Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Post-traumatic stress disorder is an anxiety disorder that can result from a traumatic event. Living with PTSD is challenging, but learning more about the condition might help you to ask questions and find the help you need. To learn more, visit our website at www.asalliance.co or call 684-699-0272. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. le Maota. Lau afio mai le Fofoga Fetalai. Tatou tatalo. Le Alii e, le Atua lo matou Tama, ua matou faafetai atu i lau afio, le Atua o atunuu, le Atua o gagana eseese, o le Atua foi o Palemene uma lava, pei foi ona faavae atu i ai le Palemene o Samoa. Matou faafetai i lenei taeao fou ua lagona i o matou tino le faafouina o le malosi, ina ua mavae le pogisa sa tausaili ai se malosi o matou tino. Le Alii e, ona o lo matou valaauina, matou vaaia foi lenei aso le suiga o le tau, o atalafo ia matou te talitonu ai i lou Silisili Ese, faaalia le vanimonimo o galuega mamana a ou aao, ae faaalia i lo matou tofi o Samoa nei lou le tuulafoaiina o i matou ma lenei Palemene. Matou faafetai i lau afio i mea uma ua e faia mo i matou o taitai o lou atunuu. Ua matou ulufale mai ma le le atoa le Alii e, i lenei aso i la matou galuega. Matou faafetai atu i le Atua le saogalemu ma le fiafia o lenei atunuu o Samoa ua e aumaia i ai i matou o lo matou tofi. Paga lava lea, o lenei Palemene le Alii e le atoatoa i ou luma. Matou te tatalo i lau afio le Alii e, ia e faamamaina taitai o lou atunuu le Alii e. Tele o matou faaletonu ma ni o matou sese. O ai ea a matou o i ai o lo o lau afio upu o le ola le Alii e. Matou te tuu atu i lau afio lenei Palemene. Matou te faafetai i le agaga o lau afio le Alii e, i le faaolataga na saunia mo i matou uma. Na matou galuega le Alii e i lenei aso, matou te lafo atu i lau afio. Fofoga Fetalai, lau afio le Alii e, ina ia faasoasoa ai manatu le Alii e, aua le tamaoaiga o le matou atunuu ua matou talanoaina nei. E le faagaloina le tapuaiga a si o matou atunuu i taitai le Alii e, i le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, Sui o le Fono a Sui Tofia ma o latou faletua, i le itulau o le Faamasinoga le Alii e, i le latou galuega. E faamuliai ae le itiiti le aoga i au auauna totofi ua e totofi, faanonomanu atu ai Samoa i lau afio le Alii e, ma lou atunuu i so o se tafa o le lalolagi. Fanau tuuina atu i aoaoga aua le poto salalau, tagata malana ua e totofi e galulue ai le Alii e, se i e faamanuia mai i lo matou atunuu. Ona o le suafa manumalo o Iesu le Alii ma le Faaola ua matou afe atu ai. Amene. Faafetai. Ou te faasilasila atu ua amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E solisolinofo lava ala tatou te ui ai i le aso ma le aso, peitai e le tulemoe lava ia i lana tausiga ma lana leoleoga ia i tatou. O Lona alofa lea ua mafua ai ona tatou toe fesilafai i le manuia ma le filemu i lenei aso. Foi pea ma tumau atu ia te Ia le viiga o le faamanu ma le faaneetaga. Ou te faatalofa atu ma faatulima atu i le tulaga aloaia i le paia o le Palemene ma lo tatou Maota i ona tulaga faalupelupeina. I le afio o lau Afioga i le Sui Palemia, afifio a outou Afioga i Minisita o le Kapeneta, faapea foi Afioga i Minisita Lagolago. Afio lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Afioga i le Sui Taitai ma sui usufono mamalu uma o lenei Palemene. Afifio foi Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo. Afifio mai foi nisi o le mamalu o le atunuu i lenei taeao, malo le soifua manuia ma le lagi e mama. I lau faafofoga tapuai mai Samoa i lenei taeao i so o se tafa, e faatalofa atu lau Palemene, malo le soifua manuia, ia tapuai maia ma le manuia. Le tatou Palemene i lenei aso, ia faatonufolau pea le agaga o le Atua i le alofaiva, tatou lalafo ia te Ia e manuia ai lenei aso. Manuia le tapuaiga a lo tatou Maota nei, faamanuia le Atua i lau tapuaiga Samoa. Isi faasilasilaga a le Fofoga Fetalai. Polokalame Faa-Palemene. E mo le silafia e le Palemene, ua nofoia nei se vaega o le nofoaga mo tagata lautele, alo ma fanau i le tausaga 10 o le Kolisi o le Ropati Lui Stevenson, Robert Louis Stevenson Tafaigata, mo na o le vasega mataupu tau le talafaasolopito. O le auai mai o alo ma fanau aoga i lenei taeao, o se vaega o polokalame faa-Palemene o lo o taulamua ai le Ofisa o le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono i lona autu, o le momoliina atu o le Palemene i le atunuu lautele. E ui lava i le utiuti o vaegatupe faatatauina mo ia polokalame taua a le Palemene, ae o lo o taumafai pea le Failautusi ma le aufaigaluega i se faiga e mafai ai ona faatino ni polokalame gafataulimaina e aoaoina ai alo ma fanau i nafa ma matafaioi autu a le Palemene, faapea foi matafaioi a sui usufono ma Komiti Faa-Palemene. O ni polokalame foi o lo o mafai ona aoaoina ai le atunuu mo lo latou silafia e i ai auala ma avanoa e faaleo ai o latou finagalo mo le fausiaina o tonu fai a le atunuu e ala i galuega fai a le Palemene. O ni polokalame taua tele a le Palemene, peitai ua tau fuafua lona faapolokalameina ona ua faaitiitia vaegatupe i le Tala o le Tupe e faatupe ai. E avea ai lenei avanoa e fai ai lou leo ma sui o le Palemene e faatalofa atu ai i lau Susuga i le Faiaoga aemaise o alo ma fanau aoga ua mafai ona faatasi mai mo la outou polokalame. Alofagia e le Atua lo outou faamoemoe i lenei aso. O le tatalo a le Palemene, ia agalelei le Atua i lo outou feagai ai ma aoaoga, le alo atu foi mo suega faaiu o lenei tausaga. Ia alofa le Atua ma foai atu Lona poto e faaoaina ai outou, ina ia avea outou o ni alo ma ni fanau e aliali ai le mamalu o le Atua i le lumanai. Manuia lo outou feagai ma aoaoga, manuia tele la outou polokalame i lenei aso. Saunoaga na aafia ai Faasalalauga Tuusao o Taualumaga o le aso 23 Oketopa 2025. E mo le silafia e le Palemene, o le aso 23 Oketopa 2025, na ou faasilasila aloaia ai i totonu o lenei Maota se saunoaga matuia na aafia ai faasalalauga tuusao a tatou taualumaga i lea aso. Na faamauina ai foi ma le faatonufolau a le Fofoga Fetalai i lena lava aso, o le a faatino le sailiga. Afai o le a le taunuuga e oo i ai, o le a fai ai loa le faaiuga a le Fofoga Fetalai. O le aso fono ananafi ma le taeao nei, na ma feiloai ai ma le sui usufono o Sagaga 1, ona o le sui usufono mamalu lea sa i ai le masaloga o le Fofoga Fetalai i lenei mataupu. Peitai ane, e asa le faiva ae ua le asa le masalo o le Fofoga Fetalai. Ua tautino le sui usufono mamalu o ia e ana le lafoga. Ua faamaualalo mai le afioga i le sui usufono mamalu i le Fofoga Fetalai, ma ua ou talia foi. Peitai o le a le natia i tua le tulaga ona o le tausiga o tulaga aloaia o le Palemene. Le paia e o le Palemene ma le faafofoga tapuai mai a Samoa, e le natia le toatele o le mamalu o le atunuu ua aafia ma molia ma ua faia i ai le faaiuga a le Tulafono ona o mataupu faapenei i le faaaogaina o le gagana e le talafeagai ma ua solia ai le Tulafono i le saolotoga o le va tagata. E tolopo foi taualumaga i le po anapo o saausi saunoaga a le tatou Maota e tausaili pe o le a se fofo o le faafitauli ua vevesi ai le atunuu ona o le gagana o lo o faaaoga e nisi i luga o so o se fesootaiga faaneionapo. E manatu le Fofoga Fetalai ua vasaga lelei ma sana faaiuga i lenei mataupu, ona o lo o tatou tausailia lava se fofo o lenei faafitauli o le avea o le gagana masoa ma auupega e tau ai i le va tagata. O la le tusi, afai o oe o le tiakono, ia fai le faiva o le tiakono. Afai foi o oe o le aoao, ina aoao atu ia. I le Palemene foi, afai o lau Afioga i le sui usufono, ia saunoa mamalu foi o oe o le sui usufono filifilia o le itumalo. I le talitonuga o le Fofoga Fetalai, o le Palemene lava e taulamua i se faataitaiga lelei, ma ia atagia atu foi i inei le silasila mai a le atunuu o lo o tatou lagonaina ma amanaia le matuia o lenei faafitauli. I lenei la mataupu mo le silafia manino e le Palemene, ua faamaonia e le Afioga i le sui usufono mo Sagaga 1 na faia le lafoga mataga i le taimi o taualumaga o le aso 23 Oketopa 2025. Afai e tatau ona afua atu i inei se faataitaiga lelei ma se fofo talafeagai i le silasila mai a le atunuu i lenei ituaiga faafitauli, ua taunuu nei le Fofoga Fetalai i lana faaiuga e faapea: O le a tuueseina nei le sui usufono mo Sagaga 1 mai Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo le umi e 24 itula. Ou te tapa ma le faaaloalo le sui usufono mamalu ina ia e tuua loa le Maota e tusa o le faaiuga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia pe maua se avanoa. Ia, o le a se vaega o fia saunoa ai le sui usufono? Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tulai lava ma le ava tele ma le migao ia, e solituina ai foi lo outou mamalu le paia i le Palemene i ona tulaga faalupe, ia, mai lava i mauga tetele seia faapena ona paia foi le mamalu o le aufaigaluega a le tatou Malo o faatasi, aemaise o Samoa ua potopoto. Ia, ua faalogologo ma le totoa e tusa ai ma le folasaga i lenei taeao i lau Afioga. Ona ou manatu ai lea, ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e pei foi ona ta feiloai, ia, o le agaga lena. E le faatautee foi le sui usufono e tusa ai ma lau faaiuga i lenei taeao, ae ao ona ou asuasu atu vaimalu i puega i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o lo o faatautaia le Maota, aemaise lava o le paia o le Palemene i ona tulaga faalupea. lau Afioga i le Sui Palemia, le loaloa o le Kapeneta aemaise o sui usufono uma o le Maota. Ia, o le a foi se tala ua faapena ona le tautamalii i la outou faafofoga, ia, ia asuasu atu ai malu i puega ma faamaualalo atu, toele atu e tusa ai ma le tulaga e pei ona i ai. Ae ua uma ona ou talatala, o le a le oo i lea tulaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E leai lava se tala na faapea e agai i ai i le Afioga i le Sui Palemia, ia ona o suaga foi e pei ona i ai le tofi po o le sui usufono o Faleata 3 i lana tuumumusu foi ma sua, ia e pei ua faapena ona avatu ai foi se faamatalaga ia te ia, ia ae galo ai o lo o faapena ona ola le tatou mea faaleoteleleo. O lea lau Afioga, ia, ou te talia ma le agaga maualalo lau faaiuga ua fai i lenei taeao. Le faafofoga a Samoa, ia e faapena le agaga, faapena le agaga e faamaualalo atu ai pe a faapea ua i ai se tala ua laaloa a o se upu foi ua le tautamalii ia i la outou faafofoga. Ia o oe o le matua faitama, faamagalo foi le auauna pe a faapea ua sipa le lamaga ia ma le atoatoa foi ia le auaunaga. A ua ou talia ma le agaga maualalo lau Afioga ma lau faaiuga. O le mea lea, ia o le a ou tuua ai le Maota nei e tusa ai ma le fonotaga a le Palemene. Faafetai i lou finagalo faatamalii. Galuega o le Aso Tau i le Malo. Faitauga Tulafono Tau Faaofi. Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026. Felafolafoaiga faaauau i luga o le faitauga faalua. Aso Fono lona lima. E tolopo Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono i le po anapo, o lo o saunoa talifuaitau le Afioga i le Minisita o Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi i mataupu sa laga i saunoaga faalauaitele a sui usufono o le Palemene. O le avanoa lenei mo lau Afioga i le Minisita o Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi e faaauau ai lau saunoaga talifuaitau i mataupu sa laga e sui usufono. Ma le faaaloalo lava. Ua fou le aso, fou foi le taeao, fou foi le alofa o le Atua. Ua i ai na matou faatalofa atu, agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faatalofa atu foi i le paia o le Palemene, afio lau Afioga i le Sui Palemia, tainane le mamalu o le Kapeneta, Minisita Lagolago, tainane lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai, le paia maualuga o lena Itu, aemaise foi o le tatou paia o le Palemene o sui usufono tutoatasi. Ia, e faatalofa atu foi i le Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo aemaise ona Tumaoti ia i lenei taeao fou. Sui foi lagona o le taeao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na ou sau lava i le ala o taoto liaga o le sami. Ona ou manatua lea o le fautuaga a Puipuialii ma le uluai alii i le tama o Li'atama, ina ua ia faailo i le usu malo ua maua. Sau ina e ui i Fuioa ne i maumau ao le tauese, a o le a tau mai lava, na o le auga o aute o lou toe tulai i lenei taeao fou. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua maea ona avatu tali manino a le tatou Matagaluega e tusa ai foi ma finagalo faafesili, ia, pei ona tuuina mai i sui usufono mamalu foi sa faapea ona afea si a matou Matagaluega e tusa ai foi ma vaega o moomia, ia ma le fia malamalama. Matou faamalulu atu foi sui mamalu uma na faia le tofa aua i lenei Matagaluega. Ia, afai e le o tautamalii sau faafofoga mai i le matou tali atu, ia, tau ia ina matou faapea atu, o le tatou sa e fautele, tatou sa e fautele. Ae ua maua lenei avanoa, ou toe foi ane lava i si ou itumalo, aua le latou tapuaiga, ia lea ua ae manuia faiva o lenei aso. I le susu o faafeagaiga taulagi o lo o faafalelemalu i totonu o le tatou itumalo, aua le tauasuina o le ipuvai o le ola, faafetai mo a outou talosaga, faafetai mo la outou tapuaiga. E le gata i lea, ia o le taimi sa alo atu ai lo tatou itumalo ma le tatou Malo, tatou faiga filifiliga. O la outou faatofalaiga i le mana o outou tatalo, lea ua momoli mai ai e ao ae tuutuu mai e le savili la outou faatofalaiga. Si ou nuu pele o Leulumoega, le afio o Sooaemalelagi ma alo o Tamaalelagi, maliu mai oe le matua na togi, mamalu le Toaiva, Salue ma faapea Polo ma Faautala. Susu le susuga i le Fausia, Sa Tavasia. Ui lava le laau na fausia, lava na fausia mea lelei. Aua le tatou itumalo. Afio foi lau Afioga Teimaliutu le Fofoga Satuala. Afio le Falefa. Paia lava lea aua le Aiga Satuala, Aiga Faleilagi. Mamalu mai oe le Faleaana. Tainane lua Vaialua, le afio mai o lua Tapaau o le Faletuiaana i Lalo, lua Tautima ma Laitai. Maliu mai oe le Faleaana i Gagae. Faafetai o la outou pule lea, o lea ua toto tetele la outou pule ua tuuina mai, ina ua outou filifilia ou te toe tauaveina le nofoa o le itumalo. O la outou pule lea ma le agaga o le faafetai. Ae ua avanoa foi lenei matou tulai atu, ia, o le a avea ia le tofi faipule o le itumalo o Aana 3, ia se i taumulimuli atu foi talosaga ma manaoga o lenei itumalo. Talosaga ua leva ona faaoo atu lau Afioga i le Minisita o le Siosiomaga, lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele. Ina ua matou tulai mai i lena Paeaiga ua tulai, o lenei lava e gani atu, tuualalo atu ma le agaga o le faaaloalo, i le matou taligalu lava lea i Vaialua. Ou te le toe tau faamatalaina, masalo pe toe 300 itiiti pe tele mita o lo o totoe, ia a ua taumafai i ai nisi o aiga, ia o lo o i ai le tamaoaiga e faatino. A o le matou tatalo lea lau Afioga i le Minisita. Tainane foi lau Afioga i le Minisita o Galuega, ia nai o matou auala galue, o lea ua matou amatamea, peitai ane, ia e i ai le auala lea sa faatinoina e le tatou Matagaluega, ia ua toe moomia lava lona faataina, ua matua afaina ma ua faaleagaina. Si o matou nuu i Leulumoega lau Afioga i le Minisita o Galuega, o le tasi lenei anava sa taumafai atu ai pea, ia, o le vaitaumafa i le pitonuu lea o Leulumoega, o le nuu auta. Pei lava ona ou fai atu, o le auala maligi o lo o i ai le talosaga. E tau mai lava i le igoa o le auala, le leva, le umi, e le o taumafa ia aiga nei i se vai. O le tatalo, agaga tumaulalo lau Afioga i le Minisita o Galuega, ia nai talosaga ia. Ua maea ona aumai le finagalo ma le tofa i le faigamalo ua tuanai. Lea foi sa tu i le seeti ma le faamoemoe o le Matagaluega i lau Afioga i le Minisita o Eleele. O lo o matou faatali pea e tusa ai ma le tali ua tuuina mai. Fanua o lo o faapena ona i tuamaota o lenei nuu. Ia, o le matou tatalo lea sa tuuina atu ina ia faamatuu mai ia aua galuega faatinoina a lenei itumalo i gauta lea o Nofoalii. Ia, masalo o nai o manaoga tupito ia a si o matou itumalo, a o nisi lava vaega ia o lo o faapena lava ona faatino i le tatou miliona ia e pei ona faaoo atu i itumalo taitasi. Ia, taila ma se leo i le agaga o le faafetai, ia ua faaiuina ai ia le tali atu a le tatou Matagaluega ia faatasi ai foi ma so matou manaoga e ala i le matou tofi faipule. Agalelei le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia manuia foi faiva o le tatou Palemene i lenei aso. Le agaga o le faafetai. Ia, momoli atu le faamalo a le Nofoa, faafetai saunoa i lau Afioga i le Minisita o le Matagaluega e tusa ai o le fola malamalama ma lou finagalo faaalia, ia aemaise foi le tali atu e faamanino nisi vaega na saunoa i ai le Maota. Malo faafetai, malo tapena. Faamanuia le Atua i le valaauina, faamanuia le Atua i le Matagaluega. Ia, o lea lava o lo o faaauau mai le tatou see mai i lea talaga o le Maota, ia i le paia o le Kapeneta. Ia o lea ua oo atu le faasologa i le Matagaluega o Faamasinoga, Tulaga Tau Faamasinoga, o le Komisi o Faiga Palota, ia ma le Komisi o le Toefuataiga o Tulafono a Samoa. Tulai maia lau Afioga i le Minisita e saunoa e talifuaitau i nisi vaega na lagalaga i le Maota. Ma le faaaloalo, manuia le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. Ia, le paia maualuga i lau Afioga Sala, Minisita Lagolago, ia faapea foi le paia maualuga i lau Matagaluega o Faamasinoga, Ofisa o Faiga Palota, ia ma le Toefuataiga o le Tulafono a Samoa. E i ai le manatu o le a taoto ia le puapua ma ona la e pei o le upu e fai i le motu o Salaia. Ma mapu age i lagoee taputoa o le iseu i ona mauga tutu ma ona tuasivi oo. Ae manatu foi i le taeao lenei, o lea ua aina tia maualuluga, ua nofoia faleseu ma ua malutauee le aso i le paia maualuga o itumalo e 51 aua le Fono a le Palemene o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Momoli atu le agaga faafetai, o lea ua uma ona e sisi le atumua o le taeao ma momoli foi laau i Fogaa aua lenei taeao fou i le mamalu maualuga o le tatou Fono i lenei taeao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faatalofa atu ma ofo alofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faatalofa foi i le Afioga i le Palemia, e ui lava ina le nofoia le nofoa o Tavita, ae i ai le manatu maualuga o lo o e faafogafoga mai ma e tapuai mai aua lou sii gasegase i na atunuu. O le mea lea, ia agalelei le Atua i lau Afioga, ia alofagia oe e le Atua, lau Afioga i le Palemia ma le faletua faapea le aumalaga. Faatalofa foi i lua seelua Sui Palemia faapea foi le Sui Fofoga Fetalai. Faatalofa foi i le paia maualuga i Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago. Faatalofa foi i lena itu o le vai i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai, lau Afioga i le Tamaitai, lau Afioga Fiame, ia faapea foi sui usufono mamalu o le Palemene i lenei taeao. Ou te faatalofa foi i le paia maualuga Matagaluega a le Malo, Matagaluega Tumaoti. Faatalofa i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, faapea le Sui o le Fono a Sui Tofia ma outou faletua. Faatalofa i lau Afioga i le Faamasino Sili, Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa o Samoa, faapea alii ma tamaitai Faamasino. Ou te faatalofa i le paia o Samoa i ona tupu ma ona ee, mauga tetele seia paia mauga iti, faapea le paia maualuga o Samoa o lo o afifio ma papaaao i atunuu mamao. Ou te faatalofa foi i le paia maualuga i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga i Samoa nei, aemaise foi le tapuaiga a le aufaigaluega i atunuu mamao. Ou te faatalofa i lau Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Metotisi, lau Afioga Faulalo o le Koneferenisi a Samoa, lau Afioga i le Peresetene Sili o le Auso, faapea le paia maualuga i Penisione malolo manumalo, paia i Taitai o le Ekalesia, aemaise le paia i le aufaigaluega. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama. E le faagaloina foi lou itumalo, ou te faatalofa atu. Paia o lou itumalo, Aana Alofi Nu.1, paia i Aiga ma Tapaau, Aiga o Satuala, Aiga o Mavaega, Aiga Taulagi, le afio o le Tapunuu i lau Afioga Mailo ma alo o Tuiaana Tamaalelagi. Tausi vaatele le mamalu o le Faletolu ma Fuaifale, fetalaiga Apulu, Sauva ma Solai ma Togiailua. Ou te faatalofa foi i le aufaigaluega a si ou nuu, aemaise si au faifeau, susuga i le tausi Matagaluega ia Ioelu ma le faletua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia fai se tala ona ou oo mai lea i sui usufono sa laga o latou finagalo aua lenei Matagaluega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia tuuina atu se tali a lenei Matagaluega i nisi o mataupu sa laga mai i saunoaga a sui usufono mamalu o le Palemene na afea ai le Matagaluega o Faamasinoga, Ofisa o le Komisi o le Toefuataiga Tulafono a si o tatou atunuu ma le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le Afioga i le sui usufono mamalu o Faasaleleaga 3, Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa laga ai e le sui usufono mamalu i tulaga o galuega o le Maota o Faamasino o Salelologa, ma ia taua ai le $5 miliona o lo o faaagaaga i lenei galuega, ma saunoa mai ai e le o lava lea seleni. Ma o lenei galuega lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai, e le $5 miliona tala le tau o lenei galuega. O le tau atoa o le galuega lea mo le Maota o le Faamasinoga i Salelologa, e $16 miliona tala. E aofia ai le maota e faatino ai faamasinoga ma galuega a le Matagaluega, o le maota e faamautu ai faamasino pe a afifio atu i Savaii e galulue ai, faatasi ai ma le pa e siomia ai le lotoa ma nisi o galuega e faamautu lelei ai le eleele o lea ua fuafuaina e faatu ai le maota lenei o le Faamasinoga i Salelologa i Savaii. O le fuafuaga la lea ua faataoto, e $5 miliona tala mai le Tala o le Tupe talu ai lea i lalo o le Matagaluega lea ua fuafua e amatalia ai le galuega seia maea lenei Tala o le Tupe 2025/2026, ona toe faamatuu mai ai lea o se isi seleni i le Tala o le Tupe 2026/2027 e faamaea ai lea galuega. I lona tauaofai lenei e $16 miliona tala. O lea foi ua i ai le faamoemoe o le amataga o le tausaga fou o le a amatalia ai lenei galuega i le maea ai o tauofoga e faatino i le taimi nei po o ni konekarate e faamanuiaina i le fausiaina o lenei galuega. O le faamoemoe maualuga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a maea loa le galuega lea i Salelologa, ona siitia mai lea o le auaunaga o le Faamasinoga o lo o i Tuasivi i le taimi nei i Salelologa i lona nofoaga fou. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa taua foi e le sui usufono mamalu o Falealupo sa ia saunoa ai ina ia toe faatulai mai le faatinoina o faamasinoga i nuu i tua ma afioaga i tua, ina ia mafai ona afifio mai faamasino ma le faamasinoga e faatino faamasinoga i nuu ma afioaga i tua, ae le o le taumalaga mai i Tuasivi ia po o Mulinuu nei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o faiga lea sa sau ai le faatinoga o faamasinoga i ia vaitau, sa faasolo i tua i nuu ma afioaga, ae peitai, o lea ua tapuvae tasi lava faamasinoga i Salafai i Tuasivi, ae tapuvae tasi faamasinoga i Upolu i Mulinuu. Ia, na i ai foi mafuaaga lelei sa ala ai ona faatino tulaga i na vaitau, ae peitai ane, e fesuisuiai lava faiga ina ia mafai ona faamalieina nai o tatou tagata, aemaise ai o femalagaai solo o tagata i totonu lava o si o tatou atunuu. O le toatele o e sa alaala i Savaii ma siitia mai i Upolu nei, faapea foi afioga i afioaga i tua i Upolu, ua tele ina ia siitia mai i talafatai o Apia nei. Ae faafetai i le sui usufono ua finagalo ua faaalia. Taoto mai lou finagalo se i silasila i ai le Matagaluega ma tapa foi se finagalo o le Afioga i le Faamasino Sili ma le Faamasinoga, po o le a se auala aupito sili ona lelei e faatino ai le auaunaga a le Faamasinoga a le atunuu. Sa taua foi le saunoaga a le sui usufono o Falealupo le fesoasoani a le Malo lea sa ofoina i mataupu tau faamasinoga, aemaise mo i latou e gafatia le totogiina o ni loia e tulai mo i latou i luma o le Faamasinoga. O le taimi nei, o lo o galulue le Matagaluega o Faamasinoga e faamatuu le faiga faavae a le Malo e limataitaiina ai le fesoasoani lenei a le Malo. E pei ona silafia, o aiatatau faale-faavae e agavaa i ai o tatou tagata e fesoasoani ai le Malo i mataupu tau faamasinoga pe afai ua le gafataulimaina ona totogi loia. O mataupu la o le faiga faavae lenei a le Malo, o le a siitia ai le faatinoga o lenei fesoasoani ina ia mafai ona faamalieina aiaiga faale-faavae i le faatinoina o lenei fesoasoani a le Malo, a ia faamalieina foi o tatou tagata o lo o moomia lenei fesoasoani, aemaise o alafua e limataitaiina ai loia o le a faaaogaina i lenei fesoasoani a le Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a faalautele atu lenei fesoasoani a le Malo e aofia ai ma i latou e aafia i sauaga i totonu o aiga, i tina ma tamaitai ma a tatou fanau. O le agaga o le Matagaluega a le Malo ina ia agavaa foi i latou nei i lenei fesoasoani a le Malo e puipuia ai mai latou i nei sauaga i totonu o aiga aemaise latou ua aafia, ina ia latou maua le puipuiga talafeagai e tusa ma le Tulafono. O isi mataupu na laga mai e le sui usufono mamalu o Falealupo, sa saunoa mai ai le tele o tagata Falealupo ua faatau o latou fanua tumaoti i Tumua nei, ma ua nonofo ai mo galuega ma aoga a le fanau, ae le o agaga lava e fia palota i Falealupo, i le nuu na soifua ane ai, a o le i agai mai i Tumua nei e saili manuia. Talosagaina e le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota pe le tatau ona toe silasila e teuteu le Tulafono ina ia mafai ona resitala latou nei i latou itumalo na soifua ane ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le Vaega 15 o le Tulafono o Faiga Palota 2019, o lo o aiaia ai le agavaa o tagata palota e resitala i le itumalo palota o lo o nofo mau ai, vagana ai e matai e lua e agavaa i mea e finagalo e resitala ai le palota. O le faamaoniaga foi o le nofo mau o se tagata palota i totonu o le itumalo palota, e faamaonia e le sui o le nuu po o le sui tamaitai o le nuu i le taimi e agai mai ai i galuega a le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota i totonu o nuu ma afioaga. I le silasila i ai a le Faigamalo, o lo o talafeagai le vaega lea o le Tulafono ma le le manaomia o se teuteuga. O le sui usufono mamalu o le itumalo palota Faleata 4 na afea i lana saunoaga pe le tatau ona faamaoti se vaegatupe e mafai ona faaaoga e le sui tauva e fai ai ana tapenaga faalauiloa mo se faiga palota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai se aiaiga faapea i totonu o le Tulafono o Faiga Palota 2019. O le Vaega 42 o le Tulafono o Faiga Palota 2019, o lo o aiaia ai o faiga faamaonia faatosina le faaaogaina e se sui tauva e aofia ai: 1. Faia o pepa faalauiloa e tufa atu. 2. Faaaogaina o laupapa faailoilo. 3. Tautalaga tuufofoga pueina o ata. 4. Lauga e faaaoga ai so o se ala tau fesootaiga e aofia ai faiga faatekonolosi. O le Tulafono e lelei mo le sui tauva, ma i le silasila a le Faigamalo, o lo o talafeagai le Vaega 42 o le Tulafono o Faiga Palota 2019, o lo o aiaia ai faiga faamaonia mo faatosina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le sui usufono mamalu o Vaimauga 3, sa saunoa i le ono faaaoga o e Komisi o le Fofogataiga o Tulafono a Samoa e fesoasoani i le teuteuina o le Tulafono Tau Palota, e afua mai i le Lipoti Komisi Suesue o le Faiga Palota, ma e mafai tele ona tagai i ai le Komisi o le Toefuataiga o le Tulafono a Samoa e tusa ai ma tuutuuga o lenei galuega. O lea foi ua laga mai e le sui usufono mo Faleata 1 le Toe Teuteu o le Tulafono e le Ofisa o le Tausi Mavaega. Ae mo le silafia, ua maea ona tapena le Komisi o le Toefuataiga o Tulafono a Samoa ma le Ofisa Tausi Mavaega i le tuuina mai o tuutuuga o galuega e auala mai i le Afioga i le Minisita o Tupe Maua ma pasia mai lea e le Kapeneta mo le faatinoina. Atonu e saunoa mai ai le Afioga i le Minisita o Tupe Maua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Afioga i le fia oo Fofoga se Fetalai. tala. Ia, Aua le Lipoti a le Afioga i le Komesina i le Faiga Palota Aoao o lenei tausaga. Ia o lea foi ua manino auofala i se taimi, se faatofalaiga foi i le paia o le Kapeneta, ia ona filifili lea o se tatou Komisi Suesue e iloilo teuteuga talafeagai o le Tulafono o Faiga Palota e tapena atu ai mo le isi Faiga Palota Aoao lumanai. A o le tuualalo na avatu e lenei itumalo ma le agaga faaaloalo, ona o lo o i ai lava le feteenaiga i matou itumalo, ona o lo o i ai le mau o le matou itumalo e vaeluaina le Vaimauga 3 ma le 4 i le vaitafe foi lea o Vaisigano. A o i ai foi le mau a le fuainumera faamauina, leai o i i Falealili Street e vaelua ai le 3 ma le 4. Ia ua le agavaa ai la nai o matou aiga ia i le poloketi lea o le miliona, ia ona o lea ua faapea mai e o i o i le Vaimauga 3. Ia a o aiga ma o si o matou nuu, ia o si matou itumalo. Ia pei o le tuualalo lea na avatu i lau Afioga, ia se i alofa silasila ane i se taimi ia tofi foi se Komisi Suesue, ia ona toe iloilo lea o tuaoi lau Afioga, ia aemaise lava ia si o matou itumalo, ona o lea e i ai lava le feteenaiga lea i nai o matou tagata palota, ia ona o lo o faapea mai o isi e resitala i o i le Vaimauga 3, ia a o aiga o lo o i totonu o le matou itumalo lau Afioga. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai saunoa i le sui usufono. Ia o lea ua faafofoga mai lau Afioga i le Minisita, ia o vaega lava ia e tele ina lagalaga e le Maota i nisi foi o Paeaiga, o tuaoi o itumalo faapalota ina ia manino tagata palota po o fea le mea e agai i ai, ia aua le taliina o faamanuiaga aemaise le taimi nei i poloketi. Ia e faapea foi le saunoaga a Falealupo, ia o vaega uma ia. Taatia atu ia i lau Afioga, ae tulai mai lau Afioga i le Minisita e faaauau lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. Ia, le saunoaga a le sui usufono mo Falealupo, malo faafetai, malo foi le onosai ma le lototele. Ia, o lea ua faamauina ma le agaga faaaloalo lou finagalo i le taimi nei. Ia faapea foi ia Faasaleleaga 3, ia e le faataumatatao i lenei taeao i lou finagalo, a o le agaga maualuga, ia e aoga foi fautuaga ma le tuualalo e toe matimati ai lenei Matagaluega. Ia faapea foi Vaimauga 3, ia taoto mai fa, ia taoto mai lou finagalo, ia e toe tilotilo i ai le Ofisa o Faiga Palota, ia aua le toe faaleleia atili o le galuega. O le upu moni lava, e leai lava se atoatoa, ia a o fautuaga ma lapataiga, ia e faapena ona maua ai se finagalo o lenei Matagaluega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia fai sau tala i le Ofisa o Faamasinoga. O le fale lea, o lea e teu ai upu a le atunuu, teu ai le tofa a Aiga ma latou Tama, a o le faautautaga a faleupolu, paia e Tumua ma Pule. O i lea e taoto ai le faamaoni ma le amiotonu o le Fale Faamasino. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea le Minisita o Galuega Tetele ma Minisita o Tupe, o talosaga ma le agaga vaivai, valuvalusia aa o le fau. Ua le toe atoatoa le Fale Faamasino. Taimi nei, tasi le potu o faaaoga le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ua tutulu le fale. Faaaoga foi nisi o potu i le vaega e pito i luga, Faamasinoga Maualuga, e faaaoga e le Peresetene ma le mamalu o le Faamasinoga. O le tatalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le vaega o lo o faatautaia galuega tetele, se i alofagia. O le vaitau timu lenei, ua tutulu tona o le fale. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua manaomia le toe atoaba uma o le fale lea, aua le saogalemu o tagata faigaluega aemaise o measina a le atunuu o lo o taoto ai i totonu. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ua ou oo atu i manaoga o lou itumalo, e le o toe umi foi. Lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele. Fofoga Fetalai, ou te Ia, se i talosaga onosai mo mai se lava mea fia faasa'o. Ia, se i onosai mai lava lau Afioga i le Minisita se i tuu atu le avanoa i le Taitai o le Itu Agai o lo o i ai le mea e fia faasao. Saunoa. O le saunoaga a le Minisita i le fale ua tutulu, ou te manatu o se mataupu tonu lava lea e tatau ona ave i ai le faataua, ma o le tulaga tonu lava e faatino ai o lou fautuaina o le Kapeneta. E tatau ona silasila totoa i le vaega lea leaga e taua tele. E matua aliali ai i i le tulaga faaletonu i le taimi lea na usu mai ai le fono Taupulega, Taitai o le Taupulega i Samoa nei. E sao le tulaga o le faalavelave o atunuu nei e i ai tatou i le tropics i mea o tau e vevela, tele le timu tulata i le sami. E afaina uma lava tatou maota. E le gata la i fale ia o le Malo, a o tatou nuu uma lava, leaga e lalata i le sami, toe malosi le sau o le savili ma aumai le a foi le matagi, ia le sua e oona. O le mea la lena o lea e tupu i atufalega uma tatou te faia. A o se tuualalo lea lau Afioga i le tau lava saofaiga, e manaia ona fautuaina e lau Afioga le Kapeneta, aemaise lava ni fesoasoani e moomia ona o le fale lea sa tapa le fesoasoani a Saina e fai. E tatau lava la ona faataua e uso a Minisita o le Kapeneta le tulaga lea. A o se mataupu e le tau aumaia i totonu e avatu ai se faaiuga a le Palemene, a o mea na e fai outou, ia ona aumai ai lea e avatu i ai se se faamamaluga a le Palemene, leaga o mea e tatau ona fai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o se tuualalo lea i le Minisita. Malo saunoa. Ia, o le a tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Sui Palemia o lo o tulai mai. Faafetai. Ia, atonu e manino uma finagalo o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia ua faamauina foi ma le agaga faaaloalo, ia, e tusa ai o le tuualalo aemaise foi le taumafaiga ua maea ona se taimi saunoa i ai le Afioga i le Minisita o Tupe. Ae lau Afioga i le Fofoga Fetalai, atonu o se itu aupito sili lenei ona taua o se taimi oo i ai le lauga ia mai le tulaga o galuega tetele, ia ma le atinae a le atunuu. A silasila i ai, a aumai le lisi o maota ia ua faaletonu, e le tau faamatalaina le fausiga ma le tapenaga. O lo o i ai foi maota sa fausia, maota o le Malo sa fausia e isi foi atinae o lo o lelei lava. O le tuualalo lava lea o lea sa taumafai pea i le tulaga o konekarate, tulaga o le faatinoga o atinae tetele nei a le Malo, ina ia amanaia se tuualalo e le gata i le Matagaluega o Galuega, a o inisinia talafeagai. Tapenaga foi ma le faiga faavae i le tuu atu i tua o galuega uma nei, e utiuti le faasoa, aemaise lava i le tomai faapitoa tau inisinia. Lea ua atoa le 25 tausaga talu mai le reform sa fai i le 2020 ina ia avatu ai i tua faatinoga o tele o galuega nei. Lau Afioga, o le tele o galuega tetele i lenei taimi, o lo o faatino lava ma design mai atunuu i fafo i le fesoasoani a tatou local companies. Peitai e ao lava ona atinae o tatou lava tagata i lea tomai. O le ala lea e taua ai le silasila totoa o le Faigamalo mai lea taimi i lea taimi i le tomai talafeagai i le avanoa faigaluega talafeagai. Le agaga faaaloalo lau Afioga. Ia, malo faafetai. O lea ua faafofoga foi le paia o le Palemene i le folasaga manino a le Afioga i le Sui Palemia, ia e tusa ai foi o le saunoaga a le Minisita i le faaletonu ua i ai le Maota lea. Ia, tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita e faaauau mai le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E faafetai atu i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai aua foi le tuualalo ma faamanatu mai aua foi le Fale Faamasino. Ia faafetai tele lava mo le tuualalo. E aoga le fautua mai ma tuualalo mai e maua ai foi lagona ma manatu. O le mea lea faafetai tele lava. Lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, faamolemole e talosaga atu ma le agaga faaaloalo. O le auala lea i totonu o lou itumalo, o le fesootaiga o le aai ma le auala lea e faalava i Tanugamalala. E talosaga atu Ou i lau te Afioga. Vaelupeina le saunoaga a lau Afioga i le Minisita. E talu ai o lea ua tatou taunuu tonu mai lava i le tatou malologa masani, ae ou te manatu foi o se avanoa lea se i toe siaki lelei tatou fesootaiga i le faasalalauina tuusao o le tatou fono. Ou te faailoa atu ai i lau Afioga i le Minisita, o le a toe taliu mai a tatou taualumaga ia pe a maea le tatou malologa o le taeao, a o se avanoa se i galulue le Ofisa o le Fono po o fea le tulaga o i ai le faaletonu lea. O lea ou te faasilasila atu ai o le a faataatiaese Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa o le taeao. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. Natural Samoa water, your only water. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Ou te tapa lau Afioga i le Sui Palemia mo le lafo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le matou avanoa e faapena foi ona matou faafetai i lau Afioga ma le paia o le aufaigaluega a le Fono. E manatu o lea ua sao i alo ma faliga le taligasua a le Palemene. Ae o le ala o le tulai Aua le tatou galuega. Faafetai ma le agaga faaaloalo Faafetai le ona o le taumafaiga lava o le tatou galuega e pei ona i ai le Atua ia aua lenei aso. Ae o le ala o le tulai ma le agaga faaaloalo ona o le taumafaiga lava o le tatou galuega e pei ona i ai le aso. O lea ua matau atu ua toeitiiti ona maea lea o le Tali a le Malo, ou te faatu ai le lafo Fono mo le aso Fono lenei e faapea, O le a faaauau pea faitauga faatolu o le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026 ona tatou tolopo ai lea. O le lafo lea ma le faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai i le Afioga i le Minisita o Tupe faapea foi le Minisita o Taaloga ma Agaaoa mo le Fiafia ma le Afioga i le Minisita o Faamasinoga. Ia, o le a faaauau le tatou galuega e tusa o le lafo ua faamaonia. O le fesili, po o le a faamaonia le lafo, e finagalo saunoa ma le ioe. Auese le leai, ua manumalo le ioe. O le a faaauau le tatou galuega e tusa o le lafo ua faamaonia. E faataatiaese Taualumaga mo le malologa o lo o faapena ona saunoa le Afioga i le Minisita o Faamasinoga ma Pulega Tau Faamasinoga. Ou te tapa lau Afioga i le Minisita mo le faaauauina o lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. E i ai le manatu maualuga o lea ua uma ona tali le sua i le paia o le Palemene o Samoa. E momoli atu ai le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise foi le Matagaluega. E toe faaauau ia se tala a lenei itumalo, o lea ua oo mai i Minisita o Galuega Tetele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, e i ai le auala i totonu o le matou nuu, o le auala lea e fetaulai ai le aai ma le auala lea i Tanugamala aua le afifio atu i Safata. O le tatalo i lau Afioga faamolemole pe le mafai ona toe faataina le auala lea ia ma toe faaauau ia alavai aua le fesootaiga ma le atu Safata. Aua o le auala lea a le matou nuu lea a le Malo, e faigofie ai ona fesootai mai i taimi o fono i Malua, aemaise foi le fono tele i Metotisi. Ia o le lagona aemaise foi le feoai o tagata e agai i le malae vaalele. O le talosaga lea i lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, faamolemole ia se i taatia atu i ou autafa ma le agaga faaaloalo. E faamanatu atu foi i le auala kolosi o lo o i totonu o lou itumalo, o le auala lea e i ai le talitonuga ua uma ona pasia i le taimi talu ai e le Minisita o Galuega Tetele talu ai, ia ua uma asiasiga e lua ua pasia o le a faatino. Ia a o le agaga maualalo ma le faamolemole i lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, ia se i alofa ane i le auala lea o si ou itumalo. Ona ou oo mai lea i le Minisita o Aoaoga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamolemole ma le agaga faaaloalo, e tuu atu pea i le mamalu o le Faigamalo, e talosagaina ai ia totogi ia faiaoga o Ekalesia, a Ekalesia uma i totonu o Samoa. O le tatalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia pe le mafai ona faatinoina e le Malo le totogiina o faiaoga o Ekalesia uma i totonu o Samoa, ia aua o i le isi o lo o i ai le punavai o le ola, aua foi le aoaoina o alo ma fanau a si o tatou atunuu. O le tatalo atu lea i lau Afioga i le Minisita aemaise lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia mo le talosaga aua ia vaega e manaomia i totonu o si o tatou atunuu. Lau Afioga i le Minisita o le Siosiomaga, Talosaga atu ma le agaga faaaloalo, e le tele lava se apitagalu a lenei afioaga o lo o totoe, e le atoa se 100 mita. Ia na tuu atu pea i ou autafa faamolemole, ia aua a oo i le taimi e sua tutui ai le tai, ia ona afaina lea o ou aiga ia i le taimi o le sua tutui o le tai, ia ma pisia ai o latou maota. O le mea lea e tatalo atu ai ma le agaga faaaloalo i le Minisita o le Siosiomaga, ia faataatia atu i ou autafa ma le agaga faaaloalo. Ona ou oo mai lea i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. E manatu maualuga sa talosaga foi i le Paeaiga talu ai, ia se palau e fesoasoani. O lou itumalo, o le itumalo o fualaau aina. O lea la e talosaga ai ma le agaga faaaloalo se palau e mafai ona fefulisai ai le palapala, ia aua le faiga o togalaau. Aua o le upu moni, o lou itumalo lea e ta le 3 po o le 4 i le vaveao ua agai mai fualaau aina i le maketi aua le tautuaina o le tatou atunuu. A o le mea lea e manaomia ai se palau e faamalu ai le palapala, tulou le faafofoga, ia aua le totoina o pii umi, tamato, kukama, kapisi ma maukeni, ia soko ma Isaraelu, ia aua le fofoga taumafa o le tatou atunuu. O le fesoasoani atu lea, o se tuualalo lea i le Afioga i le Minisita o Faatoaga. Ia, lua, ia o talosaga foi ma le agaga faaaloalo ia se vaafagota a lou itumalo, pei ona ou talosaga foi i le taimi ua sola, ia, e mo le tupe maua a lou itumalo, ia aua ne i toe tagi mai i le Malo i se tupe e fesoasoani i mea fai a lou itumalo. O le ala lena o le talosaga i lau Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, ia se vaafagota. E le gata la e fesoasoani i lou itumalo, ia ae aoga foi i le fesoasoani i le tupe maua a le tatou Malo, ia le auina atu o le i'a i fafo. O le mea lea, ia faataatia atu i le mamalu o le tatou Matagaluega ma le agaga faaaloalo. Ia, ona agata mai ai laia o manaoga o lenei itumalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, e fia momoli le agaga faafetai i lou aiga, ia, aemaise foi o lou itumalo. E fia momoli le agaga faafetai i ou aiga i atunuu mamao, o maua aiga i Faleasiu, aemaise foi o tina matutua ma tama matutua o lou itumalo ma lou aiga o lo o papaaao i Niu Sila, Ausetalia ma Amerika. E momoli atu ai le agaga faafetai tele i la outou tapuaiga i le afioga ia Patele Iosefa, aemaise foi tausi Matagaluega ia Iakopo Falute, aemaise foi o lupe faalele a lenei aiga, ia o lo o latou taputapuai ia ma fesoasoani mai aua foi le taimi o le tulai mai o le faiga palota. Ia momoli foi le faafetai i lau Fono Faavae, le Komiti o le Fono Faavae i la outou tapuaiga, ia aemaise foi o lo outou alofaiva aua lenei faamoemoe. Tele fita ma faigata, ia a o lau tala ia te outou, ia outou maua le filemu ma le loto maualalo, ia ma le agamalu. Lea ua tau le faamoemoe, ia ua toe avea ai au e fai ma sui o le tatou itumalo, ia aua faaalagamaea a le Malo. Ou te momoli atu ai foi le agaga faafetai i le mafutaga i Faleasiu i Melepone i lau Afioga i le Taitaifono Fesolai Peni, ia aemaise foi le Epikopo ia Pepine ma le fetalaiga ia Fesolai Moila, ia aemaise foi ou tuafafine ma le mamalu o matou aiga ma le mafutaga i fafo. O le mea lea, faafetai tele lo outou agalelei, faafetai le alofa. E fia momoli foi le agaga faafetai i si o matou aiga, si ou toalua ma lau fanau. Ia, faafetai mo lau galuega sa fai, sa e taputapuai ma e fautua aua lenei faamoemoe. O le agaga maualuga, ia, taimi muamua le palota ua mavae atu, ia, sa ou ala mai i le taeao ma tapena lau ti e tai tasitasi lava. A o le taimi nei ua ou Minisita, ia o le taeao uma ua inu lava le ti i taimi uma. Malo faafetai, faafetai foi le onosai. Tele fita ma faigata na oo mai, ae faafetai lava ia te oe si ou toalua ma si au fanau aua la outou tapenaga. E momoli atu foi le faafetai i si ou tina matua ia Maua ma tina matutua o lou aiga, aemaise foi o Samoa nei. Ia, e faaiu atu ai se tala, si o matou aiga i Faleasiu, ufitia foi i le ao pogisa, ina matua o lo matou aiga, e faamaise foi le agaga o le Atua, le afioga ia Tamapaa ma le saofaiga i le nofo a Suafa Fesolai ma Solai, ia faamaise le agaga o le Atua, le fetalaiga ia Puamanu ma le fanau, ia o lo o soifua le Atua e pule i mea uma. Ia, aua le toe ia na toe sauniga i le aso a taeao. O le mea lea, ia, momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai tele lava mo le avanoa Aana Alofi Nu.1. O le tatalo, ia utupupuina pea fula o le segaula i le tofa mai le Atua, ia maua pea lou finagalo aua le taitaiina o le tatou Maota Fono. Ia manuia tele fono a le Palemene Lona 18. Ia, ae ou te taagalo faamolemole, lau Afioga i le Minisita o Tupe, faafetai tele lava mo le tala matagofie o le tatou tupe. Ua lagona le fiafia, lagona le faafetai ae, ia aua le Tala o le Tupe, lea ua faatofutausia Matagaluega a le Malo, ia aua lau faasoa ma le lufilufilima lelei, ia aua si o tatou atunuu i le Tala o le Tupe i le 2018 lenei Paeaiga. Ia o se tala lea ma le agaga faaaloalo, manuia tele fono. Faamalo faafetai saunoa i lau Afioga i le Minisita o lo o tauaveina le Matagaluega o Faamasinoga o tulaga tau faamasinoga, le gata i lea o le Komisi o Faiga Palota ia ma le Komisi o Toefuataiga o Tulafono a Samoa. Faamalo faafetai tapena faafafine toaga, faamanuia le Atua tusa ai o le valaauina ma le tausia o le Matagaluega. Ia, manatu o lea ua see mai i se tasi foi o Matagaluega o lo o tauaveina le Afioga i le Minisita, ia o le Matagaluega lea e faatatau mo o taaloga, ia aemaise foi alagaoa o le fiafia o tagata o le tatou atunuu. Ia, tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita, manuia le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga o le Fono. A o le i oo sa matou upu i le ute o le faamoemoe o lou tulai atu i le faagasologa o talifuaitau a le Malo, muamua ona faaleo le loto o le faafetai i le tapuaiga a lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise o lenei Palemene mamalu. Ae a Samoa aoao, a o alo atu a tatou tama fanau mo le tauina o taua o le mafaufauga e ala i taaloga eseese sa faapea ona faatino i le faaiuga o le vaiaso na se i mavae atu nei. O le fetu Samoa, o le toa Samoa, faatasi ai ma faipelega. Faafetai le titi faitama, malo le tapuai. Momoli foi le faamalo ma le faafetai i tamalii o alo ma fanau sa feagai ma nei tausinioga. Faamalo fai o le faiva, faafetai le loto atunuu. O le a lava le taunuuga o le tausinioga sa faapea ona outou feagai ai, toe oso foi le la o le aso fou. Onosai ma loto tetele, tauivi pea ma finafinau mo le agai i le lumanai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fiafia foi e faailoa atu i lenei Palemene mamalu ma le faafogafoga tapuai mai a Samoa, o le itula e 6 i le afiafi o le Aso Toonai na tea nei, 25 Oketopa 2025, i le taimi Samoa, sa maea ai le taaloga a nisi foi o alo o le atunuu sa fai ma sui o Samoa i le taaloga o le pii. I latou i lalo ae o le 20 tausaga le matutua o le Oceana, sa faia lea taaloga ma tausinioga i Sini, Ausetalia. Sa maua ai le taulealea ia Shane Palemia le tasi le pine auro, ae 2 pine siliva. O lea alo o le atunuu o se tama fanau mai Gautavai ma papa i Sataua i Savaii. O le isi o Taulelea o le susuga ia Ray Alofapo mai le afioaga o Saleaula i Savaii. Sa ia maua pine auro e 2 ma le 2 pine apamamea. Malo le finau, malo le taaalo faatausala. Faamanuia le Atua aua le agai atu i le lumanai ma nei taumafaiga uma. O lea ua liligo vanu, ua pau foi le fatu, ua tapu usiusi lo tatou taeao. O lea ua talapasina le mafua, na iu le toaa ua punapuna i manufou, ua le alofa laveai o le Atua Soifua. A o le i ai lava se upu i lou gutu faauta le Alii e, ua e silafia lava. Ou te alu ea i fea ai lou agaga? Ou te sola ea i fea ai ou luma? Afai ou te alu ae i le lagi, o i ai lava oe. Afai foi ou te fofola sou moega i Seoli, faauta, o i ai lava oe. Afai e fai mo au apaau o le taeao ma ou nofo i le tuluiga o le sami, e taitai mai ia te au i lea lava mea i lou ao, e taofi mai foi ia te au lou aao taumatau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, auai faatasi lenei sui usufono ma le tatou talosaga faafetai i le Atua e pei ona e saunia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai, po o lau Susuga i le Aoao Fesoasoani o le aulotu o le EFKS i Vaitele Uta i le Pulega a Faleata. Faamanuia le Atua i lau Susuga i le Aoao Fesoasoani mo lou valaauina. Avea ia lenei avanoa toafilemu ou te muai faatalofa ma faatulou atu i le tapuaiga a Taitai o Ekalesia Kerisiano uma i Samoa ma atunuu e mamao. Faatalofa atu foi i auauna totofi o le Talalelei o lo o galulue ma punonou i so o se tauvine ma so o se Ekalesia o lo o tulivae ai i luma o le Atua, faanonomanu aua se manuia o Samoa aoao. Faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faatalofa atu i le faafogafoga tapuai mamao mai Lana Afioga i le Palemia, Susuga i le Lauli o le Malietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith. Faatalofa atu i lua afioga le sa seelua Sui Palemia o le Malo faapea le mamalu o le Kapeneta. Faatalofa atu i lau Afioga i le Taitai, Sui Taitai o le Itu Agai, ae a le maualuga o sui usufono mamalu o le Palemene o Samoa i lana Paeaiga Lona XVII e pei ona tauaofia ai nei. Faatalofa atu i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo. Faatalofa atu i lau Susuga i le Failautusi, lau Susuga i le Sui Failautusi ma le Ofisa o le Fono Aoao. Tulou atu le tapuaiga lau Afioga i Le Ao Mamalu o le tatou Malo ma lau Masiofo. Tulou atu le saofaiga o a outou Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia, outou Masiofo ma outou Faletua. Afio lau Afioga i le Faamasino Sili, afifio afioga i alii ma tamaitai o le Faamasinoga Maualuga. Afio lau Afioga i le Peresetene, afio lau Afioga i le Sui Peresetene, afioga i Peresetene Lagolago, afifio a outou afioga i alii ma tamaitai o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Afifio alii ma tamaitai faamasino o le Faamasinoga Faaitumalo, ae a le mamalu o le itutino o le Faamasinoga. O le paia lava lea aua le afifio o Aiga ma o latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Faatalofa ma faatulou atu i le tapuaiga a nai o tatou uso i Sasae, aua le Faigamalo a Tutuila ma Manu'a, le afio o lau Afioga i le Kovana Sili ma le Lutena Kovana, afio lau Afioga i le Peresetene o le Maota Senate, afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Maota o Sui, afio lau Afioga i le Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga. Paia lava lea aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma le Launiu na Saelua. Afio le Laau na Amotasi, afio Maopu ma Faatui o le Motu, Tootoo o le Faleula ma le mamalu i le Manuatele. Paia ia Samoa, mai Manuatele seia paia Fili ma Puletuu, na to ai manu o Malo. Lea ua ifo mai i le Maota Fono o le Palemene lenei. Paia e o le tatou itumalo, Gagaemauga 2, e le mafai ona faagaloina oe, ae galo ea oe Afea? Se taimi ona ou afe atu lea, ae tapuai maia i le lauga a la outou sui se i tali ai nisi o mataupu taua sa laga e nisi o sui usufono mamalu o le Palemene. Lau Afioga i le Sui Minisita, sui filifilia o le itumalo faapalota o Palauli 2, lau Tofa Fiu Ponifasio Vasa. Lau Afioga i le Ofisa Sili ma le paia o le tatou Matagaluega, tapuai maia o lea o le a ou saunoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le pogisa i le Maota lenei ia lenei Matagaluega. Lea ua faaigoa o le Matagaluega o Taaloga ma Alagaoa mo le fiafia o tagata. Pau lava lenei o le Matagaluega o lo o i ai le upu fiafia, ina tatou fiafia ia. E fou le Matagaluega, a o le lona lua ai lea i lou sui ia Minisita ua tulai mai e tauavea lenei Matagaluega. Talu ina ua faatutoatasi ma avea ma se tasi o Matagaluega Tumaoti a le Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le taelo loloto ma le agaga faafetai, faafogafoga mai a lau Afioga i le Palemia, ona o lau tofiga. Ua e amanaia ai lou faatauvaa e fai ma se tasi o sui o lau Kapeneta mo lenei Paeaiga 18 o le Palemene. Faafetai le faaaloalo, o lau pule lea. Momoli foi le agaga faafetai i le sa tauavea le tofi Minisita i le Paeaiga talu ai, lau Afioga i le Faauluuluga o le Aiga Malosi, lau Afioga Laumutia Rico Purcell. E tusa ai ma lou tulai mai aua le taitaiina o le Matagaluega. Faamanuia le Atua i nisi o laasaga o le a feagai ai ma lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona oo mai lea o se upu e tusa ai ma mataupu sa laga e nisi o sui usufono mamalu. O le manulauti ua faataoto e lenei Matagaluega, o le taulamua lea, ia tumatie Samoa i lana faatinoga i tulaga tau taaloga, ma ia maua e ona tagatanuu uma avanoa tutusa i taaloga, ma ia ola fiafia ma soifua manuia ona tagata. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se fesili tele e tulai mai e faapea, e faapefea ona ausia e le Matagaluega lenei falepo? A lea ua faaleoina ma fofoga mai i finagalo sa faaalia e sui usufono mamalu i lena vaiaso, auala e ausia ai lenei manulauti, ma o le a oo i ai se tala i se taimi o mulimuli ane. O le upu moni, e manaomia e le Minisita ma le Matagaluega la outou lagolago ma la outou faataua, ina ia sauoo le faatinoga, e le gata i nuu ma afioaga, aemaise foi o le atinaeina i totonu o aiga ma faleaoga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e na o le toavalu lava sui mamalu sa saunoa ma afea lenei Matagaluega i nisi o mataupu taua ma le aoga. E momoli atu lau faafetai tele i sui usufono sa sausaunoa, sui usufono mamalu o Falealupo, sui usufono mamalu o Palauli 3, sui usufono mamalu o Faasaleleaga 1, sui usufono mamalu o Aana Alofi 4, sui usufono mamalu o Falelatai ma Samatau, sui usufono mamalu o Siumu, sui usufono mamalu o Aleipata Itupa i Lalo, ma le sui usufono mamalu o Vaimauga 1. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o sui usufono mamalu lenei o le Palemene ou te faaupuina o ni sui usufono matua mataala, toe mamao le silasila i le atinaeina o alo ma fanau i mea tau taaloga. Ae i lau molimau i nei usufono, i nei afioga i sui usufono, pe na o se toatasi pe toalua sui sa laulaututu ai le lalolagi ma Samoa, a o ta le vii o le fua mo le tauaoina o pine auro i le taimi o taaalo. A o le toatele o nisi o sui usufono mamalu, e leai se agavaa i tulaga tau taaloga. A o le uiga o lau faafetai, silasila mamao mo le lumanai o alo ma fanau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le tuufaatasiga ma le aoaotetele o mataupu sa laga ma faatalosagaina e nei sui usufono mamalu, o fale taalo, o fale koleni po o gym, o malae taalo. O nisi o malae taalo ua uma ona tauaaoina atu i ai nisi o fesoasoani a le Malo. O nisi o talosaga, o ni malae taalo fou. O lo o faamauina foi ni finagalo o nisi o sui usufono mo le faatuina ma le fausiaina o se Institute of Sport mo le tatou atunuu. O lo o aumaia le sui usufono mamalu ia Ausetalia e fai ma faataitaiga i le tulaga maualuga o latou tapenaga o ana autaalo e mafua ai i le lelei o le latou Institute. Ua faamauina foi nisi o fautuaga ia faia ni tausinioga tournament i totonu o itumalo i Savaii. O lea foi o lo o faamauina nisi o fautuaga sa tuuina mai e nisi o sui usufono mamalu, ina ia amanaia e le Malo tulaga maualuga e oo i ai le faatinoga e alo ma fanau a le atunuu e faamanuiaina i pine, pine auro, pine siliva, pine apamea. I tauvaga e pei o taaloga a le Pasefika, taaloga a Malo o le Taupulega, se i faaauau atu i ai le Olimipeka a le lalolagi. O taaloga uma sa tuuina mai e pei ona fofogaina e sui usufono mamalu, aemaise o latou talosaga, lea ua faamauina uma. Ma o lo o i ai foi le Komiti filifilia latou te iloiloina so o se talosaga. O lenei Komiti o lo o saofafai ai afioga i Ofisa Sili o Pule Sili Lagolago a nisi o Matagaluega a le Malo ma Faalapotopotoga Tumaoti. Na tofia i lalo o faiga faavae a le Matagaluega o le latou matafaioi o le lufilufiina ma le faasoaina o le seleni e pei ona faamatuu mai i le paketi a le Matagaluega i le tupe o lo o talanoaina nei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mea lea ia outou afioga i sui usufono mamalu, sa outou talosaga mai. O le matou tuualalo, lafo mai la outou faatuatuaga ia te au nei ma le Minisita Lagolago aemaise o le Matagaluega. O a manaoga o le a mafai ona faatino e lenei Tala o le Tupe, faafetai. O a foi talosaga ua le oo i ai le faasoa, onosai i lena Tala o le Tupe le 2026 le 2027. Tatou faamatafai lelei ma faasolosolo malie le tatou galuega, ona tatou maua ai lea o le fiafia, tatou taunuu ai i se taunuuga lelei e aupito sili atu lona matagofie. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o nisi ia o vaega sa faapea ona laga e nisi o sui usufono mamalu e pei ona matou taumafai atu. Ona oo mai lea o se leo o lenei itumalo i nai vaega e fia talosagaina i lou tulaga faa-sui usufono. Lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, o lo o i ai le FK i le masina o Fepuari i le 2020, le faaiuga a le Kapeneta mo le faia o le auala le agai atu lea i Satoalepai agai i uta i le Vailau nei, ma e aai i Fagamalo i talaane o le Lagoto Beach Resort. Lau Afioga i le Minisita, sa ou talosagaina le Afioga i le Minisita i le Paeaiga talu ai, ia ae peitai ane, e pei e faatalasua. A ia manatua lelei, o le tiakono toeaina lea e talosaga. Lau Afioga i le Minisita, o le suavai. O le matou nuu i Fagamalo-uta, tatalo atu i le vai o lo o agai atu i Saleaula, o le matua o lenei itumalo, e faamalu i ai, e tama i ai, e tina i ai, fia oo atu i ai se vai. O la ua oo atu le vai lea i gauta o Satoalepai, ae toe lava o le agai ae i tai i Fagamalo-uta. Afioga i le Minisita o le Siosiomaga, taligalu. Vaega sa i ai le falemai, ou te le mailoa po o le afioga i le Minisita o le Siosiomaga po o le Minisita o Galuega Tetele ona o le aafia aseta a le Malo. Taligalu lenei itumalo. Vaega tonu sa i ai le falemai tuai. Le itu i sisifo o le lagoto, moomia ai se taligalu. Siosiomaga aua le soifua manuia o tagata. Toalua sui faipule i le Maota lenei o lo o faapea ona i ai piitaga i talaatu o le lagoto, ae le o mafai ona talosaga mo se taligalu. O le mea lea lau Afioga i le Minisita o le Siosiomaga, lea ua faaoo atu le talosaga a le sui usufono o lenei itumalo. Ia, le Minisita o Eleele, o le uso, na ua toai taunuu atu le talosaga a le Iuni Lakapi a le Itu o Tane mo le toe faaaogaina o malae lakapi o lo o i uta i le mea sa i ai le aoga o Vaipouli. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tasi lea nofoaga taua, leaga o le nofoaga sa faapunafanau ai le soifua aoaoina ma le ola atamamai o tupulaga o Savaii. Ae talofa e, ua fai ai le togalaau a le folesi. O le mea lea i lau Afioga i le Minisita, to maia lau pule. A e ioe mai nei, e fai taeao, aua o lea ou te Minisita o taaloga. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona oo mai lea o sau tala i le tapuaiga. Leaga e le faigofie le faiga filiga a Samoa e ala i lana faiga palota na se i mavae atu nei. Momoli atu le agaga faafetai i le tapuaiga e le itufale o tama o le Matagaluega a le Itu o Tane. Lau Afioga i le Sui Taitaifono o le Ekalesia ma le Faletua, lau Susuga i le Toeaina Palemia Tauiliili ma le Pulega a le Gagaemauga. Lau Susuga i le Toeaina Apinelu ma le faletua ia Seataata ma le mamalu o le Pulega a le Gagaifolemauga. Lau Afioga i le Komiti Faatonu, lau Susuga i le Toeaina Amuia Seuala ma le faletua ia Tiresa ma le Pulega a le Itu Asau. Faafetai mo le tapuaiga. Faafetai mo la outou tatalo. Malo tapuai. Paia o le tatou Matagaluega, i lou pulou faale-Talalelei, o au o le tiakono toeaina o le Matagaluega a le Itu o Tane, mai lava i Patamea seia paia Tufutafoe. E le faagaloina le tapuaiga a le laulau o tama o le Ekalesia. Lau Afioga i le Taitaifono, lau susuga i le Toeaina Asotasi Time, lau susuga i le Failautusi o le Komiti, Amuia Seuala, ae a le saofaiga o tama o le Ekalesia Aoao i Samoa ma atunuu i fafo. Malo tapuai, faafetai tatalo. Momoli atu le agaga faafetai i auauna a le Atua i totonu o si ou itumalo o Gagaemauga Nu.2. Lau susuga i le Failautusi o le Pulega, lau susuga Tavita Kerisimasa Salaa Fiti ma le faletua. Lau susuga i le Toeaina VOC, lau susuga Siaki Umaga ma le faletua. Lau susuga i le tausi Matagaluega Metotisi i Avao, lau susuga Faimata ma le faletua. I lau susuga Ali Alapati ma le faletua ia Fogalele, faafeagaiga le EFKS i Lelepa. I lau susuga Atapana Tupuola ma le faletua ia Tevisi, faafeagaiga o le Ekalesia le Falelua i Satoalepai ma Safai. Lau susuga i le Fesoasoani Katoliko i Safai, lau susuga Alesana. I lau susuga Pastor Eli, faifeau AOG i Safai. Lua sa seelua Bishop Tapulega ma Bishop PP Mafoe. O ua lota i Fagamalo muamua ma Fagamalo lua. E le faagaloina nai ou matua faaleagaga, Taulotoga Viliamu ma le faletua ia Sago. Malo le tapuai, faafetai tatalo. Ua iu manuia le filiga a le tatou itumalo e ala i lana faiga palota ona o la outou tapuai tatalo. Le paia e o le tatou itumalo Gagaemauga Nu.2, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e amata atu i Sasae seia paia Sisifo. Afio lau Afioga Lemaveve Iuta. E ui lava ina aitaumalele mamao le afioga i le nofo matua, le afioga ia Suisala Brentana. Faalupe le vao, tulou, le afioga ia Lilo. Paia lea aua le afifio o le Aiga Sa Peseta, alaalatai le Atufai ma le Tino Fai, ma le mamalu ia te oe le Matautu. Faatalofa atu i le paia o le Aiga Sa Maiava, Susu Mataia ma le Aiga Sa Mataia, alaalatai lau tofa le Itagata Mauigoa ma le mamalu ia Satoalepai. Si ou nuu o Fagamalo, aua le afifio o le Aiga Sa Peseta ma lo outou Maopu, alaalatai le mamalu o le nofo Usoalii le Faleiva, ma upu ia te oe le Matautu. Si ou nuu o Lelepa, aua le afifio o le Aiga Sa Peseta ma lo outou Maopu, alaalatai le Faleiva ma lou mamalu Matautu. Si o matou nuu i Avao, afio le Maopu, lau susuga Leota ma le Aiga Sa Leota, afio le Aiga Sa Peseta, tai le nofo Usoalii le Faleiva ma lou mamalu Matautu. si o matou pitonuu i Saleia, le afio o Alo o le Lilomaiava, alaalatai lo outou toafa Sa le Tuna ma le Vainalelepa. Si o matou pitonuu i Vaipouli, le afio o Pese, susu le Suafa Mautele, alaalatai le falefa o Sufia ma le mamalu ia te oe le Matautu. O paia ia, o mamalu ia o ulufanua o le tatou itumalo, i le amata mai Fanuatanu, Mutiatele ma Matautu, Siliga ma Falefaamaoi, Malae ia Vao, Tulaga ma Faalotoa seia paia Maloamata, ae matua le tuu i Faletoalepai ma Falefagamalo, o tua o Vaituutuu, aua aiga e lua e tausi e Saleaula. Le paia e o le tatou itumalo i le ituvai o faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, le malosi o le itumalo i tupulaga talavou, seia oo i alo ma fanau. Faafetai, faafetai, faafetai tele lava. Lea ua toe aumai lo outou faatuatuaga i lenei Paeaiga e ala i le tofi faipule, o la outou pule lea. E momoli foi le agaga faafetai i le Komiti o le Fono Faavae i lau Afioga i le Sui Taitaifono, lau Afioga i lau Tofa i le Sao Famoetau Evile ma le mamalu o le Komiti e tusa ai ma le tatou galuega faifaatasi i le lufilufiina o le miliona o le tatou itumalo i le Paeaiga talu ai. Malo galulue. E le faagaloina nisi o tamalii ma failauga, faletua ma tausi o le itumalo sa lalago mai a o tapena atu mo le faiga palota. I lo outou agalelei, i lo outou galulue ma le faamaoni ma le le faalogologotiga, o lea ua tau ai manuia o le tatou faamoemoe. Lau susuga i le alii matua Mataia Faigasuega, ua e faaeleelea lava ona o lou sailimalo. Faamalo faafetai. Lau susuga i le Pule Aoga a le Kolisi Samoa, susuga i alii ma tamaitai faiaoga, faafetai mo fautuaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona oo mai lea o sau faafetai i sui sa matou tauva. Lau Tofa Galuvao Vema, e ootia le loto ona e tasi taua. Se ua muli ona galuvao le tiatia o le uso o alii e tasi, aua le paia o lo outou aiga na pule. Ae ona o au ua ou tulai i le tofi, o le ala lea. Faafetai taalo faatausala. Lau Tofa Valu Nafoitoa Mataia Taimau Teti, faafetai. Malo tapena, malo le taalo faatamalii. E le faagaloina le nofo a suafa se ua muli i si o matou nuu, se ua muli Utumisa, se ua muli Malagatalitua, se ua muli Faleulu, se ua muli Falevao. Faafetai i la outou faaeaea. Afai o la outou faaaloalo ua lafo mai ia te au aua le tausiga o le nuu, a lea ua tino mai. Palota le 2021, palota le 2025, lea lava tatou te tutu faatasi. Faafetai, faafetai tele lava. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na oo atu lea o se leo i nai tama fanau o si ou itumalo, o lo o alaala ma papaaao i atunuu e mamao. Faapito augafa se upu le itumalo i Sini ma Melepone i Ausetalia. Faafetai mo la outou fesoasoani mai. O ai le auauna ua outou manatu mai ai? Ua outou agalelei mai, ua outou alolofa mai, ua outou foai mai, a ua maliao i la outou faaaloalo. E le mafai ona outou laulauina outou suafa, ae le o puaoa le silafaga a le Atua lo outou afu liligi. O le tatalo a lo outou sui usufono, ia faamanuia le Atua. Si ou tina matua ia Laasaga ma si ou aiga Sa Sufia i Manase i Ausetalia, faafetai manatu mai. E le faagaloina, faafetai i nai ou uso, nai ou tuafafine. E ui lava ina feagai se tasi o tuafafine ma mai o le tino vaeatu le paia o le Maota, o le Atua fai vavega, o le Atua faamalolo. Faafetai e tusa ai ma lo outou lalago mai. Faafetai le manatu mai i lou nofonofo atu i lo tatou aiga i Savaii. Faaleo le agaga faafetai i si ou toalua ma si au fanau. Si ou atalii o lo o i ai le Kolisi Faafaifeau i Malua, o lau taulaga e ofo i le Atua. Onosai ma lototele. Faafetai tapuai. Ou te manuia le palota o le 2021, ae au i Malua ia Oketopa le 2021. Lea o le a e faauuina nei ia Novema le aso 29, 2025, a o lea ua ou tulai o au o le Minisita o le Kapeneta o le Paeaiga Lona XVIII. Faafetai atalii, faafetai talimanao. I le agaga faafetai i lau Afioga i le Polofesa, lau Susuga i le Alii Pule ma le faletua, le aiga faiaoga ma le mamalu o le Kolisi i Malua, faafetai e tusa ai ma la outou tatalo i lo outou faamanuia mai aua le faiga filiga a le atunuu. Ia, ona faatai lea o sa matou leo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a seu lo matou vaa i fanua. A o le agaga faafetai ma le faamalo e tusa ai ma le tapuaiga a si o tatou itumalo. O ai foi ua le oo atu i ai se upu, e le o pogisa i le silafaga a le Atua. Ae o lau tatalo, le Atua pulepule tetele, ia taui atu i ana auala e le silafia e le silasila ma le vaai, lo outou afu toto ma lo outou afu liligi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, talofa e i si ou toalua, 36 tausaga o auauna i le Malo e ala i le faiaoga. Ua e mai, manuia o le Atua tapuai mai. Faafetai le faalototele, faafetai mo fautuaga. Momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga i le Sui Minisita aemaise o le Pulega, lau Afioga i le Ofisa Sili ma le Pulega ma le Matagaluega, faafetai e tusa ai ma lo outou lalago mai. E le faigofie le tatou galuega, ae pei lava ona matou fai atu i aso o le tatou feiloaiga, tatou uulima faatasi, tatou nutimea faatasi, e maua lava tonu lelei mo le atinaeina o le Malo, o le tatou faitonu faatasi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, foi mai lea o se tala. Momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tusa ai ma lau faatautaiga e le faigofie i lou tulai mai i le amataga o lenei Paeaiga, faamalo faafetai, malo le onosai, malo le faapalepale. E i ai lava taimi e te le tausisi ai i le Tulafono Tumau, ae faamuamua le tatou va fealoaloai. Faamanuia le Atua i lou tulai mai. O le a foi se faafogafoga mai i le paia o lenei Palemene, aemaise foi o se faafofoga a Samoa aoao, o le a se upu, o le a foi se lafoga ua le tautamalii i lo outou faafofoga, ia, aumaia e toe alu ma Tuifiti i lona vaosa. Matou te nofonofo ai ma matou tatalo ai, aua se manuia o Samoa mo a taeao. Ia, o sa matou tala lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tatou tatalo faifaatasi ia manuia Samoa, aemaise le faaopea ai o Lana Afioga i le Palemia ma le faatafagasegase. Lau Afioga i le Palemia, amuia lou gasegase na o le tasi lou aao. Ua ou foi mai i le tulaga lena 2013. Agaga faafetai i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai mo le vaega o le totogiina o lou pili e 50%. Faapea ai o le a totogi atoa, $130,000 lou pili, a o lea ua 12 tausaga talu ona toe faafoi mai e le Atua le ola ma le malosi. O le mea lea i le Afioga i le Taitai o le Malo, onosai ma lototele, usitai i le faatonuga a le fomai. E te toe foi mai foi, toe faaopoopo e le Atua nisi tausaga se 50 aua lou soifua tautua. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia Afioga i Sui Palemia, paia o le Kapeneta, lau Afioga i le Taitai le Itu Agai ma le Sui Taitai, alofagia e le Atua. Manuia lenei Palemene, manuia Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti, lau Susuga i le Failautusi ma le Ofisa o le Fono, faafetai mo tapenaga uma. Faamanuia le Atua i lo outou soifua tautua. Saga tuluia e le Atua lo outou malosi ma faafualoa e le Atua lo outou soifua ma faamalamalama e le Atua mea pogisa aua le feagai ai ma le galuega. Ia manuia le tapuaiga a si ou itumalo Gagaemauga 2, tatou feiloai i le aso sa o le tatou faigamē. Manuia le Palemene, manuia lenei Matagaluega o Taaloga, Alagaoa ma le Fiafia o Tagata. Ia, ae ola Tuifiti i le alofa o le Atua. Soifua ma ia manuia. E pei lava o upu tomua o lau saunoaga lau Afioga i le Minisita, pau lava lea o le Matagaluega e i ai le upu fiafia. O atalafo foi lea e leai ma se faauilavea i lau saunoaga, ua fiafia atoa le Maota. Faamalo saunoa, faamalo tapena, aemaise foi o lou tulaga i pulou faatalalelei lau susuga i le Tiakono Toeaina o le Matagaluega i le Tuatani, faamalo faafetai. Alofagia e le Atua lou soifua ma le valaauina aua foi le tausia o le Matagaluega o taaloga aemaise o alagaoa e maua ai le fiafia o tatou tagata. Faafetai tele lava. Ia, ua tatou oo mai i le Afioga i le Minisita o Tupe, ia o le a tuu atu le avanoa e te saunoa ai. ni finagalo foi na faaalia ma afea ai le Matagaluega o Tupe, ia tulai maia lau Afioga i le Minisita e saunoa manuia lau saunoaga. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. Faamalo foi le tauatai i le Maota o le Palemene. Ou te faatalofa atu i lau Afioga i le Palemia ma lau tapuaiga, lau Afioga i le Sui Palemia ma le Kapeneta mamalu, le Sui Fofoga Fetalai o le Maota ma le saofaiga o Minisita Lagolago. Faatalofa le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai ma lo outou saofaiga. Le Sao Faapito e le o nofoia lona nofoa ma le mamalu o sui usufono o le Palemene. Le Failautusi o le Fono ma le Sui Failautusi ma le paia o le Ofisa o le Fono. Saofaiga o Faauluuluga le Malo, Faalapotopotoga Tumaoti ma le mamalu o le atunuu o lo o maua maia lenei fesootaiga. Malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Ou te faapai atu foi i le faafofoga tapuai mai a si o tatou atunuu Samoa aoao i ou mamalu faale-Talalelei, ou mamalu faale-atunuu ma ou mamalu faale-Malo, tulouna ia. E le faagaloina foi le tapuaiga a le tatou aiga i le motu i Sasae aua Tutuila ma Manua, tainane le tapuai mamao mai i le paia ma le mamalu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu e mamao. Po o fea lava le tafa o le lalolagi o lo o e tapuai mai ai ma tautua si o tatou atunuu ma le Malo. Faatalofa foi i le paia o lou itumalo Palauli Sisifo po o Palauli 1, mai Taga, Siutu, Salailua, Satuiatua, Fuailuga ma Fuailalo. O saofaiga o faafeagaiga ma faletua, tamalii ma failauga, faletua ma tausi, tupulaga talavou ma alo ma fanau iti. Faatalofa i ou aiga o lo o tapuai i Samoa nei ma atunuu i fafo. O si ou tina ma lana tapuaiga faapea le tama o le aiga ma le fanau. Tatou Matagaluega o Tupe, Matagaluega o le MPE, ia aemaise ai foi le tatou aiga o lo o faaopoopo mai i lalo o le vaavaaiga a le Minisita o Tupe, ia ou te ofo alofa ma ou faatalofa atu, aemaise ai foi o le Minisita Lagolago o Tupe, ia le Tofa ia Asiata. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o sui usufono, e tomua atu lenei folasaga i le autu, o le faasoa limalelei o le Atua. Ua tatou masani i le faataoto a Iesu i le 5 areto ma i'a e 2 lau. E le toe tau faailo le vavega na faia e Iesu mai le Evagelia a Mataio 14 i lona fuaiupu 14 seia oo i le 21. E uiga i le fafagaina e Iesu o le 5,000 o tane ae le i faitauina ai fafine ma tamaiti. Le au soo sa popole i le utiuti o le faasoa ona e lasi manao ma le faatuatua ua itiiti. Pe faapefea ona faasoa i le motu o tagata le 5 areto ma le i'a e 2 lau. O le atugaluga lea o lo o popole i ai le ausoo, e na ona pau lava lea o le faapolopolo o lo o i ai. O le fesili a le soo loto popole ma le atuatuvale, a faapefea ona lava? A o ai foi se vave na te mafai ona faasoa? O ai foi se poto ma se atamai po o se polofesa na te gafataulimaina le utiuti ua i ai? E tasi lava le faitau a le ausoo, talofa ua pupuu lima ma ua papau le laulau. Fai mai le tali a le ausoo ia Iesu i le fuaiupu 17 o Mataio, faapea mai, e leai ni a tatou mea i inei, ua na o areto e 5 ma i'a e 2. Ae o lo o faapea mai foi le molimau a Mataio i lona fuaiupu e 18 e faapea mai, ua fetalai atu o ia, aumaia i inei ia te a'u. A o le fesili lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene, aisea e ave ai ia Iesu? O le tali, e ave i le Alii e faasoa limalelei. O le faasoa e tutusa ai tagata uma. O le faasoa e le faapito manu ia tasi. E tutusa ai le poto ma le valea, le malosi ma le vaivai. O le taualoa ma le le taualoa. O le tagata ofisa ma le faifaatoaga. O le aiga e maaleale le soifua ma le tamaoaiga, ma le aiga e tele lona tamaoaiga. O le Alii e malie ai lou manao i mea lelei, aua o Ia o le Alii e faasoa limalelei. O lona lua, ia ave i le Alii e lava ma totoe. O le ala popole lea o le ausoo, na ona tau atu lava i areto e 5 ma i'a e 2, tasi lava le faitau a le ausoo, e le lava, e le tofu. A o le taua lea o le ave i le Alii, aua o Ia o le Alii e lava ma totoe. E na te faalava so ta le lava. O mea ua le oo i ai le tau'apa'apa a le Malo, e talitonu e faaau e le Alii. Afai ua utiuti le faasoa, e talitonu e faalava e le Alii. Afai foi ua papa'u le laulau, e i ai le talitonuga e taumasuasua i le Alii, aua o Ia lava o le Alii e lava ma totoe. E pei ona molimau le fuaiupu e 20 a Mataio, ona aai ai lea o i latou uma lava, ua maoona, ua latou fue foi toeaiga, ua tutumu ai ato e 12. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le tatou Maota, aisea? Ina ua ave i le Alii faasoa limalelei, ina ua ave foi i le Alii e lava ma totoe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faapena se lagona ma se manatu i le faasoa limalelei o le Atua i Lona tamaoaiga, ma le popole vale o le ausoo i le utiuti o le faasoa i mea ua ia maua, ma ua foai mai e le Atua e tatau ma le aso. O le tagata soifua e popole pea ma atuatuvale pe a le lava le faasoa. Aisea? E tupu pea le manao, e lasi le manao, e le faamalieina lava le manao, ae utiuti le tamaoaiga faasoa mai lea taimi i lea taimi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le sini autu o le Tala o le Tupe 2025/2026, Samoa tulai maia, le tatou sa folau e fautele. O lenei Tala o le Tupe mo le manuia o tagatanuu uma sa taialaina mai futia ua sola, ina ia faamauaa ai le aso ma faamausali ai se lumanai mo a taeao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua le na o se valaau, ae o se taualaga i so o se Samoa e manaomia le folau ma tausoa faatasi. O a futia ua sola, tatou faagalo ae tuli so taai. Ua o se manatu foi, ua o se faamanatu foi i se amataga fou mo Samoa. O lo o faamanatu mai ai foi le Tala o le Tupe, o se feagaiga i le va o le Malo ma ona tagata, po o le va o matua i le aso ma fanau i le lumanai. Tatou tutulai faatasi. O le faasoa limalelei mo le lumanai manuia o Samoa ma ona tagata. Ma e talafeauga lelei le autu ua taua i luga ma le tatou sa folau faatasi. E faamanatu mai ai ia te i tatou o tatou malosiaga pe a tutū faatasi. le Malo o Samoa ma ona tagata e fusia i le faatuatua ma le fuafua tatau o le tautua ma le silasila mamao i le lumanai. A o tatou i ai i le tausaga faaiu o le Taiala mo le Lumanai Manuia o Samoa ma le amataga o le Paeaiga Lona XVII o le Palemene o Samoa, ua faamanatu mai foi le autu i le tatou faamoemoega ia o tatou manumalo ma faaeaina mai faafitauli ma luitau ua tuanai atu e ala i le siitia o le soifua manuia o tatou tagata, o le tulai mai o tatou aiga, aua le manuia lautele o nuu ma alaalafaga. O so o se $1 po o se sene o lenei Tala Faatatau o le Tupe, e i ai lona taua i se tinā o lo o tau fuafua lana faasoa, ma se afafine po o le atalii o lo o tau faauma lana aoga maualuga. So o se sene apa ia fai lea ma faamanuiaga e toe faafoi ai le mamalu, faatupe avanoa ma lalaga le lotogatasi i totonu o alaalafaga ma aiga. Tatou tutulai nei, faatuatua ma le faamaoni i le faatinoina o lo tatou valaauina. Aisea e taua ai lenei autu? O le faaauauina o le malaga a le Taiala mo le Lumanai Manuia o Samoa ma faamautu ana folafolaga. O le faamalosia ma faamausali nuu ma malupuipuia le soifua manuia o alaalafaga e ala i le tausia lelei o tatou alagaoa. O le tatou tutulai faatasi e fausia se Samoa aua augatupulaga fou ma ona tagata uma. O lenei Tala Faatatau o le Tupe, o lo o faavae i le faatuatuaina, le faamoemoeina ma le talitonuina o tatou tagata. O lo tatou tutulai faatasi e tasi le fatu, o lo o tatou valaauina ina ia tasi Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o sui usufono, tau lava ina ou faamanatu o aga taualoa ma aga tausili ma vaega taua e ave ai le faamuamua a le Faigamalo. Ia tumau le talitonuga e faavae i le Atua Samoa, ma ia faatumauina le soifuaga faakerisiano, faatumauina tu ma aganuu mamalu a Samoa, faamamaluina le pule a tagatanuu o Samoa, faaaloalogia le tamaliiaga o tagatanuu uma ma puipuia a latou aiatatau, ma faamanino tiute fai i tagatanuu uma o Samoa. O vaega taua e ave i ai le faamuamua, ia tafiesea fualaau faasaina uma o le aisa, marijuana ma isi. Faamalosia le tafiesea o sauaga mataga mai totonu o aiga uma o Samoa, ma ia toe faafoi le nofo fealofani ma le fetausiai o le atunuu e ala i le gagana faaaloalo e fesootai ai. Ia faamalosia le malu o le atunuu ma le auaunaga a le Matagaluega o Leoleo ma Matagaluega o lo o i ai matafaioi o le puipuiga malu o le atunuu, ma ia faamalosia ma faatumauina le sootaga ma tagatanuu o Samoa o lo o alaala i atunuu i fafo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli atu le faafetai ma le faamalo i le mamalu o sui usufono uma o le Palemene sa sausaunoa i le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026, aemaise le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi mo le Lipoti i le maea ai o le iloiloga e pei ona faatino ai faatalatalanoaga ma Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo. Faamalo faafetai mo le galuega maeaea. I mataupu sa laga e sui usufono mamalu, o le a ou taumafai e faamanino ma faalautele mo le silafia e le Palemene ma le mamalu o le atunuu o faafogafoga mai. Ou te faamalulu atu lava i lou vaelupeina o le saunoaga a lau Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Tupe. Faamalulu atu o lea ua tatou taunuu mai i le tatou malologa, ae o le a maua le avanoa e faaauau ai lau saunoaga matagofie pe a toe taliu mai le malologa. Ou te faasilasila atu ua faataatiaese nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa o le aoauli. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. Natural Samoa water, your only water. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E faataatiaese Taualumaga mo le malologa o lo o saunoa le Afioga i le Minisita o Tupe. Ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga e te tulai mai mo le faaauauina o lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. E toe faatalofa atu i le paia o le tatou Maota Fono. Faafetai foi mo le tatou Ofisa o le Fono, tatou faamalositino e pei ona gapatia ai le tatou ofisa aua le fofoga taumafa a le tatou Maota Fono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli le agaga o le faafetai ma le faamalo i le mamalu o sui usufono sa sausaunoa i le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026 e pei ona faatino ai faatalatalanoaga ma Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo. I mataupu sa laga e sui usufono mamalu, o le a ou taumafai e faamanino ma faalautele mo le silafia e le Palemene ma le mamalu o le atunuu o faafogafoga mai. Mo le silafia lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Maota o le tatou Palemene, e 11 vaega o lo o i lalo o lau vaavaaiga faa-Minisita. O le Pulega e Faafoeina Taaloga Eseese Tau Tupe po o le Samoa Gambling Authority. O le Pulega o Tupe Faava-o-Malo po o le SIFA. O le Faalapotopotoga o Inisiua SLAC. Faletupe Tutotonu o Samoa CBS. Faalapotopotoga o Faaputugatupe mo le Lumanai Manuia o Samoa NPF. Faalapotopotoga o Fale po o le Samoa Housing Corporation. O le Kamupani Vaalele o Samoa Airways. O le Faletupe o Atinae po o le Development Bank of Samoa. O le Faaputugatupe Teu Faafaigaluega o Mavaega Tausi po o le UTOS. Matagaluega o Faalapotopotoga a le Malo MPE ma le Matagaluega o Tupe ma le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui o lo o i lalo o lau vaavaaiga mo se taimi le tumau. Sa saunoa nisi o sui usufono ia Falealupo, sui usufono, ina ia toe fetuunai laisene o taaloga bingo ma le toe tuuina atu o fesoasoani a le Pulega mo le atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, mo le silafia, o le totogi o le laisene o lo o i ai nei, e $115 i le masina e aofia ai ma le GST. E i ai tulaga e tatau ona faamalieina muamua ae le i faamatuuina atu so o se laisene i se Faalapotopotoga Tumaoti po o NGOs e le faatagaina ai pisinisi po o tagata taitoatasi. O le tele o masina e moomia ai le laisene. O le maualuga foi lena o le tupe totogi mo le laisene. Mo se faataitaiga, a 3 masina le laisene, e $345 le tau e totogi ai. A 12 masina le umi o le talosaga, e $1,380 le totogi o le laisene. Sa faamauina le tulaga sa faailoa mai e le sui usufono o le bingo o lo o fesoasoani i polokalame atinae mo tina i totonu o le itumalo. Ae peitai, o le faaiuga a le Kapeneta i le tausaga 2022, na aveese ai le malosiaga i le Pulega e tuuina atu ai le fesoasoani tau charities, pili aoga faapea le atinae mo taaloga i Samoa. Ma ua faasee atu lenei matafaioi i le Matagaluega o Taaloga ma Alagaoa mo le Fiafia o Tagata. Sa faamauina foi le faatusatusa o le tatou Pulega ma le taaloga loto o lo o faatino i Niu Sila. Mo le silafia, e le mafai ona faatusalia le tatou Pulega i le Malo o Niu Sila ona o vaega nei. Muamua, e le tutusa le aofai o tupe maua ma matafaioi a le tatou Pulega ma le Loto Niu Sila. Lona lua, o le faatinoina o matafaioi a le Pulega e aofia ai le faaaogaina tatau o tupe mai taaloga tau tupe mo faamoemoega o le atunuu, faatasi ai ma le puipuia mai aafiaga ma faafitauli ona o taaloga tau tupe o lo o limataitaiina e le Tulafono o Taaloga Eseese Tau Tupe 2017. Faalapotopotoga o Faaputugatupe mo le Lumanai Manuia po o le NPF. Ia, malie Fenoa lau Afioga i le Tamaitai Minisita o lo o i ai le faauilavea. Se i tulai mai le sui usufono mo Falealupo. O se mea e fia malamalama po o se mea e fia faasao i le saunoaga a le Minisita? Fia faamalamalama. Ia. O tupe e leai na ona faapea atu, e moni a au, e le mafai ona faatusatusaina ia le tatou authority lea ma New Zealand Lotto. E va ni maila se tele. Ae pei o le a foi o le aga e tasi, le principle, same principle, o le principle o le faiga o le aga a le New Zealand Lotto e fesoasoani. Tatou la e sao, atonu e le mafai ona gafatia, a ia fesoasoani i ni mea e mafai ona gafatia. Faataitaiga, o lea sa ou taua e faatau ni taavale mo i latou e le mafai ona mafai ona feoai solo ae ausage le aiga. Ia fai po o i ai nisi ituaiga mea e mafai ona fesoasoani, pei o se alauni foi nei e fesoasoani i le tausiga o i latou o lo o ausage. Ma le faaaloalo lava. Faafetai. Malo faafetai. Ia, faaauau. Mea e fia faasao. Ia, se i onosai mai lava lau Afioga i le Minisita o lo o i ai foi le faauilavea a le Afioga i le... Ia saunoa. E le tele ni tatou tagata e a foi e faataua le loto, ae mafua ona le tele ona e le lelei ia prices. I aso a o faatino le loto lea e le aiga lea o Kyle, sa lelei lava prices ma taulia. Ia ma o le ala foi lea na ala ai ona tatou pasia foi faalaiseneina ia ituaiga loto foi, loto ia e fai i Ausetalia e mafai ai ona faaopoopo atu i le tatou loto. E taua le laisene lea na fai mo faatagaina o tatou tagata foi taaalo i le loto Ausetalia, ona na oo i le faamasinoga le mea lea. Na talosaga ai ia Kyle, le aiga o Kyle, sa le tatau ona faia. Ia ma na ave i le faamasinoga ma maua ai le iuga a le faamasinoga, o la e sao le mea lea e fai e le Malo. O le tulaga la i le loto o tatou, e tatau lava ona lava le seleni, po o le a lava le seleni e fai ai e latou ia faasoa o fesoasoani, po o le a lava le fesoasoani charity organization. E a foi e tatau lava ona mataala le o lo o vaaia ia le faalapotopotoga lea. O se mea e le fetaui le ave o se fia miliona tala i ai e faagaoioi ai, a o le tulaga e tatau ona i ai, e tatau ona aumai tupe mai o e fesoasoani i le paketi a le Malo. Afai o aliali mai o lo o gau, e tatau ona silasila le Malo i le mafuaaga o le gau. Lona uiga e le o lelei le faatinoga. Na o se tuualalo atu se i toe tilotilo lava i le tulaga lea e faatino ai, i lou taofi e le o lelei le faatinoga o le galuega a le Faalapotopotoga lea. O lea foi na molia mai ua tele naunau le lima tago ese o latou ia pe ova ea i le toasefulu lea na faamalolo. Lona uiga e vaivai tele le pulega, se i toe tilotilo lava i ai. Faamalo timai i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia, tuu atu le avanoa e saunoa ai lau Afioga i le Minisita o Tupe. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Manatu foi lea ua tali manino foi e tusa ai foi ma le faafesili a le Afioga i le Tamaitai sui usufono. Ia faafetai foi i le Taitai o le Itu Agai mo fautuaga. Manatua e le i atoa se 40 aso, ia e le i maua lava se laolao e feiloai ai foi ma le tatou Faalapotopotoga lea, ae taua le fautuaga ua tuuina mai. O le fesili i le faasologa o le penisione mo tagata matutua ma nisi o fesili pe toe maua se pasene o le NPF pei ona masani ai. E faamalulu atu, e le faapea e table loa le Tala o le Tupe, mautinoa foi o le a tala pasene o le NPF. O le pasene o le NPF ua uma ona faasafua i faisaofaga uma e 10% mo le tausaga faaletupe 2024/2025 ua uma ona tufaina. Ma o le amataga o Oketopa 2025 na tapunia ai le tuuina atu o lenei faamanuiaga e talaina ai i tua. O le taimi nei, ua toe tuuina atu i a latou saofaga i totonu o le NPF. O le vaega i tagata matutua pe a malaga i atunuu e mamao, o a latou penefiti e maua lava pe a taliu mai i Samoa, pe a faapea na o e saili togafitiga i atunuu mamao. E ao ona tuuina mai pepa faamaonia mai fomai sa vaaia i lea taimi a o i ai i atunuu mamao, ma e le taofia foi le penisione pe afai e le ova atu ma le 30 aso le umi o le taimi sa i ai i atunuu mamao. Ae ao lava ona logo mai le Ofisa o le NPF ae le i tuua le atunuu mo siiga gasegase faapea faalavelave o aiga. Tatou Samoa Airways, sa i ai le tatou sui usufono sa fesiligia po o fea e faavae ai le mau e gau le vaalele. O le tali, e faavae i luga o Lipoti faaletausaga po o tatou annual report. O le vaalele tele po o le jet operation na toe amata ia Novema 2017, o i ina na amata ai ona toe gau le kamupani vaalele seia oo mai i le faaiuga o Iuni 2022. Ae mai ia Iulai 2006 e oo mai ia Iuni 2017, sa maua lava tupe mama po o polofiti a le kamupani vaalele i tausaga uma a o faagasolo le joint venture ma le Virgin Australia. I le 5 tausaga talu ona toe amata le vaalele tele mai ia Novema 2017 e oo mai ia Iuni 2022, e ova ma le $93 miliona tala Samoa le tupe gau po o losses. E $16 miliona le tausaga faaiu o Iuni 2018, e $24 miliona le tausaga faaiu ia Iuni 2019, e $23 miliona le tausaga faaiu Iuni 2020. E $5 miliona le tausaga faaiu ia Iuni 2021, ae $25 miliona le tausaga faaiu ia Iuni 2022. A tuufaatasi e $93 miliona tala. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malie lou finagalo i le Tamaitai Minisita o lo o tulai mai le faauilavea mai Safata 2. O le Lipoti e pei ona tolaulauina e le Afioga i le Minisita ou te le faataute'e i ai, Lipoti manino ma le folasia i luma e le Afioga i le Tamaitai Minisita. A o na Lipoti uma o taualumaga o le faatautaiga o le vaalele. E le i i ai se taimi ua bankrupt ai le Samoa Airways. O lau faamatalaga i lau lauga, e leai se sene e tasi a le Malo na i totonu o le tupe faaagaaga po o le tupe faasoasoa a le Malo na tuuina atu i le Samoa Airways. Ona o le Samoa Airways e run i lalo o le Business Act, e le run ina i lalo o le Public Act. O le pei o le agaga lena o lau tala, e leai se sene e tasi o le tupe faaagaaga ma le tupe faasoa a le Malo na tuuina i le Samoa Airways. E pei o le agaga lena lea na taumafai atu ai. O le uiga la lena o lau tala, o fea o i ai le gau, ona e le i lele se vaalele. Ae faafetai mo lipoti, leai o lea ou te malamalama ai, o matou na tauaaoina uma lipoti nei, lipoti o faatautaiga ma fuafuaga aua le agaaga i luma. Ae ua i ai le talitonuga, e i ai taimi o le a maua ai tupe faasili ma tupe faaopoopo o le vaalele. E tumau lou molimau, e tele se vaegatupe ma se manuia o le tatou atunuu e maua mai le vaalele. Ona o lea, tulou, o lea e salipopo i inei ma fai fuamata i inei isi kamupani vaalele ma isi atunuu, a o lea e ic la Samoa. E pei o le tulaga lena na taumafai atu. Lau Afioga e leai se faatautee i au Lipoti, ae pei o le tulaga lena, ona ou te le iloa pe i ai se taimi na bankrupt ai le Malo ia Samoa Airways e faaaoga ai le upu lea o le gau. A o lea ou te tautala atu, ona o tupe faaagaaga a le Malo, e leai se sene e tasi a le Malo na i ai i totonu o tupe faasoasoa. Ma lou faaaloalo. Malo faafetai i le sui usufono sa faauilavea Safata 2. Ia, tuu atu i lau Afioga i le Minisita e tusa ai o le finagalo faaalia o le faauilavea. Ia, faafetai i lau Afioga i le sui usufono. Leai e faavae lava faamatalaga ua tuuina atu i luma o tatou Lipoti Faaletausaga e pei ona tuuina mai e le Afioga i le Alii Pule ia Fauoo Fatu Tielu, ia o lo o faafoeina le tatou Samoa Airways i le taimi lenei. O le isi fesili sa tuuina mai, e taugata le pasese i le va o Amerika Samoa ma Samoa. Manatu e le sao le lafoga e faapea ua ova le $1000 le pasese i Pagopago. O le pasese i le taimi lenei i le va o le $700 ma le $900 i le alu ma le toe foi mai o tagata matua, ma e maualalo pasese mo tamaiti. O le siitia o le malosi o le tala Amerika, o se tasi lea o mafuaaga o le alu i luga o le pasese. Ia, o lea foi sa tuuina mai ia nisi o vaega o tau o le auaunaga ua siitia o le tau o spare parts, o faafou ma lipea o masini faigaluega e aofia ai ma vaalele, o totogi a le aufaigaluega, o auaunaga manaomia mo le faatinoina o galuega e pei o laei, safety gears, transport, training, ia ma nisi o vaega. Ia, atonu o mafuaaga ia, ia ua i ai le siitiaga o le pasese, ae e le sao le faamatalaga lea e ova atu i le $1000 le pasese e pei ona saunoa ai le Afioga i le sui usufono. Ia, vaelupeina le saunoaga a lau Afioga i le Tamaitai Minisita o lo o i ai le faauilavea a Faleata 3. Tulai mai Faleata, o se mea e fia faasao pe e te fia... Faasao lau Afioga i le Minisita. O le uiga o le tala e sao, le uiga o le $1000 aua e leai se isi e alu atu totogi na o se one way i Tutuila, e totogi lava le return. Sorry la sa tatau ona ou faamatala faapea, aua e fuafua i le taimi e te malaga ai. O lena ua e saunoa mai i le 700, 800, ia o le tau lava lena o lea ua i ai. Mo lou silafia, E oo mai le 2021 na o le 300 le return. O le mea lea na avatu i lau faamatalaga, e alu ai i lalo le pasese ia a le Samoa Airways ae alu ai i luga le pasese a le isi vaalele ona aumai lea i lalo. O lea la na tatalo atu ai e quantify mai, e tatau ona quantify mai e le malae vaelele a le atunuu i le cost lea involved. Aua i lou talitonuga ma le faamaoni, e le oo i se 300 Amerika se tau e alu ai le tagata i Tutuila ma sau i expense na pe a tuufaatasi, e le taitai oo i ai. O le fesili la lena, aisea ua matua maualuga tele ai le tau? Ae manatua, o lea foi e lua vaalele e le tasi, le lua, a o lea pei ua o faatasi. O le isi vaalele ia lea e alu i Fagalii e alu ai i o i Faleolo, ae tutusa le pasese ma le vaalele lea e alu atu i Fagalii. O lona uiga e tatau ona tele le pasese a le vaalele alu i Faleolo aua e mamao le mea e alu agai i ai, a o lea e tutusa ma le pasese a le vaalele lea e alu atu i Fagalii, a ua matua taugata tele. O le ala lea e toe tagai pea i ai le tatou Malo, taugata tele. E tai pei lava o le mea lea na finau ai nei i le vaalele. Ioe, e leai se… o lea tatou te iloa e faigata le operate ina o le vaalele, a o le faamama-avega a le atunuu i pasese, o le mea lena lea na finau ai e toe aumai le vaalele. O le a le avega e amo e le Malo, a ia faigofie mo tatou tagata feoai i taimi uma le o atu ma le omai i le taugofie. I lo le taimi lenei, o lea na fai lou pasese ou te fia alu i le vaiaso lea i Niu Sila, ia e $4,500 pe a ou manao ou te alu i le vaiaso fou. Ia o le eseesega lena. Ma le faaaloalo lava. Ia, o lo o tulai mai le Afioga i le Sui Palemia. Se i tulai mai lau Afioga i le Faafetai. Sui Leai, Palemia. o tulaga taua ia lau Afioga, ma o le taua foi lenei o le Palemene i lenei vaiaso, tatou te fefaasoaai a o tau amatamata lenei Nofoaiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faamauina ma le agaga faaaloalo ia finagalo. Pau lava o lenei, ia, e pei ona saunoa le sui usufono mo Safata, ia o lo o manino lava i faamaumauga o le Fono. Lea sa taumafai le Afioga i le Minisita e tali atu i le saunoaga e leai se gau, se gau. Sa tamusu lava e tulai atu i le la aso, ae taatia ia i tua, ia tatou agai i luma e tapena ia se manuia aua le tatou vaalele. Saunoa le Afioga i le sui usufono o Faleata, ia, masalo o lo o talanoa mai i le 20 tausaga talu ai. Ioe. Ma a silasila lava i lenei aso, e pei foi o auala galue se taimi ou oo i ai i le tulaga e pei ona i ai. E masani ona sa talanoa faiga faavae a le faigamalo i le taimi nei i le tulaga o tatou tapenaina o auala ma maintenance. E le i maea lelei le vaiaso o faatalanoa, ae amata ona gasolo atu ia i latou o konekarate. E pei e foliga o le a put under pressure le faigamalo ona o le naunautaiga i le tau. Ua silafia uma lava e le o toe taugofie mea i lenei aso. Ae ona o le galuega a le Maota lenei ma le taumafai i ai, pei o lea e tatau ai ona pau i lalo le tau, ma e mafai ai foi ona toe le gafatia e i tatou le atinae o le lumanai. Ae taatia ia lea vaega, o lea e galulue i tofu galuega o tatou tagata. E le gata pei ona silasila, ua amata ona siitia le totogi maualalo. O le naunautaiga, ia alu pea i luga le totogi maualalo o tatou tagata, ia gafatia le tulaga o i ai le tau o le soifuaga. Atinae, fai a tatou pisinisi i nuu i tua, ia mafai ona gafatia mea ia. Aisea? E le o toe taugofie le soifuaga. Ia na ona faapena atu, a o le tapenaga, tatou te amata nei, ae selesele ai le lumanai manuia o alo ma fanau. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Ia o lea Lau ua Afioga lea ua se faafofoga. mea e fia faasao. Ia se i tulai mai lava lau Afioga i le Taitai o E le fesoasoani foi i le fuafuaga a le tatou Malo. O le tulaga lea e ua afaina ai tatou, o le leai o se competition. E lea e silafia uma lava, o le tauvaga e pau ai i lalo tau o oloa. O le a lava le tulaga, po o vaalele po o le a, o le tauvaga e tatau ona fai. Ma o le ala foi lea lea na tau fai ma sau ai i lalo ia tau o tatou pasese, o le tauvaga o le tatou lava vaa. A o le vaa lena lea sa tatou galulue faatasi ai ma se tasi o kamupani Ausetalia. Ina ua alu alu alu, Tatou vaai atu ina ua fai le study ma ua aumai le study tilotilo i ai le Kapeneta, manatu loa le Kapeneta seiloga faamoku le a foi le tatou joint venture lea ae faaalu lava le tatou vaa. Lea la na toe faaola mai ai le $8 miliona mai le kamupani lea Ausetalia. Ae fetaui loa tatou, e le i umi ona faaaoga le tatou vaa ae fetaui loa ma le faalavelave lea o le misela na taofi ai, toe feagai tatou ma le faamai o le Koviti-19. O le ala la lena lea na taofia ai, a o le taimi lea na toe fuafua ai le vaa e aumai i se tau e maulalo tele na o le $30,000 i le masina, e le toe maua le mea lena. Ua misi ia tatou le pasi, a o lea la matou te faalogologo atu o le a toe taumafai le tatou Malo e toe tilotilo i se isi auala. Ia, o nai tuualalo na e fesoasoani foi ia te outou, o se mea lelei. Tatou vaai pea e aumai pea le tatou vaalele ina ia mafai ai ona maua le a foi le tauvaga lea e mafai ai ona pau. O le ala foi la lea na tulai atu ai se isi o sui i Tutuila, e le o i ai se tauvaga i kamupani ia e lua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se tuualalo atu lena. Malo faafetai. Ia, o le a tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Sui Palemia e talifuaitau ai i le vaega lea. Ia, o lea ua faamauina i le agaga e tumu i le faaaloalo saunoaga mamalu. E ao ona silafia ia le tulaga o le competition lea i le va ma Tutuila, ia ua tele tausaga e leai se competition. Seia le Talofa Airways i lenei taimi, ia ae eseese. Sa i ai foi le Samoa Airways i aso ia, ia pei e faapena le tulaga ia, ia na le ua leva e le toe i ai. Ia a o le tulaga lena lea e taoto ai i le taimi nei, ia i le tatou vaalele o lo o taumafai. Saunoa foi le Afioga i le Taitai o le Itu Agai i taumafaiga talu ai. Ia, e tele lesona, mai lava i le 2006, ia e oo mai i le 2017, e oo mai i le 2021 lea sa i ai, ia ua maea ona silasila totoa i ai le faigamalo i vaega ia. A o le agaga moni lava i tua atu o na mea, ia o le manino lelei le faigamalo i tulaga ma faafitauli ina ia tapena ai se tulaga lelei mo nei ma le lumanai. Aemaise lava tagata tomai faapitoa, ia aemaise lava ia lava le seleni faaagaaga a le Malo ia e tapue ai lea vaega o le atinae. Fai lava se faataitaiga lau Afioga, o le atunuu o Nauru, o le atunuu laitiiti, e pe 7 ea ana vaalele pe 9 e le mautinoa. A o le tele o na vaalele, o vaalele tuai, ae o lo o fai ai le latou cargo, fai le latou cargo. Pe na o le 2, 3, ia ae leai se vaalele fou. O latou faaaogaina lava 737-700 ma isi. Ia pei o le isi lea vaega lau Afioga, e pei lava ona ou faamatala atu, ua oo i ai le sailiiliga a lenei itu ma le faigamalo, ina ia manuia si o tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Ua faamauina tele o fautuaga ma le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai. Ia, tulai mai le sui usufono mo Faleata e faaauau le saunoaga. Faafetai i lau Afioga ona o le saunoaga a le Sui Palemia, fai mai o lea ou te talanoa atu i mea tai 20 tausaga talu ai. A lea na ou fai atu i lau tala, 2021, 2022. Ma ou te le soona tautala i le mea e leai ni faamaumauga. O le va lea o i inei ma Tutuila e le o suia, o le va e tasi. O le fuel foi lea e alu e pau i lalo. O le vaalele lea i le 2021, na o le 300 return, 22. Te i lava all of a sudden ua alu i luga faapea. O lea la ou te fai atu, tilotilo le Malo aua o le vaalele a tatou, pe aisea le mafuaaga. Aisea le mafuaaga? Pau lava le fesili, aua e le tatau ona totogi ona maualuga tele faapea le tau o le alu i Tutuila i le taimi nei. Ma le faaaloalo lava. Ia, malo faafetai. Ia tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Ia pei la o le vaega lena lau Afioga. O lo o manino lava i totonu pei ona saunoa le tulaga o le Tulafono taoto ai, aemaise foi ia boards ma i latou e approve ina le tulaga lea. O le galuega a le Malo o le ave i ai le fautuaga, tulaga faapena. Ioe. Ia, na ona faapena atu, ae o lo o fuafua foi e le kamupani vaalele i le mea latou te gafatia, aemaise le loan tele e tusa ma le $180 miliona. Ae ona o lea ua ave i ai le message a le Afioga i le sa avea ma Palemia, tapena lelei ina ia vave ona toe aumai se vaalele mo si o tatou atunuu. Ia o le agaga lena. Ia, malo faafetai. Masalo o lea ua saunoa le Afioga i le Sui Palemia. O le isi foi vaega e pei e mataitu atu ai le taugata o le pasese, leaga e i ai isi surcharges e ao i le airline foi lele, e le gata o fuel surcharges ma isi ituaiga surcharges faapena. Ia, ou te iloa i le taimi sa ou faigaluega foi au ia i le kamupani, pei o le mafuaaga lena e ao ai i le airline. Ia a o vaega na e le o ni tupe tau i le airline lava latou, o lo o i ai lava vaega e tuu i ai e le airline i tulaga na. Masalo o le isi tulaga lena o lea tatou te faapea ai ua taugata tele pasese, ia a o lea foi ua tatou see mai, ia ua le mafai ona tatou faatusatusa le 20 tausaga talu ai ma lenei vaega o le soifuaga ua tatou i ai. Tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Minisita e faaauau le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E manatu foi o lena ua avatu manino le tala, ae avatu le fesoasoani i lau Afioga i le sui usufono, a faapea ua faigata le alu i le vaalele, ia o lo o i ai le vaa a lalo, $120. O lona uiga e te foi faalima i Tutuila ma i inei, ae o lo o e gafataulimaina le tau o le pasese. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i onosai mai lava le Tamaitai Minisita o lo o tui mai le faauilavea. Leai, o le ala pe miliona lava le pasese a Tutuila e mafai ona alu i Tutuila. A o lea ou te talanoa faalauaitele atu ma le mamalu o le atunuu, e tatau ona malaga i le va lea, a ua taugata tele. Ma ou te talitonu foi lau Afioga, e le mafai ona alu i se vaa a lalo. Ioe, talanoa ma le i mea ia tatou te talanoa i le manuia lautele o le atunuu, ae aua le fua fua i lou tagata aua e le faapena le faiga o le tatou galuega. Ma le faaaloalo lava. Malo faafetai. Ia e pei o le isi option lea o lea e tau saunoa atu ai le Minisita, ia aua e le tutusa uma tagata ma o latou tamaoaiga. Ui o lea, ia taoto atu i lau Afioga i le Minisita, tulai mai e faaauau lau saunoaga. Ia, o le fesili o le fesili a lau Afioga i le sui usufono, o lena ua tali atu ma fesoasoani atu i le option lea e mafai ai ona e gafatia lou alu faalima i Tutuila i se tau taugofie lava. Tatou see atu i le isi a tatou mataupu. O le o se tasi lenei o vaega o lo o ave i ai le faamuamua a le tatou faigamalo. Manatu foi ua tele saunoaga ma fetalaiga sa faailo foi i totonu o le Maota lenei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia tafiesea fualaau faasaina mai si o tatou atunuu. Ma ua tatou tauina lea vaega o se mala, o se mala i totonu o le tatou atunuu. Ma o se vaega o se faafitauli o lo o feagai pea ma i tatou, e le gata i totonu o aiga, o totonu o nuu, aemaise ai o alaalafaga. Ma e i ai le talitonuga, e le mafai e le Matagaluega o Leoleo ona fai toatasi lenei galuega. O le tatou galulue faatasi, ma e manatu foi, o le faalupega lava ia o le Matagaluega o Leoleo, o le malu lea o le atunuu ma le Malo mai so o se soligatulafono. Ma e taua le tatou galulue faatasi. E amata mai lava i tatou border controls. Aua o le fesili lena, e faigofie ia ona tatou fetauaina a tatou border controls. A tatou talanoa loa i vaega ia, o lona uiga na o le malae vaalele i Faleolo ia ma le uafu i Matautu. A o le fesili e tulai mai pea, o malupuipuia ma saogalemu Savaii atoa i lona faataamilosaga ma Upolu ma Manono ma Apolima? Ia, o vaega lena e tatau ona vaavaai ai foi ma taumafai ai foi, o lo o taumafai ai le tatou faigamalo i ni auala uma e mafai ai ona aveese ma tafiesea lenei mala i totonu o le tatou atunuu. Ma e i ai le talitonuga e tatou te galulue faatasi. O le amataga o le masina lenei sa fai ai se faalauiloa a le Matagaluega o Leoleo, o le tetee atu lea i fualaau faasaina, or say no to illegal drugs. ma o se faalauiloa e faatino i le tausaga atoa po o le 12 masina. Ma sa ave ai lau lui i le Matagaluega o Leoleo, e tatau ona role model latou i le tetee atu lea i fualaau faasaina, ia o e fai a latou drug test. E le gata la i le Matagaluega o Leoleo, ae faasolo uma atu i Matagaluega a le Malo ma Faalapotopotoga ma tagata faigaluega uma a le Malo. O lea foi sa ou faalogo atu i le sui usufono ia Lealailepule, o le taua ia o le tatou amatamea atu i inei i le Palemene o Samoa, aua e manatu e afua mai mauga manuia o nuu. A vaavaai mai i alo ma fanau o lo o afaina i le aisa, a vaai mai o lea ua fai drug testing a le tatou Palemene, ia manatu e taua lea e mafai ai ona fesoasoani i le tafiesea o ia vaega uma. Ia, o se tasi o vaega e pei ona matauina, ia e le toe po malae i le tapuaiga a le Toa Samoa. Ia, malie afenoa lou finagalo lau Afioga i le Tamaitai Minisita o lo o i ai le faauilavea a Faleata 3. O se le a se Faafetai mea tele e te lava i le fia mea e saunoa? fia faamalamalama lau Afioga. Ia Faafetai lelei lava i le saunoa. Afioga i le Tamaitai Minisita, ia lea ua ia ave lana faamamafa ma le faamuamua i le ogaoga o le faafitauli e pei ona tautalagia foi ma saunoa i ai nisi o sui usufono mamalu o le Palemene, aua e tatau ona amatamea tatou. Faafetai. Ae o le uiga o lau fesili lea na avatu, aua e lua vaega, o le prevention protection ia ma le punishment ma le faasalaga. Atonu la se i saunoa mai le Minisita o Leoleo ona tatou oo lea i faasalaga, a o lenei lava taimi i le taumafai e tetee atu ma puipuia, ona e tatau ona atagia i le Tala o le Tupe, e tatau ona atagia i le Tala o le Tupe le faamamafa. E pei ona ou fai atu, o lea e tutusa lava le tupe lea e allocate mo tagata taifau i le tausaga na tea nei ia ma le tausaga nei foi. O lona uiga, ae a tatou o atu i Niu Sila, le vave o le mea la ua faasolo i Niu Sila ma Ausetalia ua tau leai ni masini, ia o taifau lava la ua tele ina faaaoga ona e aoga tele, e aoga tele. Ia aemaise le tatou masini tele lea ua aumai nei i tai, ia o le vaega taua lea. Ua e saunoa foi i le border lea na tatou talanoa ai i le va lea o Tutuila ma i inei i vaafagota ma vaa ia e taua mai. Ia faafetai pe afai ua o le a oo i ai se fuafuaga i ia mea. Ia a o le isi vaega taua, ia o faasalaga, ia o se taimi mulimuli ane la pe a se i oo i le Ofisa o Leoleo. Ae faafetai lava mo le faamamafa ua ave i le vaega lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai o se mea e fia faasa'o. Ia, se i tulai mai lava lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai mo se mea e fia faasa'o. Se i saunoa. Malo. O le tulaga lea ua oo i ai le tatou talanoaga i le taumafai e taofiofi ia fualaau faasaina ua aafia ai a tatou fanau. Ma o le tatou border foi ma Tutuila, e faigata tele ona leoleoina. E faigofie lava i vaafagota ia o lo o i ai nei ona malaga mai Tutuila ma alu ane i o i Aleipata. Ae o le isi talitonuga taua tele, o le tulaga i faamasinoga ma iuga fai. Masalo se i silasila ane pea le Malo i le toe teuteuina o tatou Tulafono. Aveese le mea lea a oo mai loa i i, aveese le mea lea o le tagata e maua o se faataitaiga, e faasala i le maualuga e oo atu i le 2000 po o le $2000 po o le faasalaga e oo atu i le fia tausaga o falepuipui. Ae fautuaina ia le faaupuga ia tuu i ai e le i lalo ifo o le 2 tausaga ia le faasalaga. O le mea lea e tupu, e tuu loa le sala faapena i le tagata sala e oo i le 2000, e le faasala ai i le 2000 ae pe faasala i le $10. E tatau foi la ona fesoasoani a tatou Tulafono ina ia faamalosia ai ia le tulaga lea. E i ai ia taumafaiga faapea na taumafai i ai ia le Ofisa o Leoleo ma le Faamasinoga, ae le i talia e le Faamasinoga. O le mea na tupu, Ua vave ona toe tatala mai ia le vaega ia na loka, toe omai foi toe fai. O le mea la lena e pei e a foi e toe tilotilo i ai i le tulaga lea, ia faamalosia le ia faasalaga ina ia matua umi ai le taimi, uta, nai lo le mea lea o le loka toe vave tatala mai tua, toe omai foi toe fai. Ia aemaise la o le uma ane, ia ua maliliu ai ma isi, aemaise lava latou na molia. Ae taua foi le galulue faatasi ma alii ma faipule o nuu. O se tuualalo lea lau Afioga. Malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia o lea ua maua atu le anoliu o lou finagalo, o se toe teuteuga o le faaupuina o le Tulafono ina ia auala mai ai se teuteuga aoga mo i latou e soloai atu i le toese vaeatu le pau o le Maota ma le faafogafoga a le atunuu, ia ae le aoaina lava. Ae faamalo fautua. Ia, tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Minisita. Ia, talu ai o lo o i ai le faauilavea a Safata 2, ia tuu atu le avanoa. O se mea e fia E momoli tele lava faamalamalama lau pe faafetai tele i le Afioga i le Tamaitai Minisita. O se mea e fia faasao lau O le Afioga mea po e o fia faamalamalama. Faafetai. Ia saunoa ia. Ou te faafetai atu i le faatauaina o le tulaga lea, leaga lea sa ou laga i le tulaga o aoaoga. E i ai foi si iloa laitiiti i mea nei o drugs i le prevention, ona avea au ma faigaluega i totonu o le va o le Faamasinoga i Amerika, Los Angeles, ma aoga e fai i mea ia o cultural differences ma fesuiaiga o aganuu. Sa ou matauina ai ma aotauina ai matou i le matuia o tamaiti aoga i aafiaga. Lea la pei ona ou laga ai, ae o la atunuu e leai ni latou isi faalapotopotoga faamalosi. Ae peitai o Samoa o lo o i ai alii ma faipule e pei ona taua e le Taitai, o se vaega sili lea ona taua e galulue faatasi ai le Malo ma alii ma faipule e tuufaitiitia le alu atu o fualaau faasaina i totonu o afioaga i tua. Ona o au ua te i, ou te alu atu i Savaii, ae talanoa fai mai la e i Savaii, ua oo i Savaii le aisa. Ua ou popole la, ona o lea o le a amata ona oo atu i tua. Ua ou vaai foi i isi ata ua aumai ai tamaiti aoga ua tagofia le a foi lena le aisa. O le popolega sili o le matuia o le fualaau lenei. A oo ina oo i a tatou fanau aoga, ona o tulaga o le faasologa, le auvaega lea e faia ma le auvaega e tau o agent, oo mai le au pusher, oo mai le au tulei street, oo mai le user, ona fuafua faatatau lea o polokalame pe faapefea ona tatou maua le main man i atunuu i fafo. Ia a o se auala foi e aotauina ai a tatou fanau i le matautia o drugs. A o lau fautuaga e tuu atu i ou tafatafa lau Afioga i le Tamaitai Minisita, e ese le taua o le galulue ma alii ma faipule. E pei o tulaga foi na o lo o faia i lou nuu, aemaise lava mea nei o drugs ma sauaina i totonu o aiga. Faafetai ma le faaaloalo. Faafetai saunoa i lau Afioga i le sui usufono. Ia o ai ea se o tatou a le lilifa i ai se finagalo ona o le matuia o le mea ua oo mai i lo tatou atunuu. Ae faafetai timai i outou finagalo uma lava, e taua i le Malo aemaise le Afioga i le Tamaitai Minisita. Tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Minisita e Lau faaauau Afioga i saunoaga. le Fofoga Fetalai, se avanoa. E i ai se mea o finagalo i ai le sui le Minisita? Se i tulai mai le Minisita o Tiute. Ona o lea sa fesili le sui usufono o Faleata 3 i le tulaga lea pei ona i ai le sa fesiligia ai le paketi foi lele i le tulaga o lea e tumau lava le. Mo le silafia o drugs lava ia e nafa ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina. E i ai le paketi lea e tausi ai le taifau foi lea sa saunoa i ai, le K9. Ia mo le silafia ne i te i ua faapea o lea e tumau lava le paketi, a o lea o lo o nafa ma le paketi a le Soifua Maloloina. Ma le faaaloalo. Malo fesoasoani mai lau Afioga i le Minisita. Ia e vasaga lelei foi lau Matagaluega aemaise foi le taimi o lea ua saunoa ai le Tamaitai Minista. Malo faafetai. Ia, Faleata 3. Ne i te i E ua i ai sese se lau isi vaai ae pei e agai i lalo i le Matagaluega a le Afioga i le Minisita. 2.7 million na, 270,000 na i ai i le tausaga na tea nei na e tumau lava. E le o le fesoasoani atu i si ou uso vaeane le Afioga i le Minisita ina ia faaopoopo lana paketi, a o la e i lalo. Ma le faaaloalo lava. Faafetai. Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita e faaauau lau saunoaga. Faafetai i finagalo, manatu ma fautuaga. Manatu foi e taua ia o fautuaga ua tuuina mai. Ae i ai le manatu, o a luitau ma faafitauli o lo o feagai ma i tatou i le taimi lenei, fai mai tatou te toe foi lava i o tatou aiga. Tatou lotoifale faaleaiga e tatau ona faamautu ina ia mautinoa, ia, toe foi le afiafi, valaau tamaiti e omai le lotu, ia, aemaise ai foi le faamalosiga o pulega a alii ma faipule, ia, aemaise le fale o le faifeau e agai i ai alo ma fanau. Pei o vaega ia ua tau mou atu lava ona ua tele suiga o nei aso, ia, ma o tiute foi ia a tatou matua, ia e ave pea le valaau, le tauvalaau i a tatou alo ma fanau, ina ia tatou tapenaina i latou, ia, o ni fanau e tulai mai e faaauauina galuega lelei o lo o tatou faia i le taimi lenei. Sa matauina i le Aso Sa ina ua maea le lakapi faamanuiaina foi le tatou Toa Samoa, sa ou agai mai i le taulaga i Apia. E tei lava le loto ma tei le vaaiga i le matauina o sologa taavale i alo ma fanau. Ua pei le tatou taulaga o Apia o se taulaga e leai ni pulega lelei, ona ua matauina ua faasoloatoa luga o le aualatele. Sa ou fesili ai i le Sui Komesina, o ai ea na amataina nei paaga tama o tuuga taavale? Ia atonu o se sports e taua, ae ua matau atu, ua leai se tuaoi o le faatupuina o faalavelave. Ma sa ou matauina, sa i ai ni faalavelave tau taavale, ma sa i ai foi ni alii sa ave i le maota gasegase ina ua tulai mai se faalavelave tau taavale. Ma ua faaopoopo ai galuega a malu o le Malo, o le Ofisa o Tinei Mu faapea falemai ma le mamalu o le aufaigaluega ona o nei amioga. Sa matauina foi le filogia ai o fanau iti, tupulaga talavou ma tagata ua taumatuaina i le soifua i nei faafitauli. O le fesili, o le a tatou faataitaiga lelei o lo o faatino mo tatou fanau o lo o faamoemoe i ai le lumanai o le atunuu? Ia, e tofu lava le tagata ma lana tali. Ua mou atu aso o le pati taoto a feepo i so o se paaga tama e tausinio ma avefua ai a tatou fanau. Ae a le tapuai leoleoa a matua ma nuu ma nofo tatalo ia manuia le paaga tama ma le sailigamalo, ma ua matua manaomia ai le tatou galulue faatasi. Ma ua faatalatalanoa foi ma le Sui Komesina pe le ua alagatatau ona taofi nei faaaliga taavale pe afai ua avea ma se avanoa e tulai mai ai ni faalavelave matuia. Ua matau atu foi o lo o tagofia ai foi le aisa i nisi o vaega e pei ona tulai mai. E pei o nisi ia vaega lau Afioga i le Fofoga Fetalai e taua ai lava. O le a lava se faamaite fou e faatulai mai, e tatau ona fesili, o le a lana vaaiga taulai, o a ni faamanuiaga e maua mai ai, a o a foi ni aafiaga i tupulaga talavou aemaise ai o le malupuipuia ma le saogalemu o le atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o nisi foi o vaega sa saunoa ai foi le Maota Fono, le taua o le gagana. Fai mai a leai se gagana, e leai se atunuu, e leai se nuu. Ia manatu, e afua mai mauga manuia o nuu. Ma e afua atu i le Palemene lenei faataitaiga lelei. Lea lava sa faailo i le taeao lenei vaega ua tulai mai i le faaaogaina sese o le gagana. Ia, o le augani a le Minisita o Tupe, po o le Sui Minisita foi o Leoleo o lo o tulai mai, ia afua atu i le Maota lenei le tatou faamaite i mea lelei e ala i faiga faavae ma Tulafono e siitia ai le malupuipuia aemaise ai le nonofo filemu o tatou tagata, ma e taua ai le tatou galulue faatasi. Ia, malie afenoa lau Afioga i le Tamaitai Minisita o lo o i ai le faauilavea mai le Afioga i le Taitai o le Taitai o le Itu Agai. O se mea e faasa'o. Ia, o le mea e fia faasa'o. Ia, saunoa ia. O lea ou te tulai atu e faasa'o le saunoaga a le Tamaitai Minisita o Tupe i le gagana. O le gagana Samoa ua tele tausaga o vevesi ai le tatou atunuu. Na o i o i Amerika e manao e faatu ai le gagana, o i Amerika Samoa, latou na uunaia le gagana Samoa. O i Ausetalia, a o latou uma ia na mumusu e faaaafia ai le Malo o Samoa e auala i le vaega lea o Aoaoga, Ministry of Education. Ina ua toe taliu mai, ua leai se mea e mafai ona talosaga mai loa lea i le Malo, aua e tatau ona i ai se Malo e na te own ina le gagana, le Malo ua tutoatasi. O lea la na aumai ai lea o le Tulafono ma pasia aloaia atu i le Palemene lenei le Komisi o le Gagana Samoa. Lea la na faatu ai le Komisi o le Gagana Samoa ma latou galuega muamua o le tapena o se tusi tele lava, Lomi Fifiloi, e tuu uma i ai upu Samoa moi ma uiga loloto. Lea la na ou matauina po ua uma ea le latou galuega po o le 2 ea tausaga talu ai. Ae na alu atu i le Maota lenei le Tulafono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fesili atu ia te oe, ua maua la sau tusi? E leai se tusi a le Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Leai, o le mea lea. O lea ua maua lou finagalo. Malie mai lou finagalo o lea o le a fai atu le fesoasoani a le Nofoa i le tulaga lea. Lelei, ae o le a ou fesoasoani atu la i le mataupu lea. O lea la, ia malie. Aumai ni kopi uma Malie a le tatou Maota. Malie maia lou finagalo. Ia lelei. Malie afenoa lou finagalo i le Taitai o le Itu Agai. Se aua foi tatou te gauta o lea e faasoasoa atu e le Fofoga Fetalai le tatou Fono. O le tulaga o lea ua e saunoa i ai e uiga i le gagana, i le gagana lautele ma le vaega na oo i ai le avega o le gagana a Samoa i fafo, e eseese mamao lava ma le faaaogaina mai e le Minisita o le gagana lea e i ai. O le gagana lea e saunoa i ai le Afioga i le Tamaitai Minisita, o le gagana masoa ua faaaoga i vaega na vaaia. E ese mai la le tulaga i le tamaliiaga o le tatou gagana Samoa lea e te saunoa ai, lea lava na fai le Komiti e iloiloina le gagana i ona uiga lasi o upu taitasi. O le itu lelei lena. A o le itu lea e saunoa i ai le Afioga i le Tamaitai Minisita, o le gagana foi lele o lea ua atagia ai le le faaaloalo. Pei foi o lea e tatalo mai e amata atu nei i le Palemene lenei. O le eseesega lena o mataupu ia e lua e te na e saunoa ai o se mea e fia faasao. O lea, tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia, o lea ua matau atu. Afioga i le Fofoga Fetalai. Afioga se i faamolemole lava. Lea ua e tuu mai le Se i avanoa i so matou faauma faatauvaa. atu la lau Lea e taumafai atu. O le Malie mai tulaga lau foi lea E le i tuua e le avanoa i fesoasoani le ia tatou Taitai o uma le Itu Agai. ona Malie o le maia lau faaiuga Afioga o le i le A o faaiuga lea a lava e tatou. saunoa mai Ia, malie maia Pe lau Afioga i le lau Taitai o le Afioga, Itu Agai. Ia, Se i tuu atu i maua se le Sui avanoa. Palemia leaga o lea ua uma ona fola lau folasaga, lea ua ou maua atu. E pei lava ona ou faamalamalama atu, e eseese mea ia e lua. Tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Lau Afioga e le o toe mamao uma le tatou galuega o lenei aso. Ae masalo o se isi lea mataupu leaga e alofa i le Afioga i le sui usufono, lea ua tuua le tatou mafutaga i lenei aso. A o so matou lea naunautaiga e fai ni ai aemaise le aoga. Leaga o le mataupu tonu lava lea o lea sa lagalaga ai sou vaivai i lena aso i saunoaga a Afioga i sui usufono, e leai lava se Samoa e le pele ia i tatou le tatou gagana, aemaise le va fealoaloai, le va matua fafine, aemaise le va ma le aufaigaluega a le Atua. Peitai o lo tatou matauina pea, o lo o amata i sui usufono o le Maota, tulou le Maota o Samoa, tulaga lea. O lea foi la ua matauina i lenei itula afiafi, pei e tulai mai e tatai le saunoaga mamalu a le Afioga i le Tamaitai Minisita, a o loo agaga e tau aputiputi si o tatou atunuu ua masofasofa i le gagana. E tautala foi lava ma le ava ona o i ai e mafatia ai i foga o le Malo ma le Tulafono ona o nei vaega. A o le tatalo faatauanau lea a le Faigamalo, a i ai se lelei, le tatou gagana, le tatou gagana. E pei lava ona taumafai atu i le la Paeaiga, ioe, le Palemene o Samoa, o le fono maualuga o Samoa, ae na saili le toto o Tama Aiga ma itumalo. Aisea? Ina ia saoloto si o tatou atunuu. Ua a nei? Amata lava ona tatou vaaia ata fasia. Ae fasia mai fea? Ona o le Maota lenei. O upu lava nei e le galo, tulou, ou te le o fai atu i tagata o lo o fai atu i amio. Ioe. Upu e lafo i le aufaigaluega a le Atua. Alofa, le Atua e faavae ai si o tatou atunuu. Na ona matou faapena atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tatalo ma le agaga faaaloalo, e le o toe mamao le taunuuga o le faamoemoe o le Palemene i lenei amataga o le Paeaiga. Avatu sa matou tuualalo, se i tautuana alo ma fanau o agai mai ina ia tumau le mamalu o le Palemene. Ia atagia le alofa o le Atua ia Samoa e ala i galuega a le Palemene lenei. O le agaga e tumu i le faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Afioga i le Malo Fofoga Fetalai, faafetai. e ou te tulai atu lava i se mea e fia faasao. Malo faafetai. Ia, o le a se mea e finagalo i ai E o lea ua leai uma ma ona se avatu le agaga, fesoasoani a le Malo. e leai ma se agaga o agai atu ai o i uiga la. Afai o le tulaga lena, o au le isi tagata lea e pito sili ona aafia. Le ala le isi tagata lea e pito sili ona aafia. Malie lou Leaga finagalo e i i ai le Taitai tuuaiga o le Itu matuia. Agai. Malie E lou le o le finagalo i le tulaga lena lea na ou tulai Taitai o atu le ai, Itu o le Agai. faasaoga lea lau Afioga. Lau Malie Afioga, lou finagalo, onosai mai le sui usufono o Faleata se i tau avatu le fesoasoani a le Nofoa i le tulaga lea. O le a tatou see ese e tusa ai o le folasaga na tuuina mai e le Afioga i le Tamaitai Minisita. E ao ona malamalama le vaega lea, leaga o la e faafofoga le atunuu. O lea foi ua faatino le tiute o le Fofoga Fetalai i le itula ua sola ma le taeao, e mafua mai lava o le gagana i totonu o le Palemene lenei. Ma e le alo lava i ai le Fofoga Fetalai, o lea ua ou tau atua le vaega lea. O se isi la tagata e toe faapea sona uiga i le Palemene, ia o lea ua fai atu le fesoasoani a le Fofoga Fetalai. E matua vavamamao lava le gagana lea e te saunoa i ai i Tusipasi ma vaega ua ave le gagana Samoa e iloilo i fafo lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. O le gagana lea e aumai e le Afioga i le Minisita, o le gagana foi lele ua faaaogasese, ua avea ma auupega e taia ai le va tagata ma o le gagana masoa ou te le fefe e tau le upu lea leaga o la e faafofoga Samoa. A oo la ina siisii le gagana lea, ia ua pei o le taualuga o manua. O le atunuu nei o Samoa e faavae lava mea uma i lana tu ma lana aga faakerisiano. A o lea e matau atu i fafo atu o le Palemene lenei, ia ua siisii lava le tulaga faapena ua leai se va tausi ma se va tapuia. O le eseesega lena o mea ia e lua lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. A o lou tau fesiligia pe i ai ni tusipasi a sui usufono, se o le tusipasi lava latou a le Gagana Samoa ua ou faaaloalogia. Lau Afioga i le Ae Fofoga see ese Fetalai, ia lau Afioga i lea tulaga o lea o ua le mea e avatu le fia faasao fesoasoani. ou te le o talanoa i ni tusipasi. Afai e te le talia ia matou fautuaga, o le a o ese uma matou. Leai, malie lau O le a o Afioga, ese uma le vaega lenei. malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai leaga o lea na e saunoa agai o i le Minisita po o maua la se tusi i le gagana lea. O se Ia, malie lau Afioga, Lau Afioga. malie lau Afioga se i tulai mai le Sui Palemia. Faafetai. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai atunuu o le Pasefika sa o atu i ai le tatou aufaigaluega totofi a le Atua, talai atu le talalelei. O le tasi o ia atunuu, e le i oo lava se malamalama i isi vaega. A o lo latou taofiofi mamau i o latou talitonuga faanuupo, faanuupo. Ae afua mai ina ua faapea ane, o le va tapuia i le va lalata. Lau Afioga, o le mea lea o lea ta te vaaia pea i aso. Ua avea lo tatou faaaloalo ae ui mai le tiapolo, e faatumauina ai pea i tatou i le mea lea faapogisa. Manino ia o le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai, manino lava. Fei ai? Tatai ese. Saunoaga a le Afioga i le Minisita. Aisea e tatai ese ai? Ina ia faaauau O le mea e pea fia le faasao lau galuega o Afioga. lo o latou faia. Onosai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai se i o E lea ua matua tali le sese, Malo. o ia lea lea e faatupua Onosai nei mai le lau mea. Afioga i le Taitai o le Itu A lea Agai se i e te tulai mai. tuua i ai le avanoa. Faia. Malie lou finagalo, o lea lava e faatagata matua atu le tatou fono ma faaifa'i matua atu. Se i tali le Malo i le tuuaiga lea na tuu atu Lea foi foi le te mo sou saunoa avanoa. o lo o aafia, leai lava se tala a au nei ma le Kapeneta. Faiga ia o polokiki o aso la, 40 tausaga. Lau Afioga ua faalua nei saunoa le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, toeitiiti lava ou fai atu, teu lava i le fatu, teu lava i le fatu. A o tua atu o le saunoaga lena, na ia fai mai ou te tago e faitau lana tusi. Sa ou faitau. Ou te musu e oo i ai lau tala i le mea lea. A o le tatalo faatauanau a lenei Paeaiga fou, manatu i le Paeaiga ua tuanai. Manatu i le Paeaiga ua tuanai. E le i iu lelei le tapuaiga a Samoa i le Paeaiga ua tuanai. A o le atunuu e faavae i le Atua. O lo o nofo tatalo le aufaigaluega a le Atua aua faiva o lau Afioga ma le Palemene. O le ala lea na ona matou faatautau le mau, afioga e sui usufono, Taitai o le Itu Agai, o le matou tatalo lea, aua ia tatou te toe tepa i tua. Ioe, seu silasila ia Samoa o lo o tapuai, aemaise ai alo ma fanau o le lumanai. I lenei vaitau e oo mai ai i le aso o lo o taumafai le aufaigaluega a le Malo. Aisea? O saunoaga nei, saunoaga nei, fai mai matou te vaivai. E le to i moana Lau Afioga i le tatalo Fofoga Fetalai, a itumalo ou ma le te se mea e fia aufaigaluega a le faasao. Atua. Na ona matou faapena atu, na ona matou faapena atu. E pei lava ona ou tau fai atu, o lo o pogisa pea isi vaega o le Pasefika. Aisea? Sao mai ai le tiapolo, le atunuu e faavae i le Atua. Ia manino le silasila faaleagaga i mea o lo o tutupu. Fesoasoani atu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo Lau faafetai. Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te manatu foi, malilie sui usufono o lo o tutulai mai se i avatu se fesoasoani a le Nofoa i le vaega lea. Leaga a tatou toso loa le laaufelefele, ua toso ai ma le tatou galuega. Ua manatu le Fofoga Fetalai o le a faagata ai i i le mataupu lea. O lo o faafofoga mai Samoa ma fai le faamasinoga a Samoa. Ae pei ona ou fai atu, e leai se agaga tatou te toso le fono ma e leai foi se agaga faapea tatou te toso i se mea o manao i ai pe finagalo i ai se sui usufono. Pau lava lea, o le fia faamalamalama o tulaga o lea ua oo i ai le tali a le Malo. A o le agaga lea o le Minisita o lea na saunoa i ai, o le gagana ua faaaogasese, e le gata o le Aso Sa na ona molimauina, a o uiga ma le faaaogaina o le gagana lea. O tatou o le atunuu kerisiano, kerisiano i le amio, kerisiano i le gagana, ma isi vaega uma e le tau faamatalaina atu e le Fofoga Fetalai. O le mea lea, ua ou faagata le mataupu lea e uiga i le vaega lea. Lau Afioga i le Ae o le a Fofoga tuu Fetalai. atu le avanoa. Ia, le sui usufono mo Faleata, e i ai se isi mea e ese mai le folasaga a le Fofoga Fetalai Ia, lea lau ua... Afioga ou te le agai i le mataupu lea, ou te agai i le mea lea sa saunoa mai ai le Minisita o Tupe, a o lea ua usitaia lou finagalo. O le a se vaega o le mea e Ae le i finagalo agai e fia atu i le faamalamalama pe fia faasao? I le tulaga o le mea lea sa fia maua atu i le taua o le saunoaga a le Minisita o Tupe. Ia, ae ou te avatu foi vaimalu i puega aua e pei ona silafia o le pea ma Vaitagutu lenei. O le malae e toafilemu ai, ma o le malae o le filemu ma o le malae e ola ai foi le pagota. O le ala foi lea ou te faaeteete ai, ia o lea tatou te i inei e faamoemoe e toafilemu ai. Ia tatou te talitonu lava i aoaoga a le Tusi Paia e pei ona saunoa ai lau Susuga i le Aoao lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, e toe fafagu lava le alii i le taumuila o le sa ina ua agi le matagi. Tatou te faamoemoe foi o taimi e le mautonu ai e aumai ai le finagalo o le Alii. Ae pei e agai lau faamatalaga ona o le taua o le saunoaga a le Afioga i le Minisita o Tupe ona sa oo i ai lau lauga i le vaega lea, i le taua o le vatapuia ma le vafealoaloai ma le tatou va nonofo i le Maota o le Palemene, aemaise la le vaega lea sa saunoa i ai le Minisita o Tupe, e sao lelei. Leaga o au ou te le i moe lelei i le po i le Aso Sa, i le e le gata i totonu o le Palemene, a o le va tuaoi i totonu o afioaga ma nuu. Ua le iloa e tupulaga le tuaoi tagata. Ua avea le fiafia i le mataupu lea, a ua soli ai le vatapuia i le va o nuu ma alaalafaga, aemaise lava le itu lea, o se fiafia i se mea e fai i le Aso Sa, ua matua matuia i le silafaga a le Atua. O au ou te le i fiafia i le mea lea e pei ona saunoa le Afioga i le Minisita, e tatau ona toe silasila i ai le Ofisa o Leoleo, tatau ona fai lelei se mea ina ia tulaga lelei ai. Aua ne i avea le naunau i le mea lea, ave leagaina ai le igoa o le tatou atunuu. Aua o tapuaiga lava ia a Samoa o lena e silafia, e matamata nonofo ma tapuai gugu. A o le mea lea e i ai, sole, se ua ou... Sa ou aamia lava matai o le matou nuu se i o ane e latalata i le auala e tupu se vevesi i le po o le Aso Sa, ona ua leai se tuaoi o... E pei o le mea lena e ala ai ona ou tu atu, ou te le o tu atu i se tulaga foi lele ina ia... Ae ua ou tu atu e lagolago ina ia silasila le Malo ma silasila le Ofisa o Leoleo pe talafeagai nei mea, fai i totonu o laufanua o le tatou atunuu kerisiano. Pau lava lea o le mea na ou tu atu ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae faafetai mo le avanoa. Faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe. Faafetai. Ia, se i silasila la i le manaia o le saunoaga timai, saunoaga e poupou ai ia tupulaga o le tatou atunuu ma le faafofoga mai a Samoa. Faamalo saunoa faatamalii. O le a tuu atu le avanoa e faaauau le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Manatu lava e tetele lava i pesega ae matua i le oo. A sala uta, tonu tai. O nisi o vaega sa oo i ai saunoaga a sui usufono mamalu o le tatou Palemene, sa fesiligia nisi vaega i le pau o le inflation rate i le 1.8% i le tausaga faaletupe 2024/2025, ae o lo o taugata, still expensive ai pea nisi o oloa pei o le pusamoa, o i'a ma isi oloa faapea. Ae ou te le i tali atu i le fesili sa faatuina mai, e ao lava ona faamanino le eseesega o le fua faatatau o tau o oloa ma auaunaga, po o le inflation rate, ma le tau o le soifuaga, po o le cost of living. E fesootai vaega nei e lua, ae le tutusa. O le inflation rate lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le fua lea e iloa ai le saoasaoa po o le televave o le siitia o tau o oloa i totonu o le atunuu. Ae e le fuaina ai po o alu i luga po o alu i lalo tau o oloa, actual prices. E fuaina le inflation rate i le fesuiaiga o tau o oloa ma auaunaga faatino e 163 ia oloa lea e i totonu o le Consumer Price Index po o le CPI basket. O nei oloa ma auaunaga o le CPI basket sa faamauina i le maea ai o le Household and Income Expenditure Survey po o le HIES, e faaaoga e tagata lautele i aso taitasi e pei o meaai taumafa, o pili o eletise, o moli ma isi, ma o lo o faamauina ma tuufaatasia e le tatou Ofisa o Numera Faamauina po o le Samoa Bureau of Stats. A maualuga la le inflation rate, o lona uiga ua saoasaoa pe ua televave le siitia o tau o oloa. A maualalo le inflation rate, o lona uiga ua telegese le siitia o tau o oloa. Tau o le soifuaga po o le cost of living. O le tau o le soifuaga, o le aofaiga lea o tupe faaalu e totogi ai oloa ma auaunaga e faaaoga i aso uma e pei o meataumafa, o pasese o feoaiga i taavale ma vaa, o manaoga tau soifua maloloina, faapea totogi o le eletise ma le vai ma isi. A siitia la le tau o oloa ma auaunaga ua taua i luga, o lona uiga ua taugata foi le tau o le soifuaga, aua e siitia foi tupe e manaomia i le tausiaina ma le faatumauina o le ola manuia lelei, ia po o le naunautaiga e maintain le lifestyle. O se faataitaiga, afai o le tupe faaalu a le aiga i oloa taumafa i le tausaga ua tuanai i le 2024 e $500 i le masina, ae oo mai i le tausaga nei ua siitia i le $550 i le masina, o lona uiga e 10% ua taugata ai po ua siitia ai le tau o oloa taumafa. O lona uiga ua siitia le tau o le soifuaga. Ae afai e 3% na siitia ai le inflation rate i le tausaga lenei pe a faatusa atu i le tausaga 2024, o lona uiga sa siitia tau o oloa i le 3%. Ae peitai o le tau o oloa taumafa lea e siitia maualuga atu i le 10% nai lo le inflation rate e 3%. O lona uiga o le tau o le soifuaga mo lou aiga ua maualuga atu lona siitia. O le fesili, aisea ua televave ai le siitia o tau o oloa nai lo le inflation? Muamua, o le supply ma le demand. A tele le manaoga mo se oloa e pei o le pusamoa, taga raisa, aniani ma isi oloa faapea, ae ua laitiiti le supply, e siitia maualuga le tau o oloa. E mafua foi i le laitiiti po o le utiuti o le supply ona o le tuai mai o vaa oloa. Lona lua, o le tau o suauu. A alu i luga le tau o le suauu, ua siitia foi tau o felauaiga o oloa faaulufale mai Samoa ma alu ai foi i luga tau o oloa, aemaise lava i mea taumafa ma isi oloa mai fafo. Ma le lona tolu, o aafiaga o mala faalenatura i meatoto aemaise fua o faaeleeleaga e aafia ai le supply o meataumafa i le maketi ma alu ai i luga le tau o fua o faaeleeleaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono, o se faamalamalamaga atu lea o le fesootaiga o le inflation rate ma le cost of living lea e ala ai ona siitia maualuga pea le tau o nisi o oloa ae o lo o pau pea le tatou inflation. Ma o se... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie mai lau Afioga i le Tamaitai Minisita, lelei foi lea se i fai sina... O lo o tulai mai le sui usufono mo Faleata 3. O le a se mea e fia saunoa i ai? Faamalamalama lau Afioga i le vaega tonu lea. Faafetai mo le taumafai o le faamalamalamaga a lau Afioga i le Tamaitai Minisita. O le mea taua lea e maua mai totonu lava o le Minisita le mea lea na ou taumafai atu ai. A pau le inflation, e tatau foi ona pau le tau o le soifuaga. O mea ia e o faatasi lava. O le fesili la lea na ou fesili ai, pe faapefea ona pau le inflation pau maualalo lea ua fai mai ua 1.8%, a ua matua maualuga le tau o le soifuaga. Lea la sa taumafai e aumai, lea tatou te iloa le cost of living e i ai le CPI basket of goods lea e tuu i ai i totonu, e pule lava tatou ia i le mea e tuu i ai i totonu. E pule lava le atunuu ia i le mea e tuu i ai i totonu ia ona fai ai lea o le tau foi lea. A o lea la ou te manao e faamalamalama mai ina ia malamalama matou nei, po o faafefea ona fesootai le pau o le tau o le alu i lalo o le inflation, maualalo tele, ma le tau maualuga o i ai le tau o le soifuaga. E pei ona tatou talanoa muamua i le supply lea ua oo tonu lava le saunoaga. Na i ai le taimi na tau upset ai, na faaletonu ai le supply i le taimi o le Koviti. A o le taimi lenei, o lea ua toe normalize mea, o lea ua toe tele le taga alaisa ma pusamoa ma tulaga faapena. Ma o lea foi e manino leaga o lea ua oo i le tau o le suauu ma mea na, lea e manino le fiscal strategy lea na saunoa mai ai lau Afioga, aumai i i o lea ua pau imported goods, pau le tau o le suauu. O lea e aumai i totonu o lau le lauga lea a outou lea na aumai le fiscal strategy, pau uma i lalo mea ia mai fafo. E le o fesootai la le political statement oi le saunoaga lea e aumai i le Tala o le Tupe ma le fiscal strategy ma le tau o le soifuaga. E le o fesootai mea ia e lua. E tatau ona fai i ai se fuafuaga ma se fofo. O le tala foi lea faapea ua alu i luga le GDP, ioe, e alu i luga le nominal GDP ae tele le va ma le real GDP. O le taimi muamua lenei toeitiiti piliona, ua ova i le piliona le va o le nominal GDP ma le real GDP. O i ina e iloa ai e ala ona alu i luga le GDP, le tamaoaiga lautele o le atunuu, ua tele le ua alu i luga le tau o le soifuaga. Ua tele le supply, ua tele le faatau e tagata tupe alu ona ua maualuga tele le tau o le soifuaga ma inflate laitiiti ai i luga le tele o le nominal GDP ae le o le real GDP. A o le pau lea o le vaega laitiiti lava lau Afioga e fia malamalama ai lou sui usufono, o le fesootaiga o lea e taumafai e fesootai le tau le pau maualalo o le inflation ia ma le tau o le soifuaga. Aua o lea ua e saunoa manino lava, e o faatasi mea ia e lua. Ma le faaaloalo lava. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lo o tulai mai le faauilavea mai Faasaleleaga 3. Ia, se i tulai mai. Faafetai mo le avanoa mo le faasaoina o le taimi o le Minisita. Leaga o lea foi sa afea i le Se mea e fia faasao po o se mea... O mea e fia malamalama. Ia, saunoa. Lauga a lenei itumalo i le tulaga lea o le tau o le soifuaga. Faafetai o lea ua saunoa manino le Afioga i le Minisita i tulaga ia i oloa ia e 163 lea e fua i ai le televave po o le speed o le tatou inflation rate. O le fautuaga lea, o lea foi la ua aumai mafuaaga e mafua ai ona tusa lava pe pau i lalo le, aua o lea ou te matau atu i le 2023 ea 24, lea sa 12% le inflation rate. O le average lea e matau atu i le lipoti lea sa tuuina mai e le tatou ofisa, 3%. A o lea e matau atu o lea sa i le 1.8. Faafetai o lena e manaia tulaga aua o lea e manino ona o le fuaina la o oloa ia e 163 o lo o faapena ona fua i ai le inflation rate. O le fautuaga lea sa tuuina atu e lenei itumalo, aua o lea la ua aumai le mafuaaga e mafua ai ona taugata pea isi oloa, o lea e faapea mai o le lifestyle, tulaga lea i le tau o le suauu. Ma o le luitau lava lea e maua e Samoa ona o le latou geographical location, tulaga lea e isolate mai le vaega lea o lo o i ai tulaga o logistic po o femalagaai o vaa. Ae seiga o lena e manaia le faamatalaga lena. Ae pau lava le fautuaga lea sa avatu e le matou itumalo, o oloa ia e tatou te tua i ai i aso uma, pusamoa, oloa tuu aisa ia mai fafo, suka, masima ma tulaga faapena, lea na tatalo atu i le Malo pe a pe a aveese la tiute o vaega ia. That's the only way we can see it control ai ma sau i lalo ia tau o vaega ia, ina ia mafai ai laia ona tau fetuunai, aua leaga o vaega ia o lea e mafua ai ona e saunoa mai, lea e mafua ai ona taugata le soifuaga, e tusa lava pe sau i lalo le inflation rate, ae pei o le mea lea e talanoa atu ai, o lo o taugata lava tau o oloa ia. Pe mafai la ona fai se fua i oloa masani ia tatou te faataua, pe mafai ona faataatiaese o latou tiute ina ia faamama avega aua le mamalu o le atunuu. A lea ua malamalama le tulaga lea na e talanoa mai ai i mafuaaga e ala ai ona eseese le inflation rate ae maualuga pea le tau o le soifuaga i lau faamalamalama lea fai mai nei. Ma lou faaaloalo faafetai. Ia, malo faafetai. O lea e maua atu e le Nofoa, e matua foi vasaga lelei ma e tutusa lelei le finagalo o Faleata 3 ma Faasaleleaga 3. E ui i le vaega lea o le inflation ma le cost of living lea e maua atu i le aoaotele o saunoaga. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Sui Palemia. Faafetai i lau Afioga. Ia, na o se ua faamauina tulaga o i ai le o le mea manaia i le saunoaga a le Afioga i le sui usufono o Faasaleleaga Nu.3, o lo o malamalama lelei le Afioga i le sui usufono e pei ona saunoa. Na saunoa foi le sui usufono o Faleata, ia masalo o le mea foi lele sa lauga ai talu ai, lea sa tali atu ai foi i le tulaga o lo o taoto ai tau o le soifuaga, ia aemaise foi le inflation ma tulaga faapena. Ia masalo po o le a le tali e avatu e le Afioga i le Minisita o Tupe, e faaauau lava ona finau, ona finau. Ae taatia maia, se i tatou pale mai foi e avea ma faigamalo i se isi Paeaiga o lumanai, ia ona faapea lea. Ma le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai. Masalo o lea ua... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, si mea faasao. Ia, O lea sa tasi lea mataupu sa ou talanoa ai, ia o lea lava sa tapuai se i tali le Afioga i le Minisita ona taumafai atu lea o se... Pe maua se avanoa lau Afioga? Ia, saunoa ia lau Afioga i le Sui Taitai o O le mataupu lea sa saunoa i ai tootoo ia ua mavae atu, ia mataupu tonu foi lea sa afea i le lauga a lenei itumalo. O le tulaga lea o le aumai o se siitia o le tamaoaiga i se tulaga silisili ona lelei, ia ae vaai atu i tau o oloa, e le o ifo i lalo o la e tumau. O isi oloa la e siisii pea i luga. Ae se i silasila, se i toe silasila, o lea ou te talanoa atu i tulaga foi ia o lautele, o faiga faavae lautele o mea ia tau tupe ma aafia ai tau o oloa. Ou te le agai tele i le inflation ma tulaga na o lena e manino ma malamalama. Ae pau lava le mea se i silasila i le tulaga lea o le Competition Commission lea e i ai. O le Competition Commission e faavae i lalo o le Tulafono. O le mea lea e tupu ua faataatiaese le Price Control Board ae faaaoga le Competition Commission. O le Competition Commission la, e le fix ina pe seti e latou tau o oloa. E tuufau lava pisinisi ia e tauva latou. Na o le pau lava le mea a latou e fai o le monitor o le competition. Ia aua ne i faia ni uiga foi ia e taotaomia ai le competition. A o le mea lea ou te fesili ai, se i silasila lava i le tulaga po o lelei ona monitor e le Commission le competition. Aua o le mea lea e tupu i lau matau, ua pule lava le faatauoloa ia i le tau o ana oloa. Ua le o i ai se monitor foi lea e tau ai ina ia taofiofi ai ma aveese ia tulaga foi lea o taotaomia ai le faatauvaga. E pei la o le mea foi lele o le talatalanoa ma auau faatasi ia le aufaioloa ia, ia tatou tau lea o le a o ai tatou. Ia a ua maualuga tele le tau o oloa. Ia a finagalo foi lava latou e auautasi e tuu i luga, o le a sii i luga le tau o le latou oloa, ia o lena tulaga lena. Ae le o lelei ona monitor e le Commission lea i le tau o oloa. Ua fai si leva e le i toe aumaia se lisi foi lea o le tau o oloa lea e aumai e le Price Control Board. O le tulaga se i toe silasila i le tulaga lena, aua o le isi tulaga ia e pei o le eseesega foi mai tiute ma tiute o lo o totogi e le aufaioloa. Silasila i le tele o supamakeki ia e i ai, e pei e faapena se vaavaai atu i le mea lea e i ai. Ua pule lava le faatauoloa i le tau o ana oloa, ae le o malosi se faatauvaga, competition, e aumai ai i lalo, aua o le tulaga lena e tatau ona i ai. Ia o le mea la lena e sau ai loa ma le komisi lea i totonu, e o e mataitu ma o e asiasi ma silasila i le tulaga lea lau Afioga. Se i silasila ane i le vaega lena. Faafetai mo le avanoa lau Afioga. Malo faafetai. Ia, tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Ia, e leai se musu ae oo tele i mea ia leaga e leai tele sou malamalama na o se vaivai. Ae o lea ua saunoa, o le tulaga lava ia i le pau o le inflation, it doesn't mean o le a okomeki ai le alu i lalo o le tau o le soifuaga. Ona o eseese o le seetia o le tau o le soifuaga fua i le tau muamua. O lona lua lau Afioga, depend lava tatou i le import. Tele tele le tatou faalagolago i mea aumai mai fafo. O le ala lea lea taumafai ai ia ia tatou miliona i tau create le sina manufacturing ma le production i totonu aua le tatou tamaoaiga lau Afioga. Le isi foi vaega lau Afioga, ia o totogi o tatou tagata faigaluega. Lea foi e silasila mai ua amata ona sii i luga ia tatou minimum local wages i le tulaga lena. Ia ma si mea mulimuli lea lau Afioga, e tele isi mea. Mea mulimuli, ia, aemaise foi le tau o le eletise ma le suavai i lenei vaitau. E pei e faapena. Ia ta te musu lava e talatala atu na mea, ae pei o le agaga lena ma le paia e o le Palemene, matou taumafai atu. O lea faatoa 5 vaiaso lau Afioga. Ia, o mea lea na matou agai mai, ia o lo o taoto i totonu, taufaufau ai se lumanai manuia. Lau Afioga. Malo faafetai i lau Afioga i le Sui Palemia. Ia, manatu le sui usufono o Faleata 3, ia lea ua faapulapula lava i le tali a le Malo lea ua tali atu ai, ma e faamalulu atu foi o le tali foi a le Malo o le tali mulimuli lena. A o lea ua ao le malae o lou finagalo faapea foi le finagalo o Faasaleleaga 3, ia ma nisi finagalo na faaalia. Ia o lea ua pei ona fai atu, e le i fausia Roma i se aso e tasi. A o outou fautuaga uma ma vaega na, o lea ua faamauina uma e le Malo. Pau o lea, ia tatou fusi le fau o Malo pei ona fai atu. 5 tausaga lea o le a faasaga atu ai e faaleleia uma mea lea ua outou saunoa mai ai i le taimi lenei. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le fesoasoani mai i le galuega. Ae ua faamauina ma talia uma fautuaga ua tuuina mai. Tatou see atu i le isi mataupu sa laga mai e nisi o sui usufono mamalu o le tatou Palemene, le Lipoti mo le Suesuega Faapitoa Faasuetusi po o le Forensic Audit mo atinae a le Malo. Mo le silafia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, o le Lipoti mo le Suesuega Faapitoa Faasuetusi na faamaeaina i le masina o Iuni 2025 ma tuuina atu ai i le Kapeneta talu ai mo le talanoaina. Peitai, e le i i ai se faaiuga a le Kapeneta talu ai i le Lipoti. Ma o le taimi lenei mo le silafia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lo o iloilo ma faatalanoaina lenei Lipoti e le Komiti Faapitoa a le Kapeneta mo le Tala o le Tupe, ona tuuina atu lea o le pepa i le Kapeneta mo le toe faatalanoaina. I se taimi o i luma, ia ona tuuina mai lea o le Lipoti i le Laulau-a-Fono a le Palemene. See atu i le nisi o fesili i le faatinoga o le anavatau a le Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e talitonu o lea na tali le Sui Palemia faapea foi lou nei sui usufono e tusa ma le faamalamalamaina o lea vaega i le vaiaso talu ai. Ae na ona ou toe fonofaapipii e faailoa atili lea tulaga. O lea ua atagia nisi o faamaite a le Malo o lo o ogatasi ma faiga faavae ma Tulafono o lo o i ai nei i totonu o lenei Tala Faatatau Autu o le Tupe, e pei o le siitia o le penisione mo tagata matutua faapea tupe fesoasoani mo tagata e i ai aafiaga tumau o le soifua, ma le siitia o tupe fesoasoani mo Faalapotopotoga Fesoasoani Lautele ma le Vaega Tumaoti po o NGOs ma le Private Sector. Ae o nisi o faamaite e le o mafai ona aofia ona o moomiaga i le toe iloiloina o faiga faavae ma Tulafono, ma o le a tuuina atu i totonu o le taiala fou mo le lumanai manuia o Samoa 2026/2027 i le 2030/2031 faapea le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2026/2027 ma isi tausaga faaletupe o lumanai atu. Mo le silafia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu o le Palemene, e tatau lava ona faamaea lelei le faatinoga o galuega sa fuafua i lalo o le Taiala mo le Lumanai Manuia 2021/2022 i le 2025/2026 ona agai ai lea e tapena le taiala fou ma e aofia ai ma lona faatupeina i Tala o le Tupe o lumanai. O faigamalo lelei na e ao ona mulimulitaia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o nisi o vaega na fesiligia, o le faasiliga o tupe alu i tupe maua po o le faasiliga o tupe maua i tupe alu, deficit versus surplus. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia tuuina atu se faamatalaga i le tulaga o le faasiliga o tupe alu i tupe maua po o le faasiliga o tupe maua i tupe alu. O le faasiliga o tupe maua i tupe alu na faamauina i le tausaga faaletupe talu ai, o lo o atagia ai le faatusatusaga o tupe na faaalu ma tupe na fuafua e faaalu. O le tapenaga lava o le Tala o le Tupe e fuafuaina lava le faasiliga o tupe alu i tupe maua, ae o le faaumaga o le Tala o le Tupe ua faamauina le faasiliga o tupe maua i tupe alu, surplus. E mafua lea tulaga ona ua siitia tupe maua ua aoina pe a faatusatusa i tupe maua sa fuafuaina, faapea nisi o avanoa faigaluega ua le mafai ona faatumuina. O ia tupe faasili o lo o atagia ai le mataituina lelei o le faagasologa o galuega a le Malo. O le tulaga lelei o le faasiliga o tupe maua i tupe alu o lo o atagia ai le lelei faatinoina o le puleaina ma le mataituina o polokalame a le Malo ma maua ai tupe faaopoopo aua fuafuaga o le isi tausaga faaletupe, faapea foi ona tuuina atu mo tupe teu a le Malo aua le faatupega o nisi o atinae faapea faalavelave faafuasei. Faatupeina o le $78 miliona e pei ona i ai fesuiaiga o tino i tupe a le Malo e pei ona laga mai e nisi o sui usufono mamalu o le Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e pei ona taatia ai le $210 miliona o le faasiliga o tupe alu i tupe maua, o lo o faatupeina le $132 miliona e tupe fesoasoani tuusao mo le Tala o le Tupe po o le General Budget Support mai o tatou paaga mo atinae e aofia ai le Faletupe mo Atinae o Asia, Faletupe o le Lalolagi ma le Malo o Ausetalia ma Niu Sila. O le paleni o totoe e $78 miliona e faatupe mai i tupe teu a le Malo ma paleni o ana teugatupe po o government deposit. E leai se fuafuaga e faia se nonogatupe mo le tausaga faaletupe 2025/2026 e faatupeina ai ni tupe pau po o le deficit. Mo le silafia e le i faia se credit rating mo Samoa. E pau lava vaega o iloiloga o aitalafu e faatinoina i tausaga taitasi i le fesoasoani a le IMF ma le World Bank, o le tulaga gafatiaina o aitalafu pe o le tatou debt sustainability analysis. O lea iloiloga e maua ai faaiuga o tulaga gafatiaina pe maaleale foi le tulaga o aitalafu, risk of debt distress rating. O le maea ai o iloiloga a le IMF i le 2024 ma toe faamausali talanoaga i le 2025, ua mautinoa ai o Samoa ua i le vaega o le moderate risk of debt distress rating, pe ua faaleleia le tulaga gafatia o ana aitalafu pe a faatusa i le high risk of debt distress rating lea sa i ai Samoa talu mai le tausaga 2015. O se tala lelei lea mo Samoa e atagia ai le gafatiaina ona totogi o ana aitalafu aemaise o le faafoeina lelei o tala o tupe ma lona tamaoaiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, mo le silafia, toe faamanino e le Palemene mamalu le faatinoina o tatou atinae o lo o fesoasoani mai ai tatou paaga mo atinae. E pei ona fesiligia ai e nisi o sui usufono le faaitiitia o tupe alu i atinae mai le $171 miliona i le 2024/2025 i le $134 miliona i le 2025/2026 faapea ma nisi o sui usufono mamalu. O le faatinoina o tatou atinae o lo o fesoasoani mai ai tatou paaga mo atinae e faasolosolo ma e tai 6 i le 7 tausaga e faatinoina ai. E faapea foi ona tuuina auauai mai i tausaga taitasi e paaga nei seleni e fuafua i luga o faatinoga e moomia ma gafatia mai lea tausaga i lea tausaga. E tusa ma le $37 miliona lea ua tuuitiitia ai tupe o lo o fuafua e faaalu i atinae po o development payments pe a faatusa i le tausaga faaletupe 2024/2025. E pei ona taua i lau lauga i le Tala Faatatau Autu o le Tupe nisi o vaega ma ua faalautele atu lea tali ona o nisi o vaega nei. Muamua, ua maea nisi o fesoasoani tupe a nisi o tatou paaga mo atinae, lea sa fesoasoani mai ai le Malo i lana taligamalo mo le fonotaga Faauluuluga a Malo o le Taupulega po o le CHOGM ia Oketopa 2024. O le aofaiga e $15.6 miliona tala i le Paketi 2024/2025. Lua, o nisi o atinae tetele ua faamaea i le tausaga faaletupe 2024/2025 e aofia ai le Polokalame o le Pasefika mo le Tali atu i Suiga o le Tau po o le PREP. O le poloketi mo le tapueina o le suavai i Vaisigano sa maea ia Mati 2025 ma e leai se tupe faatatau mo le tausaga 2025/2026. O le Vaisigano Catchment Project. Poloketi mo le fesoasoani i le Koviti-19 i le soifua maloloina, sa faatupeina e le Faletupe o le Lalolagi, lea sa faamaea ia Aperila 2025 ma e leai se tupe fuafuaina mo le 2025/2026. O nisi foi o atinae ma polokalame e fesoasoani e faamaea i le 2025/2026, ae ua uma ona faamatuu atoa mai le tupe mai paaga i le 2024/2025, e aofia ai poloketi mo le fesoasoani mo vaega o turisi o lo o faatupeina e Niu Sila, Samoa Tourism Recovery and Resilience Programme. Ou te vaelupeina le saunoaga a lau Afioga i le Tamaitai Minisita o le Matagaluega o Tupe, talu ai ua tatou tulata mai foi i le tatou malologa masani ai. Ou te faasilasila atu ua faataatiaese Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa o le afiafi. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. Natural Samoa water, your only water. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E faataatiaese tatou Taualumaga mo le malologa o lo o saunoa le Afioga i le Minisita o Tupe. Ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga mo le faaauauina o lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise foi le mamalu o le tatou Palemene. E tatou te malolo o lo o faaauauina pea le tali i nisi o vaega na laga mai e sui usufono, tulaga lava lea i le faaitiitia o tupe alu i atinae mai le 171 i le 134. Ma o nisi lava nei o atinae e pei ona i ai polokalame fesoasoani e faamaea i le 2025/2026, ae ua uma ona faamatuu atoa mai le tupe mai le paaga 2024/2025 e aofia ai poloketi mo le fesoasoani mo vaega o turisi o lo o faatupeina e Niu Sila, ma ua maea ona faamatuuina mai e Niu Sila le $2.9 miliona i le tausaga 2024/2025 e faamaea ai galuega o totoe. Polokalame mo le fesoasoani e tali atu i suiga o le tau, o le Samoa New Zealand Climate Finance Partnership. E fuafua foi e faamaea i le 2026, lea sa faamatuu atoa mai ai le tupe totoe e $12.5 miliona i le 2024/2025, ma o lo o faagasolo galuega moomia. O nisi o faatinoga ua maea e aofia ai le toe faaleleia o mataaga ma faasao i Vailima Botanical Garden, togitogiga mo taligamalo a Samoa i le CHOGM. E faapea foi ona faatupeina ai taligalu mo le afioaga o Solosolo. E i ai foi nisi o le aufaigaluega a le Matagaluega o Fanua ma Fuagafanua o lo o aotauina i Iunivesite i Niu Sila e faalautele tomai ma tusipasi mo ia auaunaga, ma ua faatupeina ai foi le Loss and Damage Fund mo Samoa i lea polokalame, ma o lo o galulue le Malo e tapenaina faiga faavae mo lea tupe. O lo o faagasolo iloiloga mo fesoasoani mo alaalafaga ma faalapotopotoga sa faaooina mai i le Matagaluega o Siosiomaga Punaoa Faalenatura. mo atinae talafeagai e tali atu ai i aafiaga o le tau. O le poloketi mo faatoaga ma faigafaiva SAFPROM ua faamaea ia Oketopa 2025, ua ala ai ona maualalo foi le tupe fuafuaina i le $3.8 miliona tala pe a faatusa i le $9.9 miliona tala sa i ai i le 2024/2025. O lo o i ai foi le fesoasoani a le Malo e faamaeaina ai nisi o galuega totoe e pei o le fausiaina o le Ofisa o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva i Savaii, o le fausiaina o fale teuoloa i Atele faatasi ai ma masini fasi manu ma loli mo le feaveaiina o manu i auaunaga masani a le Matagaluega. E faapea foi ona fuafua e faamaea le tausaga nei le fesoasoani a Niu Sila mo le toe fausiaina o le maketi i Savalalo lea sa amata mai i le 2024/2025 ma pau ai le tupe fuafuaina i le $1.9 miliona tala. O le vaegatupe lea e fuafuaina e faamatuuina mai e Niu Sila i le 2025/2026 ma ua maea ona faamatuu mai e Niu Sila le $10.8 miliona tala mo lea faamoemoe. O nisi o fesili agai i le faamatalaga o atinae o lo o fuafua po o ongoing projects and new approved investment e pei ona i ai Alaoa, Savalalo Flea Market ma West Coast Road e pei ona laga mai e nisi o sui usufono o le Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o atinae o lo o faagasolo i le taimi nei o lo o atagia i le itula faa-Roma 14 agai i le 18 o le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026. Ae fia otooto atu pea nisi o atinae tetele ma ona gasologa ua i ai nei. Muamua, vaega maoti o le soifua maloloina. O le poloketi o lo o tapenaina ai mo le taimi muamua le poloketi mo tikeri mo le soifua maloloina, Establishing a Pre-Service Qualification for Bachelor of Health Science i le Iunivesite Aoao o Samoa, NUS, e aoaoina ai le tomai o le aufaigaluega ma tamafanau a Samoa i le vaega o auaunaga faale-soifua maloloina muamua, primary health care. E 20 e sa amataina lenei polokalame i le 2024 ma o lo o faaauau pea aoaoga i le tausaga 2025 o lo o faatupeina e le polokalame i le maea ai ona pasiaina e le Senate a le NUS pepa mo aoaoga o le tausaga muamua. Lona lua, o lo o faaauau le polokalame mo soifua maloloina, Health Program for Results, i le sini autu e faaitiitia faamai le pipisi, ma o lona tausaga 5 lea o lo o faaauau ai pea polokalame faasoifua maloloina mo itumalo ma alaalafaga e tauala atu i le PEN faa-Samoa ma polokalame mo aoaoga o fanau mo le uunaia o taumafa paleni ma ia ola maloloina fanau. O lea foi polokalame o lo o fesoasoani i le Malo e faaleleia ai falemai itumalo ma ia tofusia falemai i fomai o tausisoifua, o le faamaopoopoina o faamaumauga ma le uunaia o auaunaga e taumafa tatau ma taumafa paleni. 3. Polokalame faaauau mo tui puipui fou mo fanau lea sa sainia i le 2019 ma sa faatuai ona o le Koviti ma ua fuafua e faamaea i le 2027. O le fesoasoani e $15.5 miliona tala Amerika tupe meaalofa po o le grant mai le Faletupe o Atinae o Asia. O nei tui puipui mo fanau e aofia ai tui puipui mo puipuiga o le limonia, o le tui puipui mo manava tata ma le tui puipui mo le kanesa mo alo ma fanau teine. O le faamoemoe a maea lenei polokalame i le 2027, o le a faaauauina ona tauave e le Malo le faatupeina o nei tui puipui mo fanau mai ana tala o le tupe i tausaga a sau. Sa faapea foi ona fesoasoani nei atinae i le faatupeina o le faasopolia ma le uunaia o le tui puipui o le Koviti-19 i tausaga ua mavae. Vaega maoti o Faatoaga ma Faigafaiva. O le poloketi fou mo le vaega o Faigafaiva e fesoasoani i le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva i le faaleleia o masini mo le gaosia o aisa, ice making machine ma faailoilo mo ogasami. E $1.5 miliona tala e faameaalofa ua faamatuu mai le Faalapotopotoga o Faigafaiva a le Itulagi ma e fuafuaina e faamaea faatinoga o lenei poloketi i le tausaga 2027. Vaega Maoti o Fesootaiga. O le atinae fou lea sa sainia maliliega ma le Faletupe o le Lalolagi ia Fepuari 2025 mo fesoasoani faameaalofa e tusa ma le $20 miliona tala Amerika e faaleleia ai auaunaga o fesootaiga i le atunuu. O le a toe faaleleia ai laina o fesootaiga a le Malo, Samoa National Broadband Highway, e faaoo atu ma faaleleia ai le fesootaiga i nisi o vaega o le atunuu e le o faasopolia i fesootaiga e aofia ai itumalo ma fono faavae, o aoga ma falemai, fausia se fale tutotonu mo faamaumauga a le Malo, ma uunaia le tomai o le aufaigaluega i vaega moomia. O le gasologa o le faatinoina o lenei atinae i le taimi lenei ua i ai nei le aufaigaluega e toalima i lalo o le Matagaluega o Fesootaiga. O lo o faatupeina e le poloketi e taitaiina le faafoeina o nei galuega e fesoasoani ai le Ofisa o Pule Faatonu. O lo o faagasolo foi nisi o iloiloga o tauofoga mo e e i ai le tomai faapitoa e fesoasoani i le Malo e auiliili ni vaega tatau ma talafeagai e faatinoina ai galuega o lenei atinae e pei ona taua. Vaega Maoti o Felauaiga ma Atinae Tetele, Transport and Infrastructure. O lo o faaauau le faatinoina o le atinae mo le siitia o auala o felauaiga e tali atu i suiga o le tau. Malie afenoa lau Afioga i le Minisita o lo o tulai mai le faauilavea a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia saunoa o le a se mea Lau Afioga i le e fia faasao? Faafetai i le Minisita i le taua o ogasami ia mo fagotaga. Saunoa. E taua tele le vaega lea, ae e laitiiti a tatou ogasami. O le mea lea na taoto mai ai, e tatau ona faamautinoa tatou tuaoi, tuaoi sami ma Amerika Samoa, tuaoi sami ma Toga, tuaoi sami ma Tokelau, tuaoi sami ma Amerika ma atunuu ia i le itu i matu. E tatau ona faamautinoa lelei a tatou tuaoi ia e le i pei lava e le i maea ona fuatia ina ia aua ai ne i lokaina a tatou vaa e ni vaa e nisi foi atunuu aemaise lava Tutuila. O le faafesili atu, o le a le tulaga lata mai ua oo i ai le tulaga o le fuatia o tatou tuaoi ia ina ia puipuia ai a tatou tagata fagota? Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita e faaauau le saunoaga ua e faafofoga mai i le faauilavea. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia faafetai foi i fautuaga ua tuuina mai i le Taitai o le Itu Agai. O le fesili sa tuuina mai, ia e le mafai ona maua atu ia te au le tali i le taimi lenei, ia ae se i maea ona fesili lea i le vaega fitoitonu i lea vaega. Vaega Maoti o Felauaiga ma Atinae Tetele. O lo o faaauau le faatinoina o le atinae mo le siitia o auala o felauaiga, tali atu i suiga o le tau, lea sa faamaeaina ai le aualatele i le talafatai i Sisifo Upolu West Coast Road e agai i le malaevaalele i Faleolo. O nisi o fuafuaga o totoe o lenei atinae e aofia ai le faaleleia o le auala kolosi i Lano ma Afega ua fuafuaina e faagasolo i le tausaga nei ma galuega faatino mo le puipuiga o vaega solo i le talafatai i sasae o Upolu amata atu i Letogo e tau i Saoluafata. O le atinae mo le faaleleia o le malupuipuia o le uafu faava-o-Malo i Matautu o lo o faaauau pea. O nisi o vaega tetele o totoe o lenei poloketi, o le toe fausia o le tanu tele e tali ai le malolosi o galu ma savili ina ia saogalemu le taulaina o vaa ma galuega o le uafu. O le fausiaina o le control tower ma le gate house i le uafu, aemaise o le CCTV system e mataituina ma siitia le saogalemu ma malupuipuia o galuega faatino ma meatotino o lo o i luga o le uafu. O nisi o vaega tetele ua maea e aofia ai le masini faaata tele mo container, container x-ray scanner ma lona fale e faamautu ai, faapea le fale mo le sueina o container moomia o le vaa toso e faatonuina le aumaia ma le toe aveese atu o vaa i le uafu. O le poloketi mo le faaleleia o le auala Central Cross Island Road i Upolu mai Siumu e tau mai i Tanugamanono e fesoasoani o tupe faameaalofa mai le Faletupe o Atinae o Asia e tusa ma le 40 miliona tala Amerika mo faatinoga o le atinae mo tausaga e 7, 2020 i le 2027. E aofia ai le faaleleia o auala, o alavai, auala savali ma le fale tali pasi i nisi o vaega. O lo o faagasolo le faamaeaina o le vaega 2 e amata mai Siumu e tau mai Tiavi, mo le vaega muamua e amata mai Tiavi e tau mai Tanugamanono pe tusa e 15 kilomita. O lo o faagasolo iloiloga o tauofoga o lenei vaega o le atinae ma e fuafua e faamaeaina i le 2027. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lo o tulai mai le faauilavea lau Afioga i le Minisita o Tupe. Faafetai Tulai mai lau lau Afioga Afioga. mo le avanoa. Na o si vaega lea e fia faamalamalama i le saunoaga a le Saunoa ia. Afioga i le Tamaitai Minisita aemaise le tatou auala lea mai Siumu. Leaga e i ai counterpart costs a tatou, tupe foi lea a le sao o le tatou Malo pe miliona ea pe a lea e auauai i tausaga taitasi. Ae se i matau lelei le galuega lea lau Afioga ma le Malo, ua tele tele faafitauli. E le gata i le umi, a o la foi ua toe alu atu i le vaiaso na tea nei ua toe taeli. Aua se i toe tagai lelei i ai i kamupani ia aemaise lea na faia le auala lea, aemaise le tulaga o i ai le auala lea aua leaga o lea foi e i ai tatou tupe ia e alu ai. Ia ma le faaaloalo lava. Lau Malo Afioga i le faafetai. Fofoga Ia, Fetalai, e soosoo pe faamatalaga, o le mataupu lava e tasi. O lea foi sa ou lauga ai, mea e fia faasao. Ia se i saunoa mai. Onosai mai lava lau Afioga i le Sui Palemia se i tuu atu pea le avanoa. O galuega tetele ia pei sa taua, o le popolega la e i ai ua umi tele le delay, umi tele ona toso le galuega ia. Lea ua taua nei, o lea sa fia maua se tala i mafuaaga, ae pei foi la se isi tau faaopoopo i galuega ia lea sa taua le galuega lea i i le uafu, le faateleina o le uafu lea i Matautu, o le tatou Alaoa Dam, ia ma le auala la lea Cross Island Road lea e pei ona taua. E leai lava ma se galuega o nei galuega on time. Lea foi sa taua e le Afioga i le Minisita o Eleele ma Fuagafanua le maketi lea i Savalalo lea sa ou fesiligia, tasi foi lena galuega o lea foi e delay. O lea e fia maua po o le a le mafuaaga ua ala ai ona tuai galuega nei. E pei la o le galuega lea o le Alaoa Dam, le faatanoa tele lea i Alaoa, o le fesoasoani o le tupe faameaalofa mai le Faletupe o le Lalolagi e $100 miliona tala Amerika lea e mafai ai. E i ai la aiaiga ma tuutuuga o fesoasoani faapea. Pei o le mafuaaga lena lea e ala ai ona fesili atu, ne i te i ua ua umi le delay, ia ae faaopoopo ai nisi tau e toe totogi, ia pe faaletonu ai le fesoasoani. Tulaga lea e mafua ai ona tulai atu ma le faaaloalo. Ia masalo o lea o le a tali manino le Malo. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Sui Palemia. Faafetai tele. Atonu o lea e manino i le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe, o le saunoaga o le aotelega o tulaga o atinae. Peitai o faafitauli o le faatinoga, ia o le a tali atu i se taimi mulimuli ane lau Afioga i le Fofoga Fetalai. A o lea o lo o maua uma finagalo o Afioga i sui usufono, e le gata i le taimi sa sausaunoa ai, aemaise foi nai isi mea fou ia ua aumai. Ua faamauina lau Afioga. Malo faafetai. Ia, Lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le mea e fia faasao. Afai o au lea e saunoa mai ai Saraga o le Sui Palemia, e leai se mea fou ua avatua. Silasila i le Hansard lea e tusi uma ai lava mea ia ua ou tautala atu ai. O le tulaga lena ma le faaaloalo. Lau Afioga i le Tulai mai lau Fofoga Fetalai. Afioga i le Sui Palemia. Leai, sa ou faamauina le saunoaga a le Afioga i le Minisita, oi le Sui Taitai i le delay o le auala, aemaise foi la le aotelega o le tulaga o le faaaogaina o seleni poloketi nei. Pei o le aotelega lena. Ia lea la ua oo i le Cross Island Road ma isi mea, ia atonu o le a tali atu ai. Ae faamalie atu pe a faapea ua fao i le ta le finagalo. Ae pei o le agaga lena, leaga o lea ua lau mai isi ma isi galuega, ia pei o le naunautaiga lena, ia a o lea o le a tali atu i lona aotelega lau Afioga. Ma le agaga faaaloalo. Ia, ua maua mai e le sui usufono, o le a sauni mai le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, a o le Sui Palemia foi i lona taimi e talifuaitau e tusa o le faauilavea. Faaauau le saunoaga a lau Afioga i le Tamaitai Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le atinae o le a tatou oo atu ai, o le tatou Samoa Aviation and Road Investment Project. O lo o faagasolo foi galuega mo le poloketi mo atinae sa amatalia mai le 2022 e fuafuaina e faamaea i le 2029. O galuega fuafuaina mo malae vaalele e aofia ai le faiga faavae mo le atinae o vaega savili, Aviation Sector Strategy Master Plan, o iloiloga feasibility study mo le toe faaleleia ma fausiaina o le taligalu mo le malae vaalele, iloiloga mo le faalauteleina o le malae vaalele, extension of airport runway ma nisi o masini faatonutonu e moomia mo auaunaga a le malae vaalele. I le itu o auala, o lo o faagasolo galuega mo le tusiina o ata mo vaega faaleleia o le auala i alafaalava aemaise saogalemu mo auala kolosi. Ua amata foi galuega moomia e tapena ai faatalanoaga mo le tusiina o ata design o le auala i le itu talafatai i sasae East Coast Road i Upolu mo le faamuamua i auala kolosi ua aafia soo i tafega e pei o Eva, Salelesi ma Saoluafata. Tatou atinae o le Multipurpose Alaoa Dam Project lea sa fesili ai le Afioga i le sui usufono. Poloketi mo le fausia o le faatanoa vaitaele i Alaoa. O lenei atinae tele o lona tau aofai $111.24 miliona tala Amerika, tupe faameaalofa mai le Faletupe o Atinae a Asia e $100.1 miliona tala Amerika faapea le sao o le Malo government contribution e $11.14 miliona tala Amerika, ma e fuafuaina lenei atinae e faatinoina i le 7 tausaga mai ia Iulai 2025 ia Ianuari 2032. O le sao o le Malo mo lenei tausaga e 1 2025/2026 o lo o atagia i totonu o le tatou Tala o le Tupe. O faatinoga o lenei atinae o lo o tau faamaea le faamuamua i tagata faigaluega moomia aemaise i latou o lo o i ai le agavaa faapitoa e fesoasoani i le Malo e faatinoina lenei atinae tele ina ia iloilo lelei design ma faamautinoa le saogalemu ma le agagatā quality o lenei atinae tele. O le vaega foi o le siosiomaga e ave i ai le faamamafa ina ia mautinoa le i ai o auala e faaitiitia ai le afaina o vaomatua ma le siosiomaga i lenei atinae. Vaega maoti o le siosiomaga. O le polokalame a le Pasefika mo tapenaga e tali atu i suiga o le tau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia, o se mea e fia o faasao. lo o i ai le faauilavea a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Malie lau Afioga i O le le Minisita. poloketi lenei lea e maua atu e $100 miliona. Ae o lea ou te faalogo atu i le saunoaga a le Tamaitai Minisita o taua o se vaitaele. E le o se vaitaele, e pei lava o le tatou vaitele foi lea o le dam mo le maua o le vai taumafa le eletise ia ma le taofiga foi lele o le vai ia aua ne i lolovai ai ia Apia i le faatausiusiuga i se foi i vaiala. Ae Matautu pei lava o le sao lena, se i toe siaki ane lava. E le o se vaitaele a. Ia malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia o la e sao lona finagalo ae ua vave lana saunoa mai i le vaega lea. Ia ae saunoa mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia na o le aveese lava o le A, Vaitele loa. O le Vaitele i Alaoa. Vaega maoti o le Siosiomaga Environment Sector. O le polokalame a le Pasefika mo tapenaga e tali atu i suiga o le tau. O lenei polokalame e fou ma o le tasi lenei o poloketi muamua sa pasiaina e le Komiti o Atinae a le Kapeneta CDC i le amataga o Oketopa 2025 i le Paeaiga lenei. O lenei atinae e $35 miliona tala Amerika ma e fuafuaina e amata ia Fepuari 2026 pe a maea feutagaiga ma le Faletupe o le Lalolagi o le a faatupeina lenei atinae. O nisi o vaega tetele o lenei atinae e aofia ai vaega nei e faatinoina i totonu o le 6 tausaga 2026-2031 e fuafua mo lenei poloketi. O le faamalosia o auala e mataituina ai ma logoina le mamalu o le atunuu i ni faalavelave tutupu faafuasei. O le a faatuina ai sailini faailoilo mo Savaii, Manono ma Apolima, ma faasopolia Upolu. O le a fausia ai le fale fou o le Ofisa o le Vaaitau Meteorology Office ma fale e mataituina ai mafuie (Seismic Operation Centre) e siitia i Falelauniu ona o le tulaga maaleale o le tulaga o lo o tu ai nei le ofisa i Mulinuu, ma masini ma aoaoga mo le aufaigaluega e faafoeina lenei auaunaga moomia tele. Faapea ai foi ona fausia nisi fale fuimu faaopoopo se lua mo Savaii i le Itu Salega i Sagone ma Itu o Tane i Fagamalo. I galuega moomia mo le Matagaluega o Felauaiga ma Atinae Tetele, o le a agai i le fuafuaina ma le taatiaga o fanua ma auaunaga mo le taulaga i Salelologa, Salelologa Town Planning. E toe iloilo le toe faaleleia o le maketi i Salelologa i se vaega e tuufaatasi ai auaunaga a le Malo mo Savaii ina ia faaleleia auaunaga ma maua uma i Savaii auaunaga moomia o lo o maua i Upolu. E fuafuaina ina ia atinae nofoaga i Salelologa mo mataaga mo turisi ma nofoaga e faatasitasi ai ma malolo ai aiga aemaise o fanau e pei ona i ai Upolu nei i le Friendship Park ma le Malaefatu Park. Poloketi mo le tali atu i aafiaga o tulaga tulata i le sami. O lenei poloketi e lua i ai atinae fou sa pasiaina e le Komiti a le Kapeneta mo Atinae CDC i le amataga o Oketopa 2025. E $2.3 miliona tala Amerika le tau aofai o lenei poloketi e fesoasoani mai ai le Global Environmental Facility e tauala mai i le UNDP. O le sini autu o lenei poloketi ina ia uunaia auala faalenatura e faatinoina le tali atu ai i aafiaga o le siosiomaga e aofia ai le iloiloga o le tau ma tuufaatasia o faamaumauga o vaega o le siosiomaga e i ai faasao ma vaomatua, ma tapenaina ni faiga faavae talafeagai mo nei fuafuaga, faapea foi le toe iloiloina o le talafeagai o faiga faavae tuufaatasia mo siosiomaga Coastal Resilience Samoa Project. Vaega maoti o malosiaga Energy Sector. O nisi o fesoasoani fou sa faamautuina mai mo Samoa aemaise mo le malosiaga o eletise EPC. Poloketi mo le faaleleia o moli auala i le talafatai o Apia e fesoasoani mai ai le Malo o Ausetalia i le vaegatupe e $350,000 tala Ausetalia e amata faatinoina lenei atinae i le 2025/2026 e faaleleia lea vaega o le taulaga ma faaitiitia le faaaogaina o eletise faaaogaina le suauu ae uunaia le faaaogaina o malosiaga faafouina. O fesoasoani faavavevave na maua mai le Malo o Niu Sila mo le faaleleia o afi a le EPC mo Taelefaga ma Fiaga e 500,000 tala Niu Sila mo le faatauina o vaega moomia o nei afi New Zealand Support Essential Maintenance for Taelefaga and Fiaga Power Plant. E faapea foi le fesoasoani tupe a le Amepasa a le Malo o Saina e 70,000 tala Samoa mo nisi o fuafuaga a le Malo i le taimi o le faalavelave o le faasoasoaina o le eletise. O le poloketi fou mo malosiaga faafouina e faatupeina mai le fesoasoani faameaalofa a le Malo o Ausetalia e tusa ma le 1.1 miliona tala Ausetalia mo le 2025 i le 2027 e faatinoina ai nisi o fesoasoani mo itumalo ma alaalafaga e aofia ai Apolima atoa ma nisi o nuu e iloiloina e le EPC e ave i ai le faamuamua o le fesoasoani Australia Off-Grid Renewable Energy Solution for Samoan Community. Vaega maoti o tupe Finance Sector. O le atinae ma le faaleleia o auaunaga tau tupe ma atinae O lo o fesoasoani mai ai le Faletupe o le Lalolagi i lona tau aofai e $21 miliona tala Amerika e faatinoina mo le 5 tausaga 2024/2029. O vaega tele o lenei atinae o le faaleleia lea o sisitema mo le faagaoioiina o tupe totogi (National Payment System) ma aoaoga moomia o le faatupeina o le National ID System ma le Civil Registration System. O gasologa o galuega i le taimi nei, o lo o i le iloiloga o tauofoga se kamupani moomia e toe iloiloina ata ma vaega moomia e faatuina ai le National ID System. O atinae mo le faaleleia o sistema mo tupe a le Malo ma tupe maua, o se tasi nei o atinae ua fuafuaina e pasiaina ma sainia i le 2025/2026, o lo o faagasolo tapenaga i le taimi nei ma le Faletupe o Atinae a Asia, Matagaluega o Tupe ma le Matagaluega o Tupe Maua ma Tiute e tusa ma le $10 miliona tala Amerika. O le sini autu o lenei atinae o le toe faaleleia lea o sistema o lo o faagaoioi ai tupe a le Malo. O lenei sistema o le Finance One System ua atoa le 20 tausaga ma e moomia le toe iloiloina ma faaleleia ona o suiga o tekonolosi i nei ona po ma ia gafataulimaina le faaauauina i suiga ua i ai nei. E faapea foi le toe iloiloina ma faaleleia le sistema mo le vaega o tupe maua pei ona i ai fuafuaga e tuueseeseina ai le Matagaluega o Tupe Maua ma Matagaluega o Tiute. E fesoasoani e siitia le auaunaga ma faamausali faamaumauga o tupe maua aemaise o le faafaigofie mo le mamalu o le atunuu le faaaogaina o le auaunaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faailoa atu foi nisi o tapenaga o le Taiala mo le Lumanai Manuia o Samoa mo le 2027 i le 2021 ua amata ona faatalanoaina ma paaga mo atinae mo fesoasoani e aofia ai le falemai i Salelologa. O le polokalame mo le vaega maoti o malosiaga e faaleleia ai le afi tele i Fiaga ma auaunaga moomia. O le polokalame faaauau mo Vaisigano Catchment Area, o atinae mo femalagaaiga ma auala kolosi e aofia ai Sapapalii Ford, Vaiaata ma nisi o auala o lo o iloiloina ma le faaleleia o femalagaaiga i le va o motu o Upolu, Manono, Apolima ma Savaii. Ua i ai foi le fesoasoani a le Malo o Saina i le toe iloiloina o fale tetele a le Malo, Structure Assessment of Government Buildings. Sa fausiaina le latou fesoasoani ma tapenaina ai talosaga ma tau e moomia mo le toe faaleleia o nei aseta e aofia ai falemai tele i Motootua ma le Ofisa o Matagaluega o Soifua Maloloina, Ministry of Health Headquarters, Fale Faamasino ma le Matagaluega o Faamasinoga ma le faafoeina o tulaga tau faamasinoga. Maota o Tofilau Eti Alesana, le Ofisa o le Fono, Maota o le Malo, Maota o le Malo i Tuiatua Tupua Tamasese Efi, Maota o le Tootoo, Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Afioaga. O le a tapena foi ma maua le aotelega ma auiliiliga o nei atinae fuafuaina pe a oo i le tausaga faaletupe 2026/2027 lea e tapena ai le taiala fou mo le lumanai manuia o Samoa. Na laga e nisi o sui usufono mamalu le faaitiitia o tupe faaagaaga mo le Matagaluega o Aoga ma Aganuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tuuina atu se faamatalaga e tusa mo le faaitiitia o le Tala Faatatau Autu o le Tupe a le Matagaluega o Aoga ma Aganuu i lona aotelega. O le faaitiitiga e mafua ona ua faamaeaina le fesoasoani a le Malo o Ausetalia ma Niu Sila i le tausaga faaletupe ua tuanai. O lea faaitiitiga e le o aafia ai tupe faaagaaga masani mo le faatinoina o galuega a le Matagaluega faapea vaega o lo o ave i ai le faamuamua i tulaga tau aoaoga. O aoaoga o le faamuamua faaauau lava lea a le tatou Malo, ia mautinoa le faaauau o le siitia i tulaga o aoaoga ma ia faamausali le tulaga alualu i luma e ala i le Tala o le Tupe a le Malo faapea foi fesoasoani mai a tatou paaga i le agai i luma. O lo o faaauau pea feutagaiga ma a tatou paaga mo atinae mo le faatupeina o isi polokalame mo aoaoga pe a maea ona faatalanoaina ma faamaonia aloaia le fuafuaga mamao a le Vaega Maoti o Aoaoga, New Education Sector Plan e le Kapeneta. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le faamatalaina o le 12 masina o le Tala Faatatau Autu o Tupe e pei ona talanoaina, faatusa i le 8 masina lea o lo o totoe mo le faatinoga e pei ona fesiligia e le Afioga i le Sao Faapito. E ui o le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026 lea faatoa faataatia mai i le Palemene mamalu i le masina lenei o Oketopa 2025, e ao pea ona aofia ai le 12 masina atoa po o le tausaga atoa e amata mai ia Iulai 2025 agai ia Iuni 2026, e tusa ai ma le tausaga faaletupe o lo o aiaia i lalo o le Tulafono o le Puleaina o Tupe 2021. Talu ai ona o le tulaga na i ai e pei ona silafia, lea na faaaogaina ai le Vaega 95 o le Tulafono Faavae ma le Vaega 32 o le Tulafono o Pulega o Tupe 2021, e amata mai ia Iulai 2025 seia faauma ia Setema 2025, ona faaauau mai ai e le Vaega 105 o le Tulafono Faavae ma le Vaega 30 o le Tulafono o le Pulega o Tupe 2021 i lalo o le Poloaiga e faamaonia ai le faamatuuina mai fafo o tupe totogi mo faalavelave tutupu faafuasei e pei ona i ai le taimi nei seia maea i le aso 29 o Oketopa 2025 e talia ai le pasiaina o le Tala Faatatau Autu o le Tupe e pei ona i ai le tatou faasoa. Tupe faaagaaga mo faalavelave tutupu faafuasei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia faailoa foi tapenaga a le Malo o lo o i ai e tali atu ai i faalavelave tutupu faafuasei e pei ona afea foi e nisi o saunoaga a sui usufono mamalu. Mo le silafia. Ia, o lo o tulai mai le faauilavea i le sui usufono mo Lotofaga. Tulai mai lau Afioga i le Sao Faapito. Lau Afioga o le mataupu e fia faamalamalama. Ia saunoa mo le Saunoaga mataupu i fia le faamalamalama. tulaga lea ua saunoa mai ai le Tamaitai Minisita o Tupe, Ia lea saunoa. sa ou fesiligia. O le e faafetai o lea e manino le folasaga, o le tausaga lava ia faaletupe lea ua fofola mai i lona tulaga masani i le masina o Iulai seia aulia le masina o Iuni i le tausaga i luma. Ma a o le autu o le faafesili na tuuina atu i le Afioga i le Minisita, e tulaga ese a tatou Tala o le Tupe lenei, ona o lea ua taatia le Tala o le Tupe o le tausaga atoa, a ua faasolo le faaaogaina, e le o se Tulafono na pasia tupe ia ua faaaogaina, pasia e le Maota Fono, a o tupe ua faaagaaga e ala i le Tulafono. Pei o le 25% le 105 o le Faavae ma isi vaega o le Tulafono o Tupe. O le autu o lau fesili, aua o le mea moni lava, o lea ua alu faasolo le faaaogaina o le Tala o le Tupe. Pe le o i ai se vaega o le folasaga o le Tala o le Tupe lenei e ono tau mai ai pe fia le tupe lea ua uma ona faaaoga, ma e manino ai foi pe fia le tupe mo le 8 masina lea e totoe lea e talosaga mai ai ia pasia e le tatou Palemene. Pei na o le vala lava lena ona o le tulaga ese o le faataatiaga o le Tala o le Tupe e faatusatusa i le tulaga masani o masina e aumai ai le Tala o le Tupe i totonu o le Palemene. Na o le pau lava lena o le vala sa fia malamalama ai, for clarity. O lea ua alu le isi vaega i le 25%, lea ua faasolo le isi vaega i le 105, fia la le tupe lena, ae fia le tupe lea o le a tatou ioe nei i ai i le 8 masina lea e totoe. Ma lou faaaloalo. Ia, malo faafetai i lau Afioga i le sui usufono mamalu o Lotofaga. Po ua maua mai e lau Afioga i le Minisita le vaega lea e agai mai ai le fesili. Ia. Tulai atu lau Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai foi i le saunoaga a le Afioga i le Sao Faapito. O lo o maua lelei atu le tulaga o lo o faafesili ai foi le Afioga i le Sao Faapito, i le tulaga lava lea o le paketi 12 masina po o i ai i totonu le 25%. Mo le silafia o le tatou state of emergency budget lea e faaalu i le taimi lenei, atonu e maea ona tuufaatasi lea i totonu o le tatou Tala Faatatau Autu o le Tupe lea i totonu e maua ai le 12 masina. Pei o le… Ae atonu o lea e agai lau faafesili pe fia tonu se paketi e patino lava i le 8 masina lea e faatalanoaina e le Maota. Pe o le sao lea o lau faafesili lau Afioga i le Sao Faapito? Tulai mai lau Afioga i le Sao Faapito, lau Afioga i le sui usufono mo Lotofaga. Faafetai mo le avanoa i lau Afioga. Ia o lena. O le lautele foi o le fesili, ona e tulaga ese le faataatiaga o le Tala o le Tupe lenei ia ma le Tala o le Tupe foi i le Paeaiga na mavae atu 17, ona o aafiaga foi lea o fesuiaiga o le Malo ma taimi na fai ai a tatou faiga palota. E pei o le agaga foi lea, a faapea ua tulaga ese le taimi lenei, pe le tatau ona i ai i totonu o le Tala o le Tupe se faamalamalamaga mo le Palemene i tupe ua uma ona faagasolo. Tau lava ina faapea mai, o le 25% e fia, o le 105 o le Faavae e fia. Ona iloa ai lea e le Palemene vaega ua fuafua e ala i le Tulafono. E le i faia i se finagalo o le Palemene lenei, na fai e le Tulafono. A o le mea la lea e fesili mai ai mo le Palemene, o le isi 8 masina, aua o lea faatoa tatou pale mai, a o le atoatoaga lava ia o lea ua taatia mai i le $1.2 piliona. O le faafesili, o le tapenaga mai o le Tala o le Tupe ina ia manino ai le taatiaga o tupe o lo o i ai i le taimi lenei. Ma le faaaloalo lava. Ia, malo faafetai. E pei e foliga mai o lea e maua atu ona e tolu vaega foi lele, oi ia, e tolu vaega ia e lilifa i ai le finagalo o le sui usufono o Lotofaga. O le faaaogaina o le 25% o le isi Tala o le Tupe e fuafua i ai le tupe e faaaoga pe a ma le 3 masina, faatatau la ma le isi vaega o le malosiaga o le Faavae i lona Vaega 105, ia ma le lona tolu lea e tavaevae mai, ia o pe fia se seleni e oo mai ai i le 8 masina lea. Po o le sao lea o le finagalo o lau Afioga i le Sao Faapito? Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita o Tupe. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua maua manino atu. O le update lea sa aumai e le Matagaluega o Tupe, o lea sa ou fesiligia i le tulaga lava lea o le 105 po o le tatou State of Emergency Budget, aua o nei lea e cut off ai le tatou SOE. Ua tulai mai i le aofaiga e $56.3 miliona. Ia atonu o lea ou te le o maua ni vaega o le tulaga lava lea o le tatou 25% budget. Ia ae atonu e taua le faafesili mai, ia manatu foi o lea o le a faamauina foi fesili aua e taua, aua atonu o lea foi ua le gata i le 2021 na tulai mai ai foi le tuai ona o i totonu o le Malo, a o lea foi ua tulai mai fesuiaiga nei, ia e taua mo le agai i luma. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o tupe faaagaaga mo faalavelave tutupu faafuasei e pei ona saunoa ai foi ma faafesiligia e nisi o le Maota. E fia faailoa foi tapenaga a le Malo o lo o i ai e tali atu ai i ni faalavelave tutupu faafuasei e pei ona afea foi e nisi o saunoaga. Mo le silafia, o lo o i ai lava tupe faaagaaga faapitoa aua faalavelave tutupu faafuasei. Muamua, o tupe faaalu le fuafuaina, unforeseen expenditures vote, o lo o i le Tala Faatatau Autu o le Tupe. E tusa lea ma le 3% o polokalame o tupe alu, $27.6 miliona mo le tausaga faaletupe 2025/2026. E faaagaaga mo fuafuaga ma faalavelave tutupu faafuasei. Lona lua, o lo o i ai foi tupe faaagaaga faapitoa o lo o i le Tala Faatatau o Tupe mo faalavelave tutupu faafuasei, NEOC provision i lalo o Matagaluega e muamua tali atu i nei faalavelave tutupu faafuasei e aofia ai Matagaluega a le Soifua Maloloina, Leoleo ma Falepuipui, Siosiomaga ma Punaoa Faalenatura, Faatoaga ma Faigafaiva, le Matagaluega o Tiute, Fuimu ma Faalavelave Faafuasei faapea le Matagaluega o Tupe. O lo o i ai foi tupe faaagaaga mai le Faletupe o le Lalolagi, World Bank, Catastrophe Drawdown Option, CAT DDO, ma le Faletupe o Atinae o Asia, ADB, mo faalavelave tutupu faafuasei i le atunuu. E faatoa faamatuu mai vaegatupe ia i le taimi e faia ai se poloaiga faapitoa mo faalavelave faafuasei po o le state of emergency. O lo o i ai foi aiaiga faapitoa i nisi o poloketi e mafai ai ona fetuunai vaegatupe aua le tali atu i faalavelave tutupu faafuasei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lo o auai foi Samoa i le polokalame Insure a le Pasefika mo faalavelave tau afā ma matagi malolosi mafuie e tsunami ma lologa. O lo o atagia i lenei Tala o le Tupe se vaegatupe e tusa ma le $790,000 sa maua mai le PICRIC po o le Pacific Catastrophe Risk Insurance Company ina ua afea Samoa i ni galu e i luga atu o le 1 le mita talu le mafuie i Lusia. E ui e le i aafia tatou, sa maua mai lava lea faamanuiaga mo galuega fai. E i ai foi le tupe faapitoa mo vaega ua faaleagaina, National Loss and Damage Fund, i lalo o fesoasoani a le Malo o Niu Sila. O lo o inisiua uma foi aseta a le Malo e pei ona i ai tupe faaagaaga i le Tala Faatatau Autu o le Tupe. O ia vaega uma ua tapena aua faalavelave tutupu faafuasei ina ia le tele se aafiaga o Tala o Tupe a le Malo. Tulaga o lo o i ai le faagasologa o faamatalaga o tupe a le Malo po o public accounts. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ao pea ona tuuina atu le tulaga o lo o taatia ai le faagasologa o tatou faamatalaga o tupe a le Malo i tausaga faaletupe 2021/2022, 2022/2023, 2023/24 ma le 2024/2025. O faamatalaga o tupe a le Malo mo le tausaga faaletupe 2021/2022 o lo o i le Komiti Tupe a le Palemene ma ua latalata ona faamaea a latou iloiloga. Mo le tausaga faaletupe 2022/2023 ua maea ona tauaaoina le Ofisa o le Fono mo le faatalanoaina e le Palemene mamalu. O le tausaga faaletupe 2023/2024 o lo o i ai le faamoemoe e faamaea nei i le faaiuga o Oketopa 2025 le galuega a le Ofisa o le Suetusi Sili ma tuuina mai loa foi i le Ofisa o le Fono mo le faatalanoaina e le Palemene mamalu. O faamatalaga o tupe a le Malo mo le tausaga faaletupe 2024/2025 na se i mavae atu nei, o lo o tuufaatasia mo le tuuina atu i le Ofisa Suetusi mo ana iloiloga masani i le aso 31 Oketopa 2025 e pei ona faatulafonoina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o sui Lau usufono. Afioga i le Malie lava lou Fofoga finagalo lau Fetalai, Afioga o i le se mea Tamaitai e fia Minisita o lo faasao. o tulai mai le Taitai o le Itu Agai. O le a se mea e Faamalo fia i saunoa i le ai? saunoaga. O le tulaga lea e faalogologo atu i ai, o le tele o taimi e vave uma galuega a le Matagaluega o le Suetusi. A o le tuai lea e afua i le tuai ona aumai le mataupu i le Palemene, ona vave ai lea ona tagofia e le Komiti o Tupe. O mea ia sa matou maua foi i le matou taimi a o i ai i totonu o le Komiti o Tupe. O le pau lava le tuualalo i le Minisita, o le vave ona a uma loa le suega o tusi, vave loa ona aumai i totonu, ona e moomia foi e outou le Malo ia tulaga o lo o i ai le faatinoga o galuega. Aua a tuai mai, e faigata ia te outou ona outou maua se faaletonu o i ai, ia atoa ai foi ma le lipoti mai a le Komiti o Tupe e lelei ona vave mai ona vave iloa ai foi lea e le Maota lenei le ituaiga fautuaga ma le fesoasoani e avatu i le Malo ina ia tuuitiitia ai ni faaletonu e tulai mai i le faatinoga o le Tala o le Tupe. Ia, malo saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia, masalo o le vaega lena, ia, pei lava ou te iloa o lea ua faasolosolo e tusa o le folasaga a le Minisita, ia ua i ai ia Lipoti ua oo i le Komiti, ua i ai foi Lipoti ua tuuina mai i le Ofisa o le Fono e sauni e tuu i luga o le Laulau a Fono, ia ma nisi faamoemoega e fia faamaea. Ia ae ai pe ai ona o le toalia i le taimi lea ua fesuiai ai faigamalo, ia ae faamalo le fautua. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma ua faamauina foi le fautuaga ua tuuina mai e le Taitai o le Itu Agai. Ae manatu ou te le i nofo i lalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e momoli lava le agaga o le faafetai i le paia o le matou Matagaluega o Tupe. Atonu o lea lava ua fofoga manino le paia o le tatou Palemene i vaega uma i tulaga o le tatou Tala o le Tupe ma lona tapenaga. Mo le silafia ina ua oo mai le faigamalo i totonu Lau Afioga se avanoa pe a tusa ma lou finagalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lo o tulai mai le faauilavea, masalo o Siumu lea e tau maua atu. Ia se i tulai mai le sui usufono mo Siumu. O le a se mea e fia saunoa ai, se mea e fia faasao pe fia faamalamalama lou finagalo? Se vaega e fia faamalamalama i le saunoaga a le Afioga. Ia saunoa. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo se avanoa. Ae silisili ona faafetai i le Afioga i le Minisita o Tupe i le saunoaga matagofie ua faafofoga foi le Palemene i lenei foi itula o le afiafi. Talu ai ona sa taua sa matou talosaga ia se Ofisa o Leoleo mo le itumalo o Siumu, faapea foi ona lavea sa matou talosaga i le siitia lea o totogi a le Matagaluega o Leoleo, atoa ai la ma le faalauiloa o lo o faagasolo i le taimi nei. E momoli le agaga faafetai i le Matagaluega i le faalauiloa, a o le taua o vaega ia o le i ai o Ofisa o Leoleo i totonu o itumalo taitasi, o i ina e atagia mai ai o lo o faamalosia le Tulafono ma e silafia foi e le mamalu o le atunuu ia tulaga e pei ona i ai. Pe pau lava le isi vaega lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a o le saunoaga ia a le Afioga i le Minisita, ia e lagolago foi e lenei itumalo. Ma le faaaloalo. Ia, Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia se i tuu atu lava le avanoa i le Sui Taitai. O lea ua maua atu ua faaiuiu le saunoaga a le Afioga i le Minisita o Tupe. Ae i ai se mataupu sa afea i le lauga foi a lenei itumalo, ona o lea e matauina tulaga foi ia pei o lea e faatalanoaina mea o le special economic zone lea sa taua i lau lauga. E pei la o lea e ogatusa i lenei vaitau ma le toe faatalanoaina o le tatou Tulafono lea o le Citizenship by Investment. O le mea la lea sa faaleo ai se popolega i le tulaga lea, se i silasila i le lava puipuia o le atunuu mai tulaga o faipisinisi mai fafo e faaaogaina tulaga investment faapea i ni tulaga e ala mai ai mea o tupe faasolitulafono na maua. E mafua foi ona afea lea tulaga i se tautalaga, ona o lea sa ou vaai lata mai nei i se lipoti se tasi o nusipepa, se faatalanoaga na fai i Apia nei, na aumai ai se fautuaga ma se tuualalo a Ausetalia. O le popolega lea a le Malo o Ausetalia, se i silasila lelei i le tulaga lea o mea ia o special economic zone e omai ai tagata mai fafo tele tupe, faafaigaluega a latou tupe i totonu o mea o nofoaga faapea. Ia a o le tele foi o na tagata e pei o la e tutupu i le tele o isi atunuu, e omai ai la ma tagata ia e aumai mea o tupe na maua i mea o soligatulafono foi ia o fualaau faasaina, ia ma le tele o isi mau ituaiga soligatulafono faava o Malo lea e sau i totonu o mea ia e tau o money laundering. Ae aafia faatasi ai ma mea ia o stock exchange e faaaoga e ala mai ai tupe faapea. E pei e faaaoga ia mea o stock exchange ma tulaga faapea e auala mai tupe e maua i tulaga ma soligatulafono e tau o tupe eleelea, e aumai faaauala ona faamama ai lea, ona pei lea e foliga mai o ni tupe mama, a o tupe e maua mai i mea o soligatulafono i isi atunuu. O le popolega lau Afioga i le Minisita ma le Fofoga Fetalai, ona e a aafia ai tatou, ia, e talitonu o lena e silafia, ona tuu loa lea o le igoa o tatou o Samoa i luga o le Black List, e pei ona taua soo lea foi lisi, ia ona le toe maua ai lea o tatou fesoasoani mai le tele o isi atunuu tetele, ia ma mea o fesoasoani ma faamanuiaga e maua i atunuu pei e i ai o tatou atunuu, o atunuu tau atiae. Ia pei o le popolega lea lau Afioga i le Minisita, ina ia lava puipuia tatou atunuu mai ia ituaiga atinae faapea po o ia fuafuaga faapea. Faafetai. Malo faafetai, faafetai saunoa. Ia lau Afioga i le Tamaitai Minisita leaga sa taua e sui usufono ua saunoa nei ia vaega lea i lauga faalauaitele. Saunoa ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae ou te le i tali atu i le tulaga o lo o saunoa ai foi le sui usufono mai Anoamaa, se i ou tali atu lava i le sui usufono mai Siumu. Pei lava e le mamao le Ofisa o Leoleo i Poutasi mai ia Siumu. Ia, e pei lava ona matauina i le tele foi o saunoaga ma fetalaiga, i le tatou Matagaluega o Aoga ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina, mananao uma lava tatou ia 51 itumalo, 51 falemai, 51 aoga. A o lea e matau atu, ua tapuni isi faleaoga, leai ni faiaoga. O lea foi e matau atu ua tapuni isi falemai, ona aisea? E le o mafai ona gafataulimaina le le lava o fomai. Ia atonu e faapena foi i le tatou Matagaluega o Leoleo. E moni lava o lo o toatele tatou leoleo i le taimi lenei, ae pei o le vaega lena e tatau pea ona faailo i totonu o le tatou Maota o le Palemene. Ia mautinoa tatou te naunau uma ina ia faatino auaunaga nei aua le saogalemu. Ia ae ese foi le vaaiga a le Malo i lona tulaga i le aotelega. E faamalulu atu ai i le sui usufono mai Siumu, ia taatia mai lou fanoga, o au lea ou te nofo vaavaaia o le Minisita o le Matagaluega o Leoleo seia oo mai le Afioga i le Palemia ona faaoo ai lea o lau talosaga. Foi mai se faamatalaga i le tulaga o lo o popole ai le sui usufono mai Anoamaa i le tatou pili lea o le Citizen by Investment. Ia atonu o le tatou vaega lea o lo o taatia i le tatou MCIL, Matagaluega a le Minisita. Ia, ou te iloaina o le Paeaiga talu ai, sa i luga foi o le Kapeneta lenei pepa. Ona aisea? Ua 7 ea i le 8 tausaga talu ona pasia lenei pili i luga o le Palemene i le $4 miliona ae leai ma se investor o lo o invest ai. Ia atonu o tiute lava ia ma matafaioi a le Malo e iloilo taiala ma faiga faavae po o le a le mafuaaga. Ia ae taatia mai lou faatuatuaga lau Afioga i le sui usufono, ia o lea foi ua see mai le faigamalo fou, ia o lo o silasila ai lava ma taua foi tulaga ia o lo o e popole ai. Ia o lo o i ai le tatou Central Bank of Samoa, o le latou lava tiute ma matafaioi e fai le latou due diligence check, ia ae le i oo mai ni investor mai fafo. E pei o le vaega lena agai i lea mataupu. Ae le i ou nofo i lalo e faaleoina le agaga o le faafetai i lau Matagaluega o Tupe, po o le matou aiga sa Tupe, po o le vaega o le Finance Sector. Ia o lea ua sosoo mai ma join mai ma le MPE ma nisi foi o SOE, ia atonu ua toatele ai lava sui faavae o lenei aiga. Ae mo le silafia e le tatou Palemene, e oo mai le faigamalo o tau faavasega foi le tatou SOE budget, ia tapena le Tala o le Tupe, ia oo mai foi ma le Faigamalo ma lana anavatau, ia manatu e le faigofie le galuega sa feagai ma le Matagaluega o Tupe e taumafai e fetuunai vaega i se taimi laitiiti lea ua mafai ai ona fono le tatou Palemene. O le naunautaiga ia aua ne i umi ona tuu le tatou Tala o le Tupe ina ia mafai foi ona faagaoioi le tatou faigamalo. Ia, e momoli le agaga o le faafetai i le paia o lou itumalo i la outou tapuaiga tatalo. O le lua ai nei o Paeaiga o lea ua ou tulai mai. Faafetai i la outou faatuatuaga ma la outou faamoemoega sa sii ai outou aao, ia ma tou toe filifiliina mai foi Mulipola, ia e fai ma leo o le tatou itumalo. Ia, e le faiva se asa ma se maumau lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E faamalulu atu i le tatou Palemene, o le a foi se upu ua laavale ona o le naunau e faamalamalama mataupu na fesiligia ai, ia, manatu matou te matua atu i ina. A o le naunautaiga a le Minisita o Tupe po o lou tulaga foi faa-faipule o le itumalo o Palauli 1, ia tatou omai faatasi e fau le tatou faigamalo ina ia mafai ona ausia le tatou vaaiga taulai, ia siitia le tamaoaiga ma maua se Samoa filemu ma le saogalemu. Manuteleina le afiafi. Soifua ma ia manuia. Ua taliga e fialogo le mauga nai Salafai, ua e sii foi le vatele ma ua tau lona papa tuloto. Faamalo atu i lau Afioga i le anoa ma le atoa o le tapenaga, a o se tali malamalama mai foi i nisi o saunoaga na laga e le Maota a o faagasolo le tatou Tala o le Tupe. O le tatalo lava a le Nofoa, ia toa pea lou finagalo i tofiga ma valaauina. Faafetai mo le tapenaga. Ia, o lea ua tatou see mai i le faaiuga a le Kapeneta ma o le Minisita mulimuli foi lea, le Afioga i le Sui Palemia. Ia o le a sauni e talifuaitau i nisi mea, nisi vaega na saunoa i ai sui usufono mamalu o le Palemene faatatau i le Tala o le Tupe 2025/2026. Saunoa ia lau Afioga i le Sui Palemia, manuia lau saunoaga. E momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai e tusa ai o le galuega i lenei aso. E manatu o lea ua tatou taunuu mai i le tauafiafi o tiute faa-Palemene o lenei usugafono. E le i faia ai se tala a lenei itumalo ma le usugafono, e momoli atu ai le agaga faafetai i le paia o le Palemene, afioga i sui usufono aemaise lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Ofisa o le Fono. Tapuaiga mau a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, malo galulue i lenei lua vaiaso. Ae le i sii le sa o lenei usugafono mai le itumalo o Falealili, e faapai i le tapuaiga mau a lau Afioga i le Palemia, aemaise lau Afioga i Minisita Lagolago, lau Afioga Vui ma lau Afioga Taituave, paia o le Matagaluega a le Afioga i le Palemia, ae a le tatou Sector o Galuega Tetele. Tapuai maia ma le manuia, a o so tatou sao mo Samoa i lenei Tala o le Tupe, ina ia manuia. O lea ua alase le tu tafaitoa, tau mai lelei foi le Matautu, aua o lea ua ee papaaao le paia o le Fono Aoao Faitulafono o Samoa i lenei taeao na liugalua i le agalelei o le Atua. O lea foi ua motu i le tai le tatou faamua e pei o le taeao na sola, le faapolo ma le faasagi ma o tatou muai tapa ai tulia le tata, aua lo tatou sao ia manuvao e ala i le taulaga siitia ma le viiga i le Atua. Sula ai Lona alofa ma Lona faamaoni i le folauga a Samoa, e le gata i lenei tausaga, ae a ona faigamalo o lenei ua 18 Paeaiga. Tautai lava e lenei Palemene o tatou tofi o Samoa le atunuu pele. I Lona aao alofa sa ia apelepeleina ai lenei Palemene i futia ua alu, ae a le Paeaiga Lona XVII. I luitau, a o lo tatou faatuatua, o tatou penei ai. Le mataisau lava lea o le Atua ma Lona mana laveai faamafanafana, sa ia tapena ai le faamoemoe o Samoa, mai lava i lana faiga filifiliga e oo mai i lenei amataga fou. Tatou folau mai ai i Lona filemu, aua o lo o taui ai e si o tatou atunuu le tofa faale-Atua i ona gafa tausi ma ona lagi tapuai. E a le lagi tatalo i le Atua o lo o faavae ai Samoa, ina ia tapuaaoina le faamoemoe o lau Afioga ma le Palemene o Samoa, se manuia ma se atunuu saoloto. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e manatu ai le faamoemoe i lenei taeao na liugalua, i le talanoaina o le Tala o le Tupe amata o lenei Paeaiga. Ma eu le agalelei o le Atua. Aisea? Aua o lea ua tatou see i peau matalaloa o lena alofa ma Lana taitaiga mana pei ona tatou molimauina i lenei vaiaso. Le lauliliuina o le tofa ma le uta a le Palemene mo le amataga o le Paeaiga 18. Leitioa le Salamo na ia faapea ane, lou agaga e, ia e faamanu atu i le Alii, o mea uma foi i totonu ia te au, ia faamanu i Lona Suafa Paia. Lou agaga e, ia e faamanu atu i le Alii, aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. Vivii atu ia outou i le Alii, aua e lelei o ia, aua e faavavau lava Lona alofa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e muai faatulou le paia o le Maota, le Palemene ma le malae i Tiafau, le malae tauave le atunuu, aua o Tiafau o le malae o le faautugatagi a Samoa. O le malae e filitagaga ai le tofa, faasua ai le faautaga ma le moe saili aua upufai o Malo ma le manuia o si o tatou atunuu pele. O faiva alofiaao na o sui usufono mamalu o itumalo. O lupe a na faia mai le fuifui aua le Palemene mo le manuia o Samoa ma ona tagata. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, matou te faatalofa i le alofā o le Maota o le Palemene i lenei ituaso. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, o le Taitai o le Palemene mamalu o Samoa. Susu lau Susuga i le Taitai o le Itu Agai, afio lau Afioga i le Sao Faapito, ae a sui usufono mamalu o le Palemene. Afio lau Afioga i le Failautusi o le Fono ma lou auvaa o lo o tautuaina le Palemene, matou te faatalofa atu. Ae a le itu o le Pulega Faatonu, i le susu tapuai mai i nuu ese o lau Susuga i le Palemia, le Taitai o le Malo lau Afioga i le Launiunamaliotoa, o Lataivao Leuatea o Lataivao Smith. Susu lau Susuga Mulipola o le Sui Palemia, afifio Minisita o le Kapeneta. afifio Minisita Lagolago, ae a le lalago tatalo a Afioga i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega uma a le Malo o lo o tautuaina lo tatou atunuu. E faatalofa i le tapuaiga mau a lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, lau Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II. Afifio Sui o le Fono a Sui Tofia ma a outou Masiofo. Afio lau Afioga i le Faamasino Sili ma le itutino o Faamasinoga i alii ma tamaitai Faamasino, ae a le Matagaluega o lo o tautuaina lea itufale o le tatou Malo aua le Tafatolu Fefaatauagai. Ou te faapai atu i le faafofoga tapuai mai a si o tatou atunuu, aua le afifio o Tama ma Aiga, Aiga ma latou Tama, Aiga o Tupu, Aiga o Ee, Aiga Ao o Papa, Aiga na Tafaifa, ae a Tula tausitupu ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ae matua le tuu i le talalelei a le Atua ma Lona finagalo. Susu Taitai o Ekalesia ma le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o fitaituga i o latou faiva faaositaulaga mo le Atua ma Lona finagalo. Ou te faatulou atu foi i le paia o le Faigamalo a Tutuila ma Manua, afio lau Afioga i le Kovana Sili, Lutena Kovana, le afio lau Afioga i le Peresetene o le Senate aemaise Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu o Maota e lua. Le afio o lau Afioga i le Faamasino Sili ma le mamalu o le Faamasinoga. O le paia lava lea aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma le Alataua, Saole ae a le Launiu na Saelua. Le paia i le Motusa aua le afio o le Laau na Amotasi, afifio Faatui, fetalaiga a Tootoo, upu ia te oe Manuatele. Paia sausaugata na ia o Samoa e afua mai Malaetele seia paia Fili ma Puletuu, tauilo ai manu o Malo, ma aloaia ai le Malo o le Atua mo Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua tatou molimauina le tapenaga a le Afioga i le Palemia ma le tatou Faigamalo, e tauala atu i le Afioga i le Minisita o Tupe mo a tatou galuega faatino mo lenei tausaga faaletupe 2025/2026 i le amataga o le Paeaiga Lona XVII lenei. O lea ua maea saunoa le Afioga i le Minisita o Tupe e tusa o le faamoemoe lelei aua lenei faigamalo mo le tausaga faaletupe lenei. Ae a le vaaimamao i le 5 tausaga? E tau ia ina ou faatepa lenei Palemene i le anoliu ma le anofale o le faamoemoe o le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, i lalo o le taitaiga a Lana Afioga i le Laulu-na-Malietoa, le Alii Palemia o le Taitai o le Malo. Ou te tautala ai ma le faaeteete i le ava tele e tatau ai i sou faatauvaa e faaleo ai le tofa a Lana Afioga i le Taitai o le Malo ma le Faigamalo mo le uluai Tala o le Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i tapenaga a le Faigamalo, e lamua i le finagalo o le Afioga i le Palemia, o Samoa o le nuu, o le aiga, e fesootai ona gafa, e fesootai ona aiga, e aiga i ona faleupolu. Ae suli tautua i le Atua foafoa, le Atua o Aperamo, o le Atua o Isaako ma le Atua o Iakopo, e ala i le soifua tautua i so o se tiute ma so o se valaauina. E faapena le naunautaiga lau Afioga i le Fofoga Fetalai o lenei Faigamalo. Aisea? E taua o tatou aiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fia tautala, e taua i le Faigamalo lenei le tulaga o tatou aiga. I tapenaga ma le agai mai, sa iloilo totoa e le Afioga i le Palemia ma sui mamalu o le Faigamalo faafitauli sa tutupu o lo o tutupu, ma e i ai le talitonuga, tapena ai se faavae lelei mo le agai i le lumanai. So o se faigamalo lava e tapena mo se atinae manuia o se atunuu, e lua lava vaega e atiae ai, e atinaeina o ona tagata ma le atinaeina o lana infrastructure. E le i faigofie tapenaga mo le atinaeina o tatou tagata. Aisea? Ogaoga faafitauli i le soifua maloloina ma le soifua aoaoina, aemaise ai le tulaga ua taoto ai i le taimi nei. Peitai, o tatou lava o tagata faatuatua i le Atua. O le atunuu e faavae i le Atua, o le Atua foi na te fesoasoani i a tatou atinae. Tolu vaega e nanau i ai le faamoemoe o le Faigamalo, atiae o tatou aiga, atiae manuia la le tino, soifua maloloina ma le soifua aoaoina i o tatou aiga. Atiae ia manuia la le mafaufau, tulou, i totonu o tatou aiga, ae sili ai ia atinae i le soifua faaleagaga i totonu o tatou aiga. Aisea? Ia faatumauina talitonuga faakerisiano mo si o tatou atunuu. E i ai le talitonuga e le toe tau faamatalaina e lenei Maota, ua maea ona oo i ai saunoaga a Afioga i le Minisita o Aoga ma le Minisita o Soifua Maloloina. E a faapea foi le saunoaga a le Afioga i le Minisita o Tupe. Peitai, e ao lava ona manino vaega aoaotetele aua le tapenaga manuia o le lumanai. Muamua, ua fofoga lo tatou atunuu i le faamoemoe o le faigamalo i alo ma fanau po o pepe fou. E ala i lana fesoasoani tuuina atu mo pepe fou. O le faamoemoe taua i ina, ina ia aoina mai le amataga lena fuainumera faamaumauga talafeagai aua tapenaga o le lumanai, a tatou data for planning purposes. E taua ia faamaumauga lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Aisea? E mafai ai ona tatou fuafua mamao i augatupulaga aemaise faatuputupulaia pea o le faitau aofai o tatou tagata, ina ia o tutusa le faitau aofai o tagata ma atinae o le tamaoaiga aemaise le atinae e fesoasoani e faatotogaina ai le atinae o si o tatou atunuu. E le gata foi i lea, o ia lava faamaumauga e faaaogaina aua le fuafua lelei o le soifuaga manuia o tatou tagata. Lona lua lau Afioga, o le soifua maloloina. E pei lava ona silafia le faamoemoe i aoga amata, aemaise lava i mea taumafa e pei foi ona saunoa i ai nisi o sui usufono. O le faamoemoe o lea atinae ina ia galulue faatasi, ia avea o le matafaioi a nuu, a matua, a itumalo ma le atunuu, le soifua manuia ma le soifua maloloina o a tatou fanau. Ae amata mai i aoga amata ina ia lelei tapena, ina ia faaaoga fua o faaeleeleaga o lo o maua i o tatou nuu ma afioaga e tapena ai taumafa tatau mo alo ma fanau i aoga faataitai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Le isi lea galuega e galulue soosootauau ai le Malo o Fono Faavae ina ia ausia lea miti ma lea faamoemoe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faapena foi le naunautaiga i le soifua aoaoina, ina ia toe tapue mai Aoga Amata. I le taimi nei, e pei ona faafofoga i ai le Maota, pasia le Tulafono ina ia aoga i le 4 tausaga. Peitai, nanau le Faigamalo ina ia vave amata. Aisea? Ina ia tapena le finagalo talafeagai o fanau a o amata mai. O le atinaeina o le finagalo o fanau e i le va o le fanau mai ma le 5 tausaga. O le taimi taua lea e tapena ai finagalo o tatou fanau i le soifua usiusitai, i le soifua faamaoni, ae a le toaga e galue. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le soifua manuia i finagalo o si o tatou atunuu. E le o po se lilo i le Maota lenei, suiga ua i ai le soifuaga, sauaga i totonu o aiga, aemaise tele faafitauli i totonu o aiga, aemaise foi aafiaga o fualaau faasaina. Tulaga foi i aoaoga e faapena. O le ala lea e taua ai i le Faigamalo nei tapenaga. O le isi lea vaega o lo o ave i ai le faamuamua. O nisi o faafitauli e afua mai i le tamaoaiga, utiuti le tamaoaiga i totonu o aiga, aemaise foi tele i latou ua malaga i galuega faavaitaimi ae tuua aiga ma taitoalua. O le ala lea ua siisii ai i luga le tau o le totogi maualalo. Aisea? Ina ia faasolosolo ona siisii lea totogi ia talafeagai ma totogi o lo o agai i fafo. E le mafai ona faatusatusalia, ae ua faigata ona toe sue alo ma fanau e tautuaina si o tatou atunuu. E oo e pei ona saunoa le Afioga i le Minisita o Aoga, silasila le Faigamalo i mataupu talafeagai e aoga mo le tatou siosiomaga ma le tautuaina o si o tatou atunuu e ala i galuega. Galuega o vocational education lau Afioga. O le atinae o nuu ma itumalo. Tele finagalo lagalaga i lenei vaiaso i le tatou poloketi e lalaga ai atinae i totonu o nuu ma itumalo. E pei lava ona faalalano atu i se taimi ua sola lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le tulaga na taoto ai le fua o le le tagolima. Faafetai i le Atua ua i ai le suiga. Peitai e ao lava ona tatou galulue e atinae si o tatou atunuu. O pogi mai mamalu o itumalo, pule mamalu a alii ma faipule, aiga, ae a le pule na lua, saoao ma tamaitai, faletua ma tausi, ae a le aufaigaluega a le Atua. O i tatou uma tatou te limalima e atinae faatasi si o tatou atunuu. Ia galulue itumalo mo lo latou atinae. Lona lua lau Afioga, i lea lava poloketi ia po o le atinae mo nuu ma itumalo, a silasila i ai i le tulaga lea ua taoto ai i le tai $2 miliona i le itumalo, e $102 miliona i le tausaga. I le 5 tausaga, e $510 miliona o lea ua faamatuu aua le atinaeina o si o tatou atunuu. E le itiiti lenei seleni, ae o le faamoemoe o le Malo, ina ia atinae. O lo o i ai avanoa e tuu i ai tupe faafaigaluega. O le isi lea faamoemoe. O le naunautaiga ina ia responsible itumalo i a latou tupe maua ma tupe faasili, ae a ia faaauau pea le atinae, sustainability lau Afioga. Faamoemoe lena o le tatou poloketi lenei o le miliona lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O lea, i le aotelega lau Afioga i le Fofoga Fetalai, naunautaiga lena i le atinaeina o tatou tagata, i le atinaeina o aiga, o fanau, e oo lava pule mamalu a alii faipule, faletua ma tausi, e oo lava i ekalesia, aua lava le soifua manuia o tatou tagata. Naunautaiga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia i puipuiga faafitauli o nei aso. E pei lava ona saunoa le Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe, feagai ma le Matagaluega o Leoleo i lenei vaitau i le faafitauli e pei foi ona sausaunoa i ai afioga i sui usufono, faafitauli o le aisa. E le mafai ona tatou agai e atiae, a o lo o i ai faatasi ma mala ia lau Afioga, tulou le Maota. O le naunautaiga ina ia tineia ia faafitauli. E le gata i le sauaga i totonu o aiga ma nuu ma afioaga, ae faapena foi le tulaga o le tatou fualaau faasaina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le aotelega lau Afioga o Matagaluega a le Afioga i le Palemia, Matagaluega o le Palemia, Matagaluega o le Loia Sili, aemaise le Matagaluega Vai i Fafo ma le Matagaluega o Tagata o le Pulea Tagata Faigaluega a le Malo. Tele finagalo sa faaalia e le mamalu o sui usufono ma ua faamauina i le aotelega aua galuega faatino lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Peitai, o le fautuaga na tuuina mai, ua faamauina lau Afioga, aemaise lava le puipuiga o tuaoi faava-o-Malo. E le gata ia i latou e faimalaga mai, ae faapena foi ia le tulaga o oloa e auina mai totonu. Ma ua faamauina le agaga faaaloalo o lo o galulue fesoosootauau ai le Matagaluega o le Palemia e ala i le tatou Immigration, aemaise Matagaluega o Faatoaga e ala i le tatou Biodiversity, aemaise foi le Matagaluega o le Tiute e ala i oloa lauina mai totonu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tulaga faamauina i le tatou Loia Sili tulaga i fautuaga i Tulafono. 3 nai Tulafono sa taua e sui usufono mamalu ma o le a galulue soosootauau ai ia le Loia Sili aemaise Matagaluega o lo o feagai ma Tulafono i ni tulaga talafeagai pe a tusa ai ma le finagalo o le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta mo ni suiga talafeagai. O le aemaise foi pei ona taua Tulafono i le tuueseeseina o Matagaluega pei ona i ai le Matagaluega o Tiute ma Matagaluega o Tupe Maua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lo o manatu o lea ua maea ona tali ai le Afioga i le Minisita. Ae ao pea ona faamanino, ua maea ona faamaonia le tuueseeseina o nei Matagaluega e le Faigamalo ua mavae atu nei lau Afioga. O tulaga ua faamatuuina atu o Tulafono e faamautu ai le tuueseeseina o se fuafuaga faamoemoe lea i le fautuaga mai le Matagaluega. I le taimi nei, o lo o taoto ia i le agatonu ia vaega ua maea ona tapena i ai le Faigamalo. A o i ai nisi vaega ua faamauina le agaga ina ia mafai ona faatulafonoina faatinoga o galuega a le Malo. Peitai, manino i ai le Afioga i le Loia Sili, tulaga talafeagai pei ona sausaunoa i ai le mamalu o sui usufono. I le e i ai nisi o sui usufono sa saunoa i le tulaga o avanoa faigaluega, ia i le lē faatumuina o tatou avanoa faigaluega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lo o i ai lava avanoa faigaluega e le o faatumuina o tulaga masani i tausaga taitasi. E tele mafuaaga e tutupu ai tulaga faapea, pei o tagata ia e faamavae ma o atu i isi vaega, ia pe malaga foi i fafo, ia aofia ai foi ia pe a maua i nisi faamanuiaga ia ma tofi i isi Matagaluega. Ia po o fafo foi i pisinisi tumaoti, faalapotopotoga a le Malo. O avanoa ia e le mafai ona taofia, e tupu ai le tulaga o le avanoa pei o avanoa faigaluega lau Afioga. A ua faamauina le tuualalo a sui usufono pe a ona saunoa i le tulaga o seleni faasaoina aemaise foi seleni e tatau ona faaaogaina, ia pei ona tapenaina ia tatou Tala Faatatau o Tupe. E i ai foi isi galuega faigaluega e tausaili ai ni tagata tomai faapitoa, faatumuina ona o le utiuti o i latou e i ai tomai ma agavaa talafeagai ia mo ia faamoemoe, aemaise lava galuega tau inisinia, aemaise ia matata faapitoa ia o lo o fitaituga i ai ma e le tau leai nisi, aemaise foi le tulaga tau lafumanu, faatoaga, aemaise foi faiaoga ma loia, ia pei o avanoa ia o lo o utiuti ai, aemaise lava totonu o galuega a le Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o lea ua faamauina foi ua o lo o faatino le iloiloga tele a le Komisi a le tatou Public Service Review, ia mai lava i le tausaga 2022, ia ua maea ai le faatino ai le vaega muamua, ia ma o lo o faagasolo pea ina ia mafai ona taoto i le agatonu le agai atu i le lumanai, aemaise lava ia i avanoa e le faatumuina po o manaomia pea pe leai, aemaise foi ia avanoa talafeagai aua le faamalieina le faatinoga o galuega a le Malo mai lea taimi i lea taimi. Lau Afioga, ia, pei lava ona taua sa fesili foi ia le mamalu o sui usufono i le totogiina o faamanuiaga mo faiaoga ia po o early childhood education faamolemole. Ia o lenei mataupu ia e nafa ma le Matagaluega o Aoga, peitai ia e galulue soosootauau ia ma le lala o le PSC latou te vaaia totogi ia ina ia faatino le agaga i le tulaga talafeagai. Ia, o le aotelega lea lau Afioga, e i ai ia le fesili i le tulaga o le visa, tatou visa o lo o molimau mai le Matagaluega mai ia Novema i le 2025, o i latou uma o tagatanuu o le Pasefika mai atunuu o le Pasefika e aofia ai ma Samoa, e mafai ona ulufale i Niu Sila e aunoa ma se visa, visitors visa. Pe o le visit, pei o le aotelega lea, ia, o le molimau mai a le tatou Matagaluega o le Va i Fafo. Ia o le aotelega lea o mataupu, ia, Matagaluega a le Afioga i le Palemia o lo o i lalo o le matou vaaiga i taimi le tumau ia mo lenei taimi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ona ou oo mai lea. Ia, malie lava lau Afioga i le Sui Palemia, e le i fai sina malologa a le Afioga i le Sui Palemia. Tulai mai le sui usufono mo Faleata 3, o le a se mea e te fia, se mea e fia faasao? E faamalamalama le vaega mulimuli lena e i ai le saunoaga a le Sui Palemia i mea ia o visa. Ia, se i sau. Malaga i atunuu i fafo. O se galuega a le tatou Malo e fesoasoani ai i le faigata ma le pologa la ua i ai le tatou atunuu. E le gata o le visa Niu Sila, o le visa i Ausetalia, ua matua faigata toe taugata. O le amataga lava sa fiu Niu Sila e talosaga mai e saini tatou i le mea foi lele e alu online ia mea, ae le mafai. Tatou te le mananao ai e fai pea i ofisa ia. Ae peitai ua faafaigofie ai mo Niu Sila ona alu online mea mo le latou lava faigofie, ae ua faigata tele mo tatou mo tatou tagata ma le tulaga e i ai le lautele o tatou tagata. Aemaise la lea le matua maualuga, le gata i le maualuga tele, aua o le tala lea e aumai, ua avatu ave i mea foi ia o pu faatasi ma isi, ua iloilo faatasi ta talosaga ma talosaga a tagata mai Asia ma Afelika ma tagata faapena, ia manini atu ai ma tatou tagata, ia ua matua tele lava le faaletonu lea ua i ai. O isi lava tagata e ai tatou faipule ma matutu lelei i le Malo, e oo foi i faifeau ma ua fiu o ai tagata ia ua le mafai ona o. Ia se i faamolemole, ua tatau ona ave se tatou lagolago i mea foi ia e taumafai ai nai isi tagata Samoa i Niu Sila ma le Pasefika. Ia afai ua maualuga le latou visa, ia ae se i taumafai e faafaigofie mo tatou tagata. Ia ae le gata i Niu Sila a o Ausetalia foi latou. Aua pei ona tatou saunoa atu foi sui usufono o lenei itu, e 60 isi atunuu ia e visa free i Niu Sila. Ia a o lea na matua leva ona tatou faipaaga ma Niu Sila ma tatou o pei tatou o se uso, ia ae le mafai ona tupu lena mea mo tatou. Ia, o le vaega lea e tatau ona tagai i ai tatou Malo mo le agai i luma. Ma le faaaloalo lava. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia se i malie lava lau Afioga i le Sui Taitai leaga lea na muamua mu mai le moli a Safata 2. Se i tuu atu le avanoa i le faauilavea a Safata 2. O se mea e fia faasao pe O le mea e fia faamalamalama. Ia lelei saunoa. Lau Afioga i le Sui Minisita, faafetai tele, le Sui Palemia, faafetai tele lava mo le saunoaga. O le mea sili ona taua, o le visa lea ua taua. Faatoa ou foi mai nei lava i le faatasi atu i le fonotaga ma workshop foi o le Visa on Arrival i Niu Sila o lo o faagasolo. O lou tulai atu la, alofagia lagolago le Visa on Arrival i Niu Sila o lo o galulue ai le Afioga ia Afanae ia ma le latou Komiti i ai o lo o faafoea lea tulaga i Niu Sila. Ia pei o le ala lea o le tulai atu ma le faaaloalo i lau Afioga i le Sui Minisita oi le Sui Palemia. Ia se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, ia ona lafo atu loa lea i lau Afioga i le Palemia e ao ai le malae o finagalo. Saunoa mai. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. O le mataupu lava lea e tasi ona o lea foi sa taua i le tautalaga a lenei itumalo. Sa tapa po o le a tonu lava le position o le tatou Malo i le mataupu lea o le visa lea, free visa lea pei ona saunoa foi sui usufono mamalu ia ua mavae atu, ona e i ai le talitonuga lau Afioga i le Sui Palemia, e tatau lava ona uunai pea le Malo o Niu Sila e honor le spirit o le Treaty of Friendship. O le Treaty of Friendship, ave le faataua. O le o i ina na tatou osi feagaiga ai ma le Malo o Niu Sila ina ua tatou tutoatasi ma faasee ese loa le Malo o Niu Sila mai ia tatou ina ua tatou tutoatasi i le 1962. Lea na tatou osi feagaiga ai. O le tala lena lau Afioga i le Sui Palemia, e tatau ona honor the spirit of the Treaty of Friendship. Ia, tulai maia lau Afioga i le… Ia malie afenoa lau Afioga i le Sui Palemia o lo o i ai le faauilavea a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia, saunoa i se mea e fia faasao. Ia, saunoa ia. Pei ou te faalogo atu ua faapea o lea e i ai le tourist visa. O le mea lena sa tatau ona i ai i atunuu uma lava o le Pasefika, o le tourist visa e o atu ai tagata e tafafao ma toe o ese mai. A taunuu la e leai se visa, ona faatonuina lea o le tagata lea e alu e fai sona visa mo le 3 masina e mafai ai ona nofo i totonu o Niu Sila toe alu ese mai. O le mea la lea o lea e common lava i le tele o atunuu aemaise lava le Commonwealth. Ae o le mea e sili ona matautia, aemaise lava Niu Sila ma Ausetalia, latou ofisa ia i inei, e malamalama lelei i le aganuu a Samoa. A oo i faalavelave, e moomia mai e tatou aiga le matai o le aiga e alu atu e fai le faalavelave. E fiu, o lou ofisa, o le toatele ia, e oo lava i le vaiaso nei, o atu foi. Ia ona ou faia lava lea o le tusi ma le faanoanoa, ave ia Niu Sila i totonu i inei, ave ia Ausetalia. E le tatau ona le malamalama i le aganuu a Samoa. aemaise o lea e nonofo i inei. E i ai isi faifeau EFKS, o atu ia te au ua fiu, ia ona ave lea o lau tusi faatoa mafai ona o. A o faifeau, e le tatau ona taofia. O latou nei e o atu i o e faaamio lelei tagata o le tatou atunuu amio leaga. Ae o le matua maoae o le mea lea e fai e Niu Sila ma Ausetalia. Pau lava le mea, ia tatala o tatou tagata mo faalavelave. O le mea taua lena, tatala o tatou tagata mo faalavelave faafuasei ma tatou tagata e o atu e asi fanau i Niu Sila toe foi mai. E le o mafai, e matua leaga le mea lea o lo o i ai. Ae na o le pau lava le malosi e mafai ai ona sui le mea lea, o le tatou Malo. E pei ona saunoa le Sui Taitai, e taua tele le lotea o le mataupu lenei i lalo o le tatou Treaty, o le Treaty lea o le Felauaiga a Samoa ma Niu Sila, pau lava lena o le Treaty faapea na saini e Niu Sila. E leai se isi Treaty faapea. O le a le mea e ala ai ona le tausisia mea lea e tatau ona tatou tuliloa? O le fautuaga. Malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Malie lava lau Afioga i le Sui Palemia se i tau… Ia malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia ona o tatou faamaumauga o fonotaga i Hansard, leaga o lea e maua atu sa e saunoa i se saunoaga faapea ona o visa o faifeau e agai i Niu Sila, ia ona o tatou tagata e amio leaga. E fautuaina le faamaumauga a le Ofisa ina ia tuuese lea vaega o le saunoaga. Ma le agaga faaaloalo. E faaamioleleiina ia tatou fanau e faaletonu le latou amio. O lea tatou te vaai atu i le mea la e tupu foi i isi a tatou fanau ua aafia i mea ia o keni. A o le taumafaiga a Ekalesia e ave i lotu, tasi lena mea taua tele. Ia, lea ua maua atu, ia ona o le lafoga, ia ae malie le faamaumauga, ia sui le upu lea, ia faaamioleleiina ma saga faaatili ai le galuega a le talalelei. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Sui Palemia, o le visa lava lea e ui ai faauilavea ia e fa. Ia se i saunoa ia lau Afioga i le Sui Palemia. Pau lava lea o le mea ta te tau popole ai, ne i talaole le Palemene i le eseese o le faauigaina o upu. Ae le afaina lau Afioga. O le agaga, ia, ina ia mamalu le Palemene, aua o isi lea vaega, ta te matau lava i le tulaga o i ai. O le faaupuga lea e i i lau Afioga, lea o le a faatau atu le from November 2025, people with passports from Pacific Islands, from foreign countries, including Samoa, can visit New Zealand from oh, okay, from Australia without a visa. Ia o le tulaga lena lea e i ai. O le a tilotilo i ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le aso lenei, o lenei vaiaso i le galuega a le Afioga i le Palemia, o lo o faatalanoa vaega ia. O lo o faatalanoa vaega ia. Sa matou aloalo lava i le… a o le tulaga lena o lo o tilotilo mamao, aua masalo e le misi foi ia Ofisa o Afioga i Minisita i le oo atu o i latou e talosaga mo tusi e lalago i ai latou visa. E faapena lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae faafetai ua faamauina le tulaga o i ai ia tatou fautuaga aua lava le agai i luma o le tatou galuega ma le atinae. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona ou oo mai lea i le tulaga o le tatou infrastructure. E pei lava ona taumafai atu i le taimi ua sola i le atinae o le atunuu e taua ai le infrastructure. Atiae o tatou tagata, atiae tatou infrastructure. Faafetai i tausaga e tele i le atinaeina o lea vaega. Peitai, ia, feagai pea ma luitau o le tatou galuega tetele. Ma o le luitau ogaoga o lo o i ai i lenei taimi, o le tau lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le tau e faatino ai nei galuega. A tuu se tau faataitai, e mafai ona amata mai mo le faataina o se kilomita se tasi, mafai ona amata mai le miliona e tau atu i le 3.5 miliona le tau o le kilomita e tasi. E le o toe taugofie. Aemaise foi lau Afioga, a o lea tau i le 20 tausaga talu ai, sa mafai ona faatino lea galuega i le 200,000, e le atoa se 500,000 lau Afioga. O le ogaoga lea o le tulaga ua i ai, ma o lo o ua silasila totoa le Malo i le tulaga e ao ona faatino ai lea vaega. E i ai nai vaega e tatou te sa amata mai le tapenaga o le tatou reform. E pei ona silafia o le reform o le 2000, o le 2000, ia lea sa aveese ai le tatou Public Works Department, ia ae faatino ai le tatou Ministry of Works, ia tuufaatasi ai ma le tatou Transport. O i ina lea sa tuu atu ai i tua le faatinoga o tatou galuega i konekarate, ia pe ua outsource i tua le faatinoga o galuega o auala, aemaise foi galuega tetele o le fauina o tatou fale. A o le mea ua matauina lau Afioga, ia ua le mafai ona fetuutuunai e le Malo e fua i ana tupe maua i lea taimi i lea taimi, ia le tau o tatou galuega. A fua i le aofai o talosaga ia mo auala galue lava ia i lenei fono a le Palemene, 36 i Upolu ae 22 i Savaii. O lona uiga e 58 ia tatou auala. Ia a faapea la lea e tai i le minimum cost tai miliona i le kilomita, ia lona uiga e 58 miliona pe a tatou tuu i le aotelega. E pei o le agaga lea, a o manaoga uma o nuu ma itumalo, o se manaoga tatau ma talafeagai. Aisea? O i e faamoemoe ai le tamaoaiga o si o tatou atunuu. O le agaga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lea e taumafai atu, toe silasila totoa le Malo ma le Faigamalo ia i le tapenaina o le faiga faavae talafeagai mo lea faamoemoe lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te faamalulu atu i lau Afioga i le Sui Palemia, talu ai o lea ua oo mai le taimi o le tatou malologa, ua ou vaelupeina ai le saunoaga a lau Afioga, o le a mafai ona faaauau pe a foi mai le tatou malologa. Ou te faasilasila atu ua faataatiaese nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo le malologa o le afiafi. Tatou te toe tauaofia i le itula e 7:00 i le afiafi. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. Natural Samoa water, your only water. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Malo le onosai i le Maota, e le o toe tele se vaega o lo o totoe. E faataatiaese tatou Taualumaga mo le malologa o lo o saunoa le Afioga i le Sui Palemia. Ou te tapa lau Afioga mo le faaauauina o lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le faaauauina o le sa o lenei usugafono aua lava le tatou galuega faatino. E muamua foi ona faafetai i lau Afioga aemaise le paia o le aufaigaluega Afioga i le Failautusi ma le Sui Failautusi, ia aua foi le tautuaina o le Palemene. Lea ua saoialo le taligasua, ua maua foi le faasiligamalosi o le Palemene mamalu e faaauau ai le tatou valaauina i lenei afiafi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fai le tatou malologa ua oo mai le lauga a lenei Matagaluega i ana matafaioi tulaga faatino. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Tetele. E manatu e le o po se lilo, ia, i le atoaga o Matagaluega o lo o i ai, e pei ona i ai le Pulega o Felauaiga i le eleele aemaise foi le gataifale ma le aviation po o vaalele savili. E faapena foi i tatou utility services e pei ona i ai le Pulega o le Suavai aemaise malosi faaeletise. Lau Afioga, o se tala i le aotelega o tatou infrastructure e pei lava ona taua i le taimi ua sola, o le isi lea itu taua, aua o le infrastructure e mafai ai ona faagaoioi galuega mo le tamaoaiga mo se manuia o se atunuu. I lenei lava vaitau ua matauina le taugata o le tatou infrastructure. Ia e tele itu e mafua ai lea tulaga. O le ala lea ua silasila ai le Faigamalo ina ia toe silasila i ana faiga faavae. E le gata i lea, a o le faatulagaina o galuega talafeagai. E le o po se lilo i le tulaga na tupu mai i le tatou malosiaga faaeletise. E ao lava ona manino i ai lenei Palemene mamalu i le tulaga o lo o taoto ai ma e le faigofie le faamoemoe e pei ona i ai i le taimi nei. E mo le silafia, o lo o tulaga mai i se tulaga e ao ona manaomia ai se seleni, se tamaoaiga talafeagai e mafai ai ona siitia ma ia faaleleia le tulaga utiuti o i ai le tatou eletise gaosi. I le tulaga o i ai o lo o siisii pea i luga le tamaoaiga o si o tatou atunuu, sii i luga le manaomiaga o le eletise, tulaga faapena, peitai, e le o tulaga mai i se tulaga lelei le tulaga o i ai a tatou afi ma le tulaga o lo o produce mai ai po o lo o gaosi mai ai le tatou eletise. O le isi foi la lea vaega e ao foi ona toe silasila i le iloilo tatau o itu talafeagai aemaise le puleaina lelei o aseta ina ia mafai ona e gata ia fausia, ia faaleleia ma ia faaauau le faaaogaina pea o tatou galuega tetele nei mo le atinae manuia o si o tatou atunuu. Lona lua lau Afioga, o lo o tilotilo i le faiga faavae e toe fetuunai ai le faatinoga o galuega po o functions. Lau Afioga i Ia, le se i Fofoga onosai Fetalai, mai lava lau o se Afioga i le Minisita o lo o tulai mai le faauilavea a le Afioga i le Taitai mea o le e Itu Agai. fia faasao. Ia, le maua atu se mea e fia faasao, saunoa ifo. A tatou talanoa i atinae ia o infrastructure, lea tatou te talanoa i galuega tetele e tai pei o auala, uafu, e tai pei o eletise. O atinae tetele ia e faalagolago i ai isi tamai atinae. Ma a tatou talanoa loa i atinae tetele ia, e auala tetele, eletise, uafu, tulaga uma na, e faitau miliona ma miliona ma miliona. E sao la le saunoaga, e faigata i le tulaga tau tupe, ona o le tulaga lea ua i ai, ua tatou agai i le consumption expenditure vis-a-vis development expenditure. Lea la ua tatou agai i ina i le consumption expenditure ae oki ai le tatou development expenditure. A lea la ua saunoa le Minisita e taua tele le toe tilotilo i ai, e leaga o i e maua mai ai ia seleni mai le development faatupe ai le social development. E le mafai, le mafai ona atinae le social development, tulaga tau aoga, tulaga tau falemai pe a le lava le atinae. A o le atinae e faalagolago i auala tetele, infrastructure development. Ae ua matua faigata le tulaga lena ona o lea ua ese le mea lea ua tatou agai i ai, ua tatou agai i mea o consumption expenditure e pei la o mea ia ua mafuli i ai le tatou atunuu i le taimi lenei. E pei la o se tulaga lena e taua tele ai le saunoaga se i toe tilotilo lava i ai i le faavae o tupe alu o lea ua agai i ai le Malo. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia, tuu atu le avanoa e faaauau le saunoaga a lau Afioga i le Sui Palemia. Faafetai ua faamauina le agaga tumu le faaaloalo. Manatu o lo o agai mai i le tulaga foi lea o le faaaogaina o tupe i tua, e avatu e faaaogaina tamaoaiga ae le faaagaaga tatou tupe ia mo le atinae, tatou infrastructure. Faamauina atonu e se taimi ia ona agai atu lea i ai, aua o le isi lea vaega lona fa ia e ala ai ona faaletonu o tatou resourcing framework o lo o faatupe ai ia a tatou infrastructure. E pei lava ona saunoa, ia o lo o seleni o lo o avatu i tua i tatou afioaga e atiae ai, ia, o le faamoemoe ina ia atinae, ona ua amata ona i ai le mativa, amata ona o tagata i fafo, amata ona le toe masani o tatou tagata i le galulue ia, i faatoaga. O le aotelega lea lau Afioga ae o le a oo atu i ai se tala i se taimi. Faiga faavae e toe fetuunai ia, aua le faatinoga o galuega, aemaise foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, ina ia silasila foi, tilotilo i le technology talafeagai, ia, mo le gata ina ia mafai ona faatino galuega faaauau, sustainable, ia aemaise foi ia, ina ia fesoasoani ia, i le tatou renewable energy. Faataitaiga, ia, o le tilotilo ia, pei ona i ai lenei vaitau i malosiaga faafouina pei ona i ai ia, ma available i lea technology. Peitai lau Afioga, i nisi o nei technologies pei ona i ai ia tatou solar, ia, e le o consistent foi ia lo latou faaaogaina ona e le tumau ia le production ma le energy e maua mai ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o nai vaega na muamua ia e amata ai ona taugata le tatou cost o le tatou infrastructure. A oo mai foi i le tau o auala, ia pei ona taumafai atu, ia o le tulaga lava lena o lo o i ai, o lo o matua taugata a tatou auala fua i isi atunuu o le Pasefika ma isi atunuu o le lalolagi. Lau Afioga ona oo mai lea i le tulaga lona lua i lona aotelega, tatou tomai faapitoa e faatino ai nei galuega ia e pei ona i ai le tatou infrastructure. E manaomia tele le tomai, e le na o inisinia fai auala, a o so o se ituaiga inisinia lava, ia, e i ai le manaoga lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le na o Samoa le atunuu e feagai ma lenei faafitauli. Peitai, e i ai le naunautaiga ina ia toe silasila le Faigamalo, ia, e le gata i tatou aoga ma i latou e o atu i avanoa faasikolasipi i Iunivesite, ae silasila foi i tatou aoaoga faamatata eseese. E pei lava ona silafia O le mea e fia faasao lau Afioga. Ia, Ma malie mai lau Afioga i le Sui Palemia, o le a tuu atu le avanoa o lo o Taitai o le Itu Agai mo se mea e fia faasao. Saunoaga a le Afioga i le Sui Palemia lea e agai tonu lava i le capacity problems. O lona uiga o tagata o lo o i ai tomai, e le gata la o masini, e tatau ona lava equipment e faatino ai tatou galuega, a o tagata e i ai tomai. E i ai la le auala e mafai ai ona fofo le itu lea, o se fautuaga. O le mafuaaga lena o le mea lea o le tauofo o tatou galuega, ina ia mafai ona tauofo tutusa mai tagata i totonu o le tatou atunuu. O lona uiga, o lea e i ai latou o lo o i ai tomai. A tauofo la, e compete. O le mea la e tatau e tilotilo i ai tatou, o le ofo e pito sili ona maulalo, a o tagata o la e i ai tomai. E tusa pe 3 lava ia tatou operators ia e i ai i le tulaga lea o le fausia o auala. A o le a le mea ua tupu? O le mea ua tupu i le matou lava lea vaai, o le ala lea o lea e faafitauli, lea e tupu mai ai le faafitauli i le auala lea i Siumu. E le o talafeagai le vaega lea na filifili. O lea e i ai tatou tagata e i ai le tomai, ae ou te le iloa pe na faapefea ona fai le tender lea na maua ai e le vaega lea latou te faia nei, ma o lea e tele ai a tatou faafitauli. Na ona faataatia atu i ou tafatafa, o le isi lea auala o le tender lelei o tatou galuega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia, na ona se i onosai mai lava lau Afioga. Ia, se i tuu atu le avanoa i le Sui Taitai. E puupuu si vaega lea e faaopoopo ona o au foi lea sa tautala i le Se mea mea lea fia faamalamalama po o se mea Ia, mea fia faasao. Ia, se i sa. O tatou auala ia e pei ona taua, lea foi sa ou tautalagia i le tatou atinae tetele infrastructure, o le auala lea agai i Siumu ma le tatou Alaoa Dam ma tulaga faapena. Ona o lea e pei e matauina, o poloketi tetele ia, o lea e faatupe mai i mea o faletupe ia i fafo, e i ai le ADB ma le World Bank, e i ai a latou qualifications, e i ai criteria e faataoto mai e tatau ona ausia e kamupani Samoa ia po o kamupani uma lava ia e tauofo i le faiga o galuega nei, faatoa mafai laia ona aofia i totonu o le filifiliga. E pei la o le mea lea e tulai mai, e oo foi la i le auala lea e agai i Siumu, o lea e tauofo e maua e le kamupani lea mai Asia, ae pei e le o ausia e tatou kamupani ia agavaa ia e manaomia e le World Bank ia ma le po o le ADB lea latou te fund ina le galuega lea. E fai si maualuga ma ausiagata e tatou kamupani. O le mea lea ua tupu, o lea ou te vaai atu ma o lea e maua faapea o le kamupani lea e fausiaina nei le auala lea e agai i Siumu, o se kamupani o le latou lava ia matafaioi mo le construction foi lea o fale, ae le tele ni latou galuega construction mo mea o auala. E pei o le mea lea se i toe silasila i tulaga ia, e tatau ona finau malosi i faletupe ia e fesoasoani mai foi lea e maua ai tupe nei, ina se i toe fetuutuunai a latou qualifications aua o lea tatou te malamalama uma lava. A o galuega ia e faatino e tatou kamupani i Samoa nei, ia o lea ua tatou molimauina e sili mamao nai lo le galuega lea e faatino nei i Siumu. Ia pei o tulaga na ona o lea foi e fuafua isi atinae i le lumanai, o lea e le i filifilia ni kamupani ina ne i te i foi ua toe tulai mai lena tulaga. E pei o le faaopoopoga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le mataupu lea. Ia, tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Sui Palemia. Ia, faafetai. Faamauina ma le agaga faaaloalo le aotelega o tuualalo mo le silasila i le tulaga o le tauofo, aemaise foi ia tomai faapitoa faatino faamoni. E moni lelei le vaega pei lava ona ou taumafai atu i le taimi ua sola, ia i le le o atoatoa o se capacity technically ia, i o tatou inisinia i inei. E amata i le tulaga o le design ina o tatou auala. Mo le silafia e taua ia o le atoatoa o le i ai o le tomai, mai lava i le tapenaga e oo i le design, e oo lava i le tulaga o le fausia, ia, ma tulaga atoa. E moni o lo o i ai le capacity i totonu o tatou tatou atunuu i le tulaga o meafaigaluega ma tulaga faapena, ia, pei ona saunoa pe tasi pe lua pe tolu, but e le o mafai e i tatou ona finauina lena vaega i le va ma le World Bank ona o le tatou technical capacity internally. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mea e fia faasao. Se i onosai mai lau Afioga i le E Sui Palemia. Fesoasoani tele le mataupu lea, leaga o le tatou auala lea e alu atu nei e alu i le airport, amata atu i Malifa. Ona talanoa lea o tatou ma le World Bank i le faiga o le tender. Na finau lea o tatou, e na o le tasi lava le kamupani lea e i totonu e na te ausia tulaga ia. Ae i ai isi kamupani e mafai ona joint venture faatasi e fausia le alu atu lea i Malua e tau i o i le malae vaalele. Na ioeina lea e le World Bank, tuufaatasi ai loa kamupani e tolu, e aofia ai ma le kamupani lea a Rudy Ott. Ia lea la na manuia le a foi le fuafuaga lena i le finau a tatou. O lea ua i ai ia latou nei sa fausia alatetele faatupe e le bank, ae o le faalavelave lea e tupu, ou te le iloa pe na faapefea ona sao mai le kamupani lea lea e faia nei le auala i Siumu lea ua tele ai faafitauli. Faafetai. Malo faafetai. Ia, faaauau le saunoaga a lau Afioga i le Sui Palemia. Masalo o lo o misi i le faafofoga a le Taitai o le Itu Agai le amataga o lau folasaga, o le tau o tatou auala. O le taua ia o le tender ma le tulaga faapena, ia a o le tau la, e tatau ai ona tapena e le Malo se fuafuaga talafeagai e control ai le tau. Aua o le taimi nei, ia, ua tuua lava le tatou faatinoga i konekarate, a sau lava le konekarate e taugata. E pei lava ona ou taumafai atu, 20 tausaga talu ai sa mafai ona faata le auala i le $200,000 pe $300,000 i le kilomita. O le taimi lenei, ia ua oo atu lava i le miliona. Fia faasao O le lau taua Afioga. lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, ina ia atoatoa le tomai o le na te faatinoina ia galuega. Ma le agaga faaaloalo. E i ai auala ia matou te talanoa atu ai, o auala la e faatupe mai fafo. E ese ai ma auala o la e fai e tatou. O lona uiga, afai o lea e faatupe mai fafo ma faatino e tatou kamupani, o lea la ua i ai le quality lena e mafai e tatou kamupani ona fai ia tatou auala e pei foi ona ou talanoa atu i le faamaeaina o le auala lea i le alu atu lea i Malua e tau i o i le airport. O lea ou te talanoa atu i auala ia e faatino e fund mai e kamupani oi e Faalapotopotoga mai fafo. Ia, malo saunoa. Ia, Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, taatia maia, taatia maia o lea o le a taumafai atu ai, faatino lena vaega. Ma e pei lava ona ou taumafai atu, o le tau lea e i ai i le taimi lenei, o le mea faigata lena. Ma ina ia moni le tatou tutoatasi, e tatau ai ona tatou silasila i auala talafeagai, ia aua pea ne i o tatou faalagolago i atunuu mai fafo i le faatupeina o tatou infrastructure. O le atoaga lena lau Afioga o le tapenaga, vaai alofa i le lumanai. E pei lava ona ou tau fai atu, i le auala lea i tua, e 4 kilomita ae $15 miliona lona tau. E le taugofie. E oo foi lava la i isi auala, e faapena. A o le naunautaiga, ina ne i taugata tele. I le amataga o le reform lea sa ou i ai, sa i ai le faamoemoega o le Malo e le gata i totonu o le tatou Matagaluega le design, aemaise foi le sapalaiina o le ta ia ma le maa. Peitai ina uma ane, ua outsource uma i tua le design ma le tulaga lea la ua tatou taunuu i le taunuuga lena o le taugata. O le fono lea na fai i le 2000 lau Afioga, lea la e i ai lenei taimi, o lea la e taumafai, pei lava ona ou taumafai atu, tau toe iloilo, toe iloilo i tulaga talafeagai, aua a le mafai ona faatupeina, ia le manaoga lea e 58 auala o lenei fono, e le mafai, le mafai ona faatinoina. Peitai, ia o le taumafai atu lena. O le isi vaega e taumafai ai mai le tomai o le planning, fuafua tatau, aemaise lava le tatou asset management. Taua ia o le vaega lea, o si vaega lea pei sa tele lava ina le manatu mamafa i ai, a o le vaega pito taua lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le maea ai o le tatou fono i le aso Faraile, sa faatino ai le asiasiga a lenei Matagaluega ia ma le Pulega o Felauaiga i le Laueleele i le Aso Toonai. Sa matou le asia auala taitasi pei ona molimanao mai ai, peitai ina ia asi uma le tele o auala, o le itu lea, auala o lo o i lalo o le Pulega a le Pulega o Felauaiga i le Laueleele. Lau Afioga, faaletonu le tulaga o i ai conditions o tatou aseta. Ma o le tala manino lena i le tulaga o lo o taoto i le taimi nei. O le ala lea e tatau ai ma le taua o le tulaga tau asset management, ina le gata ia i ai i latou e i ai le tomai faapitoa, aemaise lava i inisinia e i ai lo latou tomai faapitoa. E le gata i inisinia e fuafua mamao tulaga tau seleni, aemaise foi o inisinia e i ai le tomai faapitoa, o a ituaiga faaleleia e faatino ai ia nei auala. E i ai se avanoa e faamatala auiliili ai, peitai e i ai le talitonuga, ia, o lea ua nofo fale Satuiamaa le taua pe a tatou faatusa lava i le tulaga o taoto ai a tatou afi gaosi eletise i lenei taimi. E pei lava ona silafia, ia, e pei o tulaga la o lo o taoto ai. E i ai foi le tausaga e 2017, ia na i ai se aso te i ua valaau mai ua pepe uma moli o le tatou malae vaalele. Ma maua ai, e le o i ai lava se tulaga asset management o faatino i lea vaega. Sa tapena ai le faiga faavae i lena vaitau, peitai e oo mai i le taimi nei, ia, o lo o fetosoai lava i le tupe ia ma inisinia po o fea e taoto ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le agaga lena e taumafai atu ai ina ia le gata ia faasaoina tupe mai tatou galuega, a ia tapena lelei faiga faavae ina ia mafai ona siisii i luga ia le lelei o tatou auala. Mo le paia o le Palemene, tele i latou o e na tatalo mai ia i a outou auala, ia o lo o faamaumauina uma, ma e i ai le agaga, leaga a tatalo mai lava le sui usufono, ia manatu e le i oo i le auala a le isi sui usufono. O lo o silasila la le tatou i ona aseta, a o ai auala ua matua ogaoga le faaletonu ae tele lo latou sao i lo tatou tamaoaiga, ina ia mafai ona ave le faamuamua ia i tulaga talafeagai faapena, ma amata ai ona faufau mai ia le tapenaga o le tatou aseta i auala ina ia tulai mai i se tulaga talafeagai. Tele vaega e faaletonu ai lau Afioga, ia, ae pei lava ona ou fai atu, ia, e le gata i le tau, ia, a o le tomai faapitoa mai nai o tatou alo ma fanau o lo o tautuaina ia le tatou Matagaluega. O lona uiga e taua mai le planning e oo lava i le decommissioning o le aseta, e tatau ona tilotilo i ai ina ia maua faamaumauga talafeagai e improve ai le tatou aseta. Lau Afioga o le lona fa, ia pei lava ona taumafai atu, o le tatou resourcing, ia po o le faatupeina ia o nei aseta. Pei lava ona fai atu i le point muamua, ia ua alu i luga le tau. O lona uiga ua amata ona tatou tilotilo ia i le tulaga e faatupe ai nei atinae. O atinae e le taugofie. O le ala lea ia e tatau ona toe silasila le Malo i faiga faavae ia i se faiga talafeagai e faatupe ai. E pei lava ona silafia o lo o i ai tulaga tau fuel levy ma tulaga faapena, peitai, ia e le o i ai foi le faamuamua a le faigamalo ua tuanai ia i lona faaaogaina. Ae o le a silasila i ai le faigamalo ina ia talafeagai lea vaega. Mea fia faasao lau Afioga. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai mo se mea e fia E pei lava e i ai si toa lea e tulai mai i le saunoaga a le Sui Palemia, e eseese auala. O lea e i ai auala galue, ae i ai foi auala a le Malo. O auala galue la lea e tender out i tua, e faapena foi ma auala ia tetele a le Malo. Ua tele foi la tatou kamupani lea ua i ai, kamupani e gafatia galuega tetele ma kamupani e gafatia galuega laiti. E le gata la i Upolu ae faapena foi i Savaii. O lea e tutu uma a latou masini, o lea e tutu uma, a o tagata ua lava le tomai i le mea o le fausia o auala. O le tulaga lena e taua tele ai le mea lea o le tender out o auala, ia toe foi i le mea na i ai, ia maua ai le avanoa e i latou. A o le tulaga lea i le tau, tatou te iloa uma, afai e atu lava i le vaega o le auala outou na o le 500 iata, tamau ai lea i ina, tai 500 iata uma lava. O le tulaga lea o lea e faapea mai e tilotilo i afioaga, o afioaga uma lava i 51 itumalo, e taua uma lava auala galue i latou atinae. E leai se itumalo e faapea e le faataua latou tuamaota. E tatau ona fuafua tatau ia fai uma auala o itumalo. Ia, tuu atu pea le avanoa i lau Afioga i le Sui Palemia. Ia, lau Afioga o le faamoemoe lena o lenei tapenaga ma le Matagaluega. Ia malie afenoa lava lou finagalo lau Afioga i le sui usufono. O lo o tulai mai le faauilavea a Falealupo. Ia tuu atu le avanoa o le a se mea e fia faamalamalama lou finagalo po o se mea e Fia te fia saunoa faamalamalama faasao. faamolemole lau Afioga. Faafetai. Faafetai lava Saunoa. mo le avanoa. Lau Afioga i le Minisita, faafetai tele mo le folasaga malamalama. Ia na e taua pe i lau fua faatatau pe 1 kilomita e alu ai le miliona, va o le miliona ma le $3.5 miliona. Fiafia e faailoa atu ma faamama avega. Falealupo, e 4 kilomita mai uta, sau mai uta i le auala o le main road e tau lava i tai i le Falealupo tai. A o le tala lelei mo oe, ua 2.5 kilomita o la ua uma ona faata, a o la e la e i ai vaega e leaga lava. E le afaina. O le isi la 1.5 kilomita lea e tau i tai i Beach Fales, e masani ona afatia ai nai tourists ona o le leaga o le auala e toe foi ai lava isi. Ia vaai la na o le 1.5 kilomita e fia maua se auala ta e alu i Falealupo tai, tele ai turisi, tele ai le fiafia o tagata, ae tau ai lava lau Afioga o oe lea o le a oo muamua atu ai auala ta i Falealupo. Ma le faaaloalo lava. Malo faafetai. Ia ona o le mataupu sa saunoa i ai le sui usufono o Falealupo, ia saunoa lau Afioga i le Sui Palemia. Faafetai tele i lau Afioga. Atonu e i te manatua ai le taligalu a se tasi atunuu Safata. Sa tapena alaa uma ae te i atu sau fai mai ua fai mai le Kapeneta e le faia. Manatu e le faapena lenei vaitau i le tulaga e laugatasia uma. E pei lava ona ou fai atu, e le i asi taitasia, a o le agaga i ai, e tatou iloa le tulaga o taoto ai aseta o auala uma a le tatou Malo. Aisea? E i ai le manaoga e laugatasia ai tagata uma, ia o le oo i le aiga e ala i le faaaogaina o tatou auala, aemaise foi le atinae. O le agaga lea lau Afioga, ia o lo o tau tapena ai faiga faavae talafeagai. E pei lava ona ou fai atu, ia o le tulaga lea e taua ai le tomai faapitoa, tomai faapitoa. E i ai le fesili na saunoa ai le Afioga i le Sao Faapito i le Aso Faraile i lana saunoaga, ma e taua tele lea saunoaga i so matou faalogologo. Saunoa ai i le tulaga faiga faavae, aemaise po o le a le faiga faavae e mafai ai ona tapena lelei, tapena lelei ma faatupe uma ai ia manaoga o le tatou infrastructure. Lau Afioga e faigofie ia o le tali, ia aua ne i faapolokikia le atinae o le infrastructure. O le tali lena lau Afioga. Leaga e tele lava ina aafia ai i le tulaga o le polokiki. Peitai, o le vaai mamao, o se galuega e tatau ona foia nei le faafitauli. E le itiiti le faafitauli ua tau ai, ua i ai i lenei taimi. Ia, pei o le agaga lena lau Afioga, faamauina le agaga tatou konekarate local. Ma o le tulaga foi lena o lo o tilotilo i ai, e le gata ia develop le local contract, ia lelei tatou konekarate, a pool of contractors, ae ia sili ona lelei le Malo faatinoina ia galuega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ona oo mai lea i le tatou resourcing, ia pei lava ona fai atu, manaomia le toe silasila i alagatupe talafeagai e faatupe ai a tatou infrastructure mo nei ma le lumanai. Ia, ona i tatou itumalo taitasi, ia pei lava ona ou fai atu, ia ua faamauina le tele o talosaga i tulaga tau auala. I le tulaga tau suavai, ia o lea sa saunoa i ai nisi o sui usufono, aemaise lava ia sui usufono nisi o itumalo, Vaimauga 3, Faasaleleaga 3, Sagaga 3, Falealupo, Faleata, Palauli 2, ia ma le tele o itumalo o lo o i ai manaoga. Silasila i ai lau Afioga, ua 63 tausaga o tatou atiae, tatou tutoatasi. Alu foi i luga le tatou tamaoaiga, peitai, e le o faamalieina lava ia le faatuputupulaia o tatou tagata e ala i basic services nei. O le ala lea lau Afioga o lea e taumafai atu ai le tomai faapitoa, tomai faapitoa latou te lotea ma fuafua ma tapena tulaga talafeagai ina ia tali mai ia le faamoemoe o tatou infrastructure i le lumanai. Faamauina ia talosaga uma i le tulaga tau suavai. E avatu pea se faataitaiga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, asia nisi o auala. O le auala e moi lava e o pe lua pe e le atoa se 50 taavale i le aso. Nai lo le fau atoa o le auala, e mafai lava ona o atu fai fale alavai aua o le mea muamua lava lea. Fai alavai i lenei tausaga, tanutanu nai ia lelei. E le tau faataina, aua o le mea taua e tatau ona feoloolo le tulaga o le tatou payment. E mafai oo i le isi tausaga avatu le isi tanu, 2 tausaga avatu le isi tanu, ina ia mafiafia lelei le faatoa faata. Fuafuaga na sefe ai le tupe, a o la e faamalieina le tele o tatou tagata. Peitai, a ave i tua i tatou konekarate, o le aotelega o le fai atoa o le auala i le taimi e tasi. O le ala lea lau Afioga, ia taatia mai o le a galulue ai Matagaluega ma le tapenaga talafeagai. E i ai nai Matagaluega sa aumai o latou finagalo i moli auala, ia aemaise foi le tulaga o i ai le auaunaga a le EPC i nisi o aiga ua mu ua agai i uta, tulaga talafeagai. E pei lava ona silasila i le tatou Tala Faatatau o le Tupe, o lena ua i ai tupe fesoasoani, ia, e fesoasoani ai i tapenaga na. Ae se na ou faamatogi lava le tulaga o i ai le tatou EPC. O le tatou install capacity i le taimi lenei e service ai le tatou atunuu, pe a ma le 74 mekauati. O le peitai o le output o tatou, o le tatou production, ia po o le eletise e maua mai ina ua ola tatou afi, o na o le 34 mekauati. A o le peak, ia po o le pito i luga lea o le capacity e manaomia e le tatou atunuu, e i le 30 i le 31 ia mekauati. O lona uiga, e tasi lava le afi e le ola, ua pe le isi vaega o le atunuu. O le ogaoga lea lau Afioga. O le ala lea e taua ai le taumafai atu pea lava pea i le tomai faapitoa latou te fuafuaina tatau faagaoioi lea tulaga o a tatou infrastructure. Ia, o le aotelega lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia i le taumafai e talitali atu manaoga e tele o tatou itumalo. O lo o i ai foi ia manaoga i tulaga o le uafu, pei ona i ai le faalolotoina ia o tatou i Siumu pei ona taua, ia pei o le agaga lena o lenei Matagaluega o Uafu ma Taulaga e ola ai le manaoga lena. Lau Afioga o se mea ia e o le fia tatou faasao. Palemene. Ia, se i tulai mai lau Afioga mo se malologa a lau Malo Afioga i le i Sui le Palemia. Saunoa lau Afioga i le Minisita Taitai o le Itu Agai. o le Sui Palemia i le tulaga o fuafuaga mo le tatou eletise. Ae o le mea na ala ai ona ave a tatou afi ia mai Tanugamanono e tuu i uta i Fiaga, o le tulaga o le noise level o le pao o afi i Tanugamanono. Na ala ai ona ave mamao lava i le togavao ia ona ta'i mai ai loa lea o moli i ina. E leai se nofoaga e lalata atu. Ona fausia lea o tatou afi agai i mea o le eletise e maua mai le vai. Na oo tatou i le 50, 50% e mafai ona faaeletise mai le vai ma le wind power ia faapea foi ma tatou malosi e maua mai le la. Ona faaolaola ai lea o le afi i ina, a oo i taimi e faaletonu ia le eletise lea, ona faatoa ki loa lea. O afi la na lea sa ola ai lava faalausosoo a tatou moli. Ua tupu le demand ma ua moomia ai pea le growth. O le mea ua tupu, ua aveese le tagata na inisinia ia na faafaigaluega e siaki ma maintain le afi i uta i Fiaga. O le aveesega la lena lea na oti ai a tatou afi na i ina. O le mea ou te talanoa atu ai, a toe aumai ni tatou afi lelei, e tatau ona vaai lelei tagata e nofo ai e maintain a tatou afi, ia aua ne i toe tupu mai le mea lea na tupu, lea ua atili afaina ai tatou i le eletise. Malo saunoa i lau Afioga. Ia, se i tuu atu le avanoa ia Faleata 3, o le a se mea e... Faafetai. Ia o se mea e fia faamalamalama o lea ua oo i galuega tetele. Mea e fia faamalamalama saunoa. Pe oo pea se saunoaga po o le a se fuafuaga a le tatou Malo i le uafu lea lea sa lea na outou afifio mai totonu talu ai o le amata i Vaiusu. Lea ua faaigoa nei o le uafu o Vaitele leaga e le manao ai Vaiusu. Po o le a le se latest, o le a se tala mai i lea uafu? O lea ua outou silasila ma tatou vaavaai, faatele lava le faaletonu ua le ofi le tatou uafu la i tai. O se atinae lea ou te talitonu ua tatau ona ave i ai le faamuamua a le tatou Malo, e le gata ia alu ai i luga le tamaoaiga, maua galuega, tele le fesoasoani mo tatou. Ia ma le faaaloalo lava. Tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Ia, o lo o i ai le faauilavea mai Faasaleleaga 3. Faafetai tele i lau Afioga i le Minisita. Tele o mataupu sa O le a le uiga o lou finagalo, se sa mea e fia pai ai lau faasao pe? lauga i le vaega lea i le matou auala sima foi lea i Sapapalii. Ia, saunoa. Ia, e na ona taatia atu i ou autafa, masalo a faapea e i ai se auala e talosagaina lau Afioga ma le Matagaluega e vaavaai i ai, ave i ai le faamuamua, o le auala sima lea po o le auala laupapa lea i Sapapalii. Ua tele galuega a le Malo ua fai ai i le auala lea faalautele, ia la la ua toe tafe foi le vai ma toe sau i totonu. Aiga na i autafa ua matuai afaina lava lau Afioga. Matau atu o lena ua faagasolo le auala lea i Lano. Masalo o le masina talu ai lea sa tafea ai foi le isi taavale i totonu i le auala lea. E na ona taatia atu i ou autafa. Faafetai o lena ua i ai fuafuaga alualumamao a le tatou Malo i auala galue i le vai ma tulaga faapena, faafetai. Ae o le talosaga a lenei itumalo, faamolemole pe a ave se faamuamua i le auala lea, leaga E leai lava ma se isi o le au Savaii ia e sau mai o i le itu o Tane ma le itu i le la itu e le sopoia le auala lea. Ou te le o talanoa atu la faapea na o le matou itumalo, ia a o Savaii atoa o faapena ona fegasoloai i le auala autu lea. Ma lou faaaloalo, faafetai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo faamanatu i lau Afioga i vaega ia. Ia, saunoa mai lau Afioga i le Sui Palemia. Faafetai. Ia, ua faamauina lau Afioga ma le tulaga e i ai. Ia, pei lava o le ona taumafai atu, atonu e i ai se taimi, se aso, ia po o se tausaga foi e mafai lava ona design locally le tatou galuega lena, ia pe a i ai tomai faapitoa. A o lea ua faamauina, ia, aua le agai i luma. Avatu pea se faataitaiga o vaega ia e pei o i ina i le itu Amoa. E i ai le itu Amoa e i ai le vai ma le nuu e fai lava ona pa ma faamalepeina ai le afioaga. Ae mafua mai, ia ona ua amata ona tanu e tagata mea ia sa pei sa taulai mai ai le vai, faatoa slowly lea na dissipate i tai i le sami. Sau loa la le vai ua, ia ua alu loa ia ma faaletonu ai le afioaga. E faapena foi o i le itu Amoa i le tausiusiuga o Amoa, lea e masani ona afaina foi, e mafua mai o tanu. Aemaise foi o le talivai na fai, e le talafeagai. E fai loa le talivai, ua amata ona pei e opogi i totonu le vai, ona malosi loa lea o le pressure e uunai ai i fafo, tupu ai loa le upefea. Pei o le uiga lena e taua ai tomai faapitoa. E i ai le Minisita sa matou galulue ai i lalo, ia, e uma ifo le tausaga, ua leai lava se tonu a se inisinia e fai. E fai uma lava e le polokiki. O le uiga lea o le agaga, ia, ina ia taoto mai le fautuaga talafeagai mai ia i latou o e i ai le tomai faapitoa. E le gata i le Matagaluega, ia, aemaise foi i faaiuga talafeagai ona o le tulaga lea e i ai, e ogaoga aafiaga, tamaoaiga, aemaise foi i auaunaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o le aotelega lena, o si mea puupuu lava lea pei ona i ai. O i ai le fuafuaga a le Faigamalo, o le tulaga o le tatou utilities, tatou suavai ma le EPC, aemaise foi o tatou fesootaiga, o auaunaga nei e le tatau ona tuuina i lalo e ono earn mai ai se tatou tupe maua. Aisea? O le tatou tamaoaiga e faamoemoe i luga ia o Matagaluega nei e tolu. O le agaga lena, ia, o le a silasila foi, e pei lava ona taumafai atu i le taimi ua sola, toe silasila Faigamalo i le fetuunaiga talafeagai ina ia muamua le faamuamua. Mo afioaga foi ia o lo o pogisa, ia, pe a ma le $8 miliona le tau o le eletise e alu ia i le faamalamalamaina o le tatou atunuu. E tatau ona faamalamalama, a o le mea muamua, e tatau ona ola tatou malosiaga faaeletise. Lau Afioga, ia, o le aotelega lena, faamoemoe o lenei Matagaluega. Ia, se i toe tuu atu le avanoa i le Taitai o le Itu Agai mo se E taua lava le mataupu lea e saunoa i ai le Sui Palemia i le tulaga o tatou atinae. Ae o le atinae e matua sili ona lifi ai i luga le tamaoaiga o Samoa, o le atinae lea o le tatou uafu i Vaitele ma le uafu i o i Asau. Faafitauli o Asau, o le leai se, e le lava le a foi le ava e omai ai i totonu, e ofi mai ai i totonu ia vaa. E laitiiti lava si mea e fai i ina ona faatoa mafai loa lea ona tatala Asau i vaa tetele. Ma o le lumanai lena o le itu i sisifo o Savaii atoa, faapena foi la i Salelologa. Faafitauli o Salelologa, e malosi tele le sau o le au ma tanu ai faapapau le alavaa. Pau lava lena o le mea e taua tele i i, e tatau lava ona faaloloto i taimi uma taimi uma. A o Apia, e matua tele lava le faaletonu na tusi le inisinia i le 1970, 72, na fautuaina ai le tatou Malo i le taimi lena, o le uafu o le lumanai o Samoa mo le atinae o i i Vaitele po o Vaiusu foi. Ona o tai, e le gata ina laitiiti, ae o lo o subject, o lo o suffer i le mea lea o le malosi o le au. O le ala lena mo le afa muamua o le tausaga, tele tele le au lea e sau i lalo, sau mai atunuu i fafo. E oo la i mea la e fai nei, mo mea o sima la e fai nei, e le taofia ai le au, leaga e sau i lalo o le sami. O i la i Vaitele po o Vaiusu, e le aafia ai tatou i le au. O i ina la le lumanai manuia o Samoa, lea sa ave i o i Saina pe mafai ona latou faatupea i mai Saina o le a latou faatupea. Ae te i loa ua tulai mai faafitauli, lea na tulai mai i le misela ma le faamai o le Koviti, ua toe tolo ai le mataupu, ia sosoo mai ma le fesuiaiga o Malo. O le tulaga la lena, a o le fautua i le tatou Malo, toe tulituliloa le mataupu lea. O le lumanai lena o Samoa o i i uafu ia e lua. Malo faafetai. Ia, lau Afioga i le Sui Palemia, faaiu maia le saunoaga o lea ua matau atu ua siui o lau saunoaga. Faafetai. Atonu o lea ua faamauina, faamauina ma le agaga faafetai moomooga o le Taitai o le Itu Agai ia ma lena itu o le tatou Maota. Masalo o lo o galo i le Afioga i le Taitai, sa ou i totonu a o taupule le uafu lea. Ma o le vaai manino lava, ia, e uma, tai pei lava o Mulifanua, e uma tausaga o le ola o dredge, o tau aveese le none. Ia ae taatia ia, ia se i tatou faasoa i se isi aso pe a agai e faatino lea galuega ia i se isi tausaga. Faasao. Ua uma le matou talanoa ma le kamupani, e le atoa le 3 masina latou te dredge atoa ai le i i Vaitele. E i ai a latou vaa tetele e faigofie ona latou faia le galuega lea. Ia, taoto maia lou finagalo Taitai o le Itu Agai, ia se i asia i faiga faavae a le Malo ia ma le faigamalo foi o tulai mai nei. Ia, saunoa maia lau Afioga i le Sui Palemia. Ia, manatu o le a le toe oo i ai se tala, a o le oneone e sau i le au. Ia pei na ona faapena atu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a fia fai se agaga faafetai, faafetai i lau Afioga ma le Palemene i le galuega i lenei vaiaso, aemaise foi o Afioga i sui usufono o e sa sausaunoa, ia ua lava taoso ai foi lenei Matagaluega aua le taumafai atu e faamalieina le tatou atunuu i atinae. Tatou atinae o lo o taumafai lava i le seleni o lo o mafai ona faatino. Peitai, ia, e mafai ona galulue ma outou Fono Faavae e fesoasoani atu i nisi galuega ina ia mafai ona faatino ma lelei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faaiu sa matou tala i lenei afiafi, agaga faafetai. E le o po le lilo i lenei Paeaiga fou ma le agai mai o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E fia faaleo ai le agaga faafetai ia i le aiga, Vaega Faaupufai ma le au lagolago uma i Samoa nei ma atunuu e mamao. Faafetai i la outou lagolago. Faafetai atu i le Afioga i le Palemia le Lauli o le Malietoa i la outou taulaga tatalo. Faafetai alofa o lea ua tulai le tatou faigamalo. Faafetai atu i le paia o le Kapeneta, afioga i sui usufono ona o latou tapuaiga. Tatou aiga i so o se matafale i Samoa nei ma atunuu e mamao, susuga i faafeagaiga taulagi ma outou faletua, Afioga i Taitaifono ma Laulau-a-Fono, Aiga o Mafutaga taitasi, ae a tupu ma ee ma faleupolu o lo outou nopiai tautua mai si o tatou aiga ma le Vaega Faaupufai, faafetai tele. Aemaise lo tatou aiga lagolago i aiga, uo ma le aumeamamae mamae o e sa afifio mai aua le faamoemoe o Samoa. Faafetai tatalo, faafetai alofa, faafetai le agalelei foai. Ua tali le Atua i la outou tautua aitaumalele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia faafetaia si o matou itumalo, Falealili i Sisifo, afio Lalagafa ma la lua nofo, tauagaeseese ia te oe Falealili. Ae a le aufaigaluega totofi a le Atua i le susu o lau susuga i le Toeaina Faatonu, lau susuga Tunamoso Iosia ma le faletua ia Susana, ae a susuga i Peresetene ma Taitai o Ekalesia o lo o galulue i lo tatou itumalo ma outou faletua. Malo tatalo, faafetai tapuai, ua ae manuia ai faiva o lo tatou itumalo. Faapena foi le aufaigaluega totofi a le Atua, si ou nuu, lau Susuga Letone Uili ma le faletua, ae a lau susuga i le Tiakono Faalogo ma le faletua, Faletaua ma le faletua, ae a lau susuga i le tausi Matagaluega. Faafetai, faafetai tele. Ae a le loaloa o le auauna le talalelei i lo tatou itumalo ma outou faletua. Faafetai tatalo, malo tapuai, faafetai tatalo faamanuia mo faamoemoe aua le sailigamalo. Paia i Tapaau ma Aiga, Faleupolu o le tatou itumalo, afio Alo o Fanene, Usoalii ma Aiga, Nofo a Suafa ma ou Tapaau, alaalatai Lufilufi, Taulauniu ma le Faalufilufiga. Lau Tofa Talo le Magao, malu le uso na toto, ae a le paia o le Aiga Sa Talo. Malu ia te oe le tauaga eseese ia Falealili, ae a lo outou toafa ma le lotoifale o le Manu Samoa, ua faamalo faafetai. Faafetai alofa, faafetai manatu ane i se faatauvaa aua le maota i Tiafau. Faafetai lau puleto, lau pule tofi e ala i lau filiga, faafetai, faafetai tele. E ui ina lutaluta le agai mai i le taunuuga o le faamoemoe, a o Falealili lava ia o le nuu, o le aiga. Taaalo lava tama a o le uso. Faafetai uso sa matou tauva, lau Tofa Sia ae a lau Tofa Tumanuvao, aemaise lau Tofa Tuiloma Lance. Faafetai le faatoatoa, faafetai sailimalo mo si o tatou itumalo. Faafetai i le paia o tupu ma ee o le tatou itumalo o lo o ae a le nofo a suafa Falealili o lo o aitaumalele mai atunuu mamao. E le lilo i lalo la outou galuega alofa mo si o tatou itumalo, aemaise lau lagolago o le faamoemoe o le faipule. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, talosia e lenei itu o le itumalo faamoemoe sa fenumiao ma le tofi o le Afioga ia Fuimaono Maiava Asafo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, fia faafetai i aiga uo ma e masani, ae a le tapuaiga a Ekalesia i so o se fatafaitaulaga o lo o alolofa ma tapuai mai. Susuga i le Taitaifono o le Ekalesia, le Susuga i le Toeaina ia Enefatu Sa ma lou faletua, faafetai fautua, faafetai faamalosi. Susuga i le Faifeau Penisione ia Fuatai Simanu ma le faletua, faafetai tatalo. Susuga i le Faifeau Toeaina ia Peseta Auvaa ma le faletua ia Aiga, malo tapuai. Susuga i le Toeaina ia Simeona Taefu ma le faletua ia Alofa, tatou pulega i Sini Sisifo, malo tatalo. Lau Susuga i le Tiakono Toeaina, lau Susuga i le Faifeau ia Nepo Anae ma le Ekalesia, ae a si a tatou aulotu Petaia Lima ma le faletua, Faafetai tatalo, malo tapuai. E le galo le susuga i le Toeaina ia Utamuaulu ma le faletua ia Feula, le Ekalesia Aia Satuala ma le tatou nuu i Fasitoo, faafetai tapuai tatalo. Nai matua Fuimaono Nonu ma le tina ia Oilau i Ausetalia, faafetai tapuai. Uso ma tuafafine ma aiga o lo o tatalo ma tapuai mai i tafa e fia o le lalolagi, faafetai tele. Faafetai foai, faafetai tapuai, faafetai faiuso. O le Paeaiga lona lua, o le alofa o le Atua i la outou lalago tatalo. Aiga uma i Samoa nei ma Tutuila, so o se itumalo ma so o se afioaga, e le galo la outou tapuaiga, aemaise le agai atu o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, tou te le i alo ae sa outou lalago. Faafetai faiaiga lelei, faafetai lagolago i le faigamalo a le Afioga i le Laaulialemalietoa. Ua malie le loto, ua malie le agaga i lau taulaga mo Samoa ma ona upufai. Ia, si ou tina ia Alataua, ia, o lau tapuaiga o le faamanatu faifaipea i le aoaiga faatonutonu folau a le faifeau ia Ioane, ia le fefe i le amiotonu a Keriso. Faafetai tatalo, faafetai faamanuia. Faafetai i le toalua ma le fanau. Ou te le faaviivii atu, ae ia tumau le viiga nei e faavavau mo le Atua o le na faia mea uma. Malo le onosai, malo le galue, faafetai tautua i lo tatou valaauina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faaleo le agaga faafetai lau Afioga i le Palemia, lau Afioga i le Taitai o le Malo, lau Afioga Laaulialemalietoa. Malo le onosai i tiga, faafetai le alofa ia Samoa, ae a lou valaauina i lou agaga finau lenei ua faapale oe i le Atua i lou loto maualalo. O le upu a le Tusi, amuia e agamalu, aua e fai mo latou tofi o le nuu. Ia manuia lau Nofoaiga, lau Afioga i le Palemia lona valu o Samoa. Faafetai foi lenei itumalo i le faaaloalo a lau Afioga e ala i le tofiga. O lou faatuatuaga i lenei itumalo e lalago i lou faamoemoe. Matou talia ma le loto maualalo ia tau i manu lau taitaiga. Lau Afioga Mulipola, paia o le Kapeneta, Afioga i Minisita Lagolago, manuia outou faiva. E leai se mea e faigata i le Atua. Sui usufono mamalu o le Palemene, ae a lau Afioga i le Sao Faapito, Taitai o le Itu Agai, ia manuia outou faiva, silafia e le Atua lo outou alofa tautua. Le aufaigaluega a le Malo e fia faapitoaugafa sa matou tala. O outou lava ua na faalanu maaveave aua Samoa ma lona lumanai. Ua faamalo tautua atunuu. Mai lava i le tapenaga o le soifua aoaoina sa e tapena i le faamaoni ma e mata'u i le Atua, o le amataga lena o manuia uma. Faatasi ai ma le alofa a matua sa tapuai, lena ua outou seei i manuia, faasoa atu e le Atua e te tautua ai mo le manuia o Lana foafoaga, si o tatou atunuu pele o Samoa. Malo saili faafetai tautua. A o le upu a Samoa, fai mai e au i le tauola, e au i le fagota. Na o sa matou tuualalo ma le tautau le mau i le tofa tautua i le paia o le aufaigaluega a le Malo. E leai se Tulafono e sili nai lo le faamaoni. E leai se manuia i so o se tagata nai lo le faamaoni. E te faamaoni i mea iti, e te pule i mea tele. Aisea? Silafia e le Atua au galuega uma. E le o toe faigofie ona atoa se faamaoni. Aisea? Faigofie mea uma i le tamaoaiga. Peitai, e le o tutusa uma le tamaoaiga o tagata. E le faigofie outou faiva ina ne i vaeluaina lo outou alofa ia Samoa. Lagona vaivai lea, ua na o le tatalo i le Atua ia faamanuia i outou faiva. Na te faamanuia Sautualasi i la outou tautua, aua o lenei e le o pogisa i le faigamalo mea o lo o tutupu, aemaise aafiaga tulaga na oo i ai le tatou faigamalo i le Paeaiga ua tuanai. Tautuana le manuia o le tautua, le atamai o le tamaoaiga i le mafaufau, o meaalofa a le Atua mo le manuia o ona tagata. Fai mai le faamanatu a Paulo ia Kolose, i e tautua mo le Atua, o mea uma lava tou te faia, ia faiva ma le loto peiseai ua faia i le Alii ae le o tagata. Aua ua outou iloa e maua e outou le manuia mai le Alii ma le taui mai ia te Ia o le tofi lea. A o le Keriso i le Faataoto, aua ua faia e outou i le tasi o e aupito itiiti, o uso nei, o au lava lea ua outou faia i ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le naunautaiga lena, tatou tautua punouai, tautua faamaoni i le Atua e ala i tiute ua tofia ai i tatou. Tautua ia manuia le lumanai o Samoa. Manuia outou faiva, taui sautualasi e le Atua lo outou manuia i lo outou soifua tautua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, malo fai o le faiva i lenei aso. A muli ma le ai se tala i lau Afioga ma lenei fono ma lenei Tala o le Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, faamalo, faafetai. Faamanuia le Atua i oulua faiva. Lau Afioga i le Failautusi o le Fono ma le paia o le aufaigaluega, malo tautua atunuu. Faafetai, faamanuia le Atua. Le Palemene o Samoa, ia faapena ona tatou faia i le amiotonu, naunau i le alofa, feoai ma lo tatou Atua ma le loto maualalo. Soifua ma ia manuia. E manatu o lea ua maea ona e vasevase le taufa e pei o le upu i laueleele o le Tuamasaga. Sala ia ina soua fuluasou aua ua toto i ai ti'a o le tautiaga. Upu foi o le atunuu, a tafe manino le vai mai atumauga, e molemole maa o le alia. Ua faamalo le saunoa, faamalo le sui o le ula e ala i le faamalamalamaina ma faapulapula nisi o mataupu sa sa mai e le Maota, aemaise ai o lo latou tauaveina foi o matafaioi a le Afioga i le Palemia e lau Afioga i le Sui Palemia. E le faigofie le pale ma le folau, malo le onosai i lau Afioga. Faamanuia le Atua i ou tofiga aemaise o le valaauina, alofagia e le Atua lou soifua i le tino aemaise o la le agaga. O lea ua maea ona talifuaitau le Malo i mataupu sa laga e sui usufono i saunoaga faalauaitele i tulaga tau tupe a le Malo ma le tamaoaiga o Samoa ma faiga faavae tau tupe a le Malo. Ua faamalo saunoa, Faafetai i lau Afioga i le Sui Palemia ma Minisita o le Kapeneta mo le faamaninoina o mataupu e le gata mo le silafia e le Palemene, a o le faafogafoga tapuai mai a Samoa. Faamalo faafetai. Ua maea ona faatu le lafo mo le faitauga faalua o le Tulafono Tau Faaofi i le aso 6 Oketopa 2025, ma ua faapea ona faaluaina. O lea o le a tuuina atu loa le fesili. Fesili: Po o le a faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026 i lona faitauga faalua? O e ua finagalo i ai saunoa ma le ioe. Tusa ai ma Faasaoga ua i ai, se Tulafono e faatagaina ai le faatatauina o nisi o faiga o tupe ma le faaputuga-tupe a le Matagaluega o Tupe ma le teugatupe a le tausimavaega a le Malo ma lona faaaogaina faapitoa i galuega faatino ma galuega faatino laiti e tuuina atu i Matagaluega ma Ofisa, galuega faatino e tuuina atu i isi vaega ma galuega ua faia e avea ai ma sui o le Malo, mo le tausaga faaletupe e faaiuina i le aso 30 Iuni 2026, tausaga faaletupe 2025/2026. Faaaloalo lau Afioga. Galuega sosoo ai. A o le i alo atu i le iloiloga auiliili o le Tulafono Tau Faaofi, ou te fia faailoa atu faasaoga laiti ua maea ona faia i le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026 i le: Muamua, i lona itulau e 122 o le Lomiga Samoa; ma le Lua, faasaoga e 2, itulau e 116 o le Lomiga Peretania. O lo o faailoa atu faasaoga i le itulau e 8 o le Lomiga Samoa ma le itulau e 8 o le Lomiga Faa-Peretania o le Lipoti a le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi i le Tala Faatatau Autu o Tupe 2025/2026. O lena foi ua tuuina atu i le Pepa Faaopoopo o Galuega 2025/2026 Nu.1 ma ua maea tufatufaina atu i luga o a outou Laulau. 2. Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026 Iloiloga Auiliili. O le a sagai atu le Fono Aoao mo le iloiloga auiliili o le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026. I le faagasologa o le iloiloga auiliili o le Tulafono Tau Faaofi, e mafai ona saunoa faatepa sui usufono i mataupu o lo o tusia i le Tala Faatatau Autu o Tupe Maua ma Tupe Totogi a le Malo o Samoa mo le tausaga faaletupe e faaiuina i le aso 30 Iuni 2026, faapea le Lipoti a le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi i le Tala Faatatau Autu o Tupe Maua ma Tupe Totogi a le Malo o Samoa mo le tausaga faaletupe e faaiuina i le aso 30 Iuni 2026. I le Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.32. E tusa ai ma Tulafono Tumau 134, e amata le iloiloga auiliili o le Tulafono Tau Faaofi i ona faamatalaga. Faamatalaga Muamua: Vaegatupe ma Tala Faatatau Matagaluega Tupe Alu Faatatauina Faatoaga ma Faiga Faiva Aofai o Tupe Alu Faatatauina $22,984,980. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i tulai mai le E fesili atu lava i le vaegatupe lea e $510,000 lea ua aveese mai le Tala o le Tupe lea sa fuafuaina talu ai mo le Talomua po o le Uluai Seleselega ea lea ua sui i ai a? O lea ua aveeseina po o le a le mafuaaga? Se i tulai mai lau Ua le toe Afioga i le faia ia Minisita. mea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o vaegatupe lea o le tatou Talomua o lea ua tuuese, se i toe faatalanoaina i le taimi lenei le tulaga lea ona e i ai ni suesuega ma ni sailiiliga o lo o faatinoina, pe tatau ona faaauau, ia pe leai. Ma le faaaloalo. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina 22 mil... Lau Afioga i le Ia se i tulai mai lau. E i ai le fesili lea e fia fai atu i le Rents and Leases lea i Salelologa e 5,296, a o lea ua suia nei i le 1696. Pe mafai ona maua mai sina faamatalaga? Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita faamolemole. Se i toe saunoa mai lava le Taitai o le Itu Agai po o gafea tonu lea e... O le a tonu le itulau lea e te saunoa i ai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai? Le itulau na 5 Itulau i e le 5. gagana Peretania. Itulau e 5 i le gagana Peretania lau Afioga i le Minisita. O le tulaga lea e te saunoa i ai o le lisi, o le sao lea? Salelologa. O lea e atonu o lea e pei e foliga mai e Salelologa, rent and lease. Ia pei o lo o fesili lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pei o lea e fesili i le tele o le eseesega e $5,296 agai i le $46,000 i le taimi lenei. Ia atonu o lea e le o maua se mafuaaga. Lau Afioga i le Minisita o Faatoaga. Saunoa mai lau Afioga i le Minisita o Faatoaga. Ia, faafetai mo le avanoa i lau Afioga. Ia, manatua o lea e le o maua foi e lenei Matagaluega le vaega lea pei ona saunoa ai le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Sau se taimi ona aumai lea o se tali manino mai le Matagaluega. Ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $22,984,980 ma Tala Faatatau mo le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva vaega o le Faamatalaga. O e finagalo ai saunoa ma le Ioe, auese le leai, ua manumalo le Ioe. Pisinisi, Alamanuia ma Leipa. Aofai o Tupe Alu Faatatauina $21,004,417. Po o le a avea le… Ia, tulai mai le sui. Ou te fia fesili pe aisea lau Afioga i le Fofoga Fetalai ua aveeseina ai le $200,000 lea sa fuafuaina talu ai o se fesoasoani a le Malo mo Vaega Tumaoti, contribution to the private sector. $200,000 lea sa allocate, a lea ua ma le Tala o le Tupe lea ua leai. Faamolemole. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a le i tulai mai e fesoasoani i le faasaoina o le taimi. O le vaegatupe lea mo galuega faavaitaimi lea e pei ona aumai i lalo o le Matagaluega lea. O le galuega faavaitaimi sa amatalia i le MCIL, ave lea i le Ofisa o Tupe. O le Ofisa o Tupe la lea sa i ai, a o lea foi ua toe aumai i i le MCIL. O le a se mafuaaga o le tulaga lea ua le o toe i ai se galuega a le Ofisa o Tupe e fai i galuega faavaitaimi? O lea ua aumai i i, ae faafefea le tulaga o le selection, filifiliina o latou e o i le polokalame lea? E faatino pea e le Ofisa o Tupe pe o lea o le a faatino foi i i le Ofisa lea o le MCIL? Se i tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Lau Afioga i le Fofoga Ia, tulai mai lau Fetalai, Afioga i le Minisita o Tupe. O suiga lea ua i ai i le taimi lenei ina ua tulai mai le Malo fou, ia i le tatou vaega lea o le LEAP, sa i ai i lalo o le tatou Matagaluega o Tupe, a o lea ua toe foi i le tatou Matagaluega o le MCIL. Malo Ma le faafetai. faaaloalo. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $21,004,417 ma Lau tala Afioga faatatau mo le tala. faamolemole, o lea e le i talia mai lata fesili lau Afioga. E $200,000 lea ua aveese mai lalo, allocation lea sa tuu i le private sector, fesoasoani mo… Faamolemole lava po o le a le mafuaaga, ona o lea e fesili mai nai tagata ia sa masani ona maua ai fesoasoani ia. Ia, lafo atu i le Malo. Lau Saunoa mai lau Afioga Afioga i le i le Minisita. Fofoga Fetalai, ia o suiga ia o lea ua faasee atu i le tatou support o le hub i le paketi 25/26 o le administrative support lea. Ma le faaaloalo. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina e $21,004,417 ma Tala Faatatau mo le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa ma Vaega o le Faamatalaga. O e ua finagalo i ai saunoa ma le ioe, auese i le leai, ua manumalo le ioe. Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi. Aofai tupe alu faatatauina $11,973,260. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $11,973,260 ma tala faatatau mo le Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi ma Vaega o le Faamatalaga. O e ua finagalo i ai saunoa ma le ioe, auese le leai, ua manumalo le ioe. Aoga ma Aganuu. Aofai tupe alu faatatauina $134,407,987. Fesili. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, saunoa ia. E tele le faaitiitiga o le tupe lea ua tusa e $1.6 miliona lea ua ave agai i le SQA. Sa ave i ai le $6.6 miliona tausaga faaletupe na tea nei, lea ua pau i lalo i le $5 miliona, tusa e $1.6 miliona le faaitiitiga. Lona lua, e $1 le miliona lea ua aveese atoa mai lava i lalo o le budget, education budget sector, budget support, e miliona atoa le tupe lena sa i ina, a o lea ua aveese. Ia ma le fesili lona tolu, o lea foi ua ou toe vaai atu i le vaegatupe lea e ave i mea tau fesootaiga e $880,000 i le Ofisa o Aoga, a o lea e matau e le i faaaogaina foi talu ai. O le a le mafuaaga? Ma le faaaloalo lava. Ia, Faafetai. lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, O le fesili i le tatou One Government School Grant, faaopoopoga lena ua i ai, faamolemole po o le a le fuafuaga mo le faaopoopoga ua tulai mai $500,000. Ia, se i tulai mai le Kapeneta, lau Afioga i le Minisita o Tupe. Talosagaina a tatou fesili e tu mai, e taua ia o le faailoa mai o tatou output number e faigofie ai le matou tali atu. O le a le output number lea lea sa e saunoa ai lau Afioga i le... Ia, okay. One Government Grant. Ia, mafai ona fesoasoani mai le ona le fesili i le output number lea se i sue mai le faamoemoe. O ia. Ia, atonu o le O lea e fesili i le One Government Grant le siitaga lea e i ai le mai le 18 miliona i le 18.5 miliona, o le sao lea lau Afioga i le sui usufono? Ia, na o le $500,000 faaopoopo lena. Ia, lona uiga o lea e i ai nisi vaega o lo o i ai le faaopoopoga lena ma le mo le silafia e lau Afioga. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $134 Fofoga Fetalai, se i silasila ane lava i lalo i le vaega lea o le New Fence for Samoa Culture. Na e ua aveese le 250,000, leai se mea o i ai, se i aumai se faamatalaga i le mafuaaga. Ioe lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamolemole o lata fesili, e tolu ata fesili, ia a leai ae afaina. O le fesili taua lea ou te fia maua, e miliona atoa le tupe lea i le Education Sector Budget Support, o le faataua lea e tulituli atu a le tatou Malo i le aoga, a o lea e aveese atoa le miliona tala. E le gata i lea, o le vaega lea a le SQA sa e $1.6 miliona tala faaitiitia ai le latou paketi. Faamolemole. O tau silafia le output number po o le page lea? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tulai atu ma le agaga faaaloalo ona o fesoasoani i le matou Komiti sa iloiloina. Ia, saunoa mai le sui o le O le Komiti. miliona lea e saunoa i ai le sui usufono o Faleata 3, ia o lena ua faatupe ia polokalame fesoasoani ia e tauala mai tatou paaga. E i ai le polokalame lea a Ausetalia o le tautai, na e fund mai lalo o le polokalame lena a tatou paaga ia le miliona lea. Malo faafetai. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $134,407,907 ma tala faatatau mo le Matagaluega o Aoga ma Aganuu ma Vaega o le Faamatalaga. O e ua finagalo i ai saunoa ma le ioe, auese i le leai, ua manumalo le ioe. Matagaluega o Tupe, aofai o tupe alu Lau faatatauina. Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, Fesili atu i le saunoa mai le sui. tatou vaega lea o Government Policies Initiatives, o lea ua matau atu ua tuuitiitia ia le penisini foi lea mo le pamu penisini a le Malo. Sa $5 miliona lea ua pau i le $3 miliona, po o le a le mafuaaga? O le fesili muamua lena. Fesili lona lua o le fanua lea o le Lau Afioga i le Land Fofoga Fetalai, Acquisition. e taua lava le tali auauai atu. E Se i lelei tuu atu foi i le lena e Minisita. manino ai. Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea e fesili le Afioga i le sui usufono po o le a le eseesega o le $5 miliona agai le $3 miliona. I le taimi o le CHOGM, ia o lea sa tele ina faaaogaina le tatou bowser lea, ae o lea ua toe normalize ia le faatinoga o tatou supplies i le taimi lenei. Ia o le auga tonu lena ua pau mai ai i le $3 miliona. Ma le faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le fesili lona lua, faamolemole, o le land acquisition lea e aumai i i, $4.5 miliona, a o lea e bracket ai le ACC. O lea la e fia malamalama po o le fanua faatau e le ACC po o lea ua faatau e le Malo, i lalo lava i le faasologa o a foi o atinae ma le vaega lena o le budget lea lea e talanoa atu ai. O le Ia, fesili o le lena avanoa o lona le lua land lea. acquisition. Ia ma le fesili mulimuli la, o lea foi ua toe aumai i i le LEAP. O lea e aumai i i le $100,000. Ia o lea faatoa uma atu nei le fesili o lea ua ave uma le tupe e fai ai le LEAP i lalo o le MCIL. Ia a o lea e matau atu lea e i ai le $100,000 mo le LEAP i lalo o le Finance, Matagaluega o Tupe. O le a le sao o le a se faamalamalamaga o lea tulaga? O lea e i i le LEAP po o le LEAP ua ave i o i le MCIL? Ia, o le avanoa mulimuli lea o le sui usufono mo le Matagaluega lea. Saunoa mai lau Afioga i le Minisita. Ia se i tali muamua lava i le tatou $4.5 miliona. Ia o le tatou funds lea o lea ua procure mai o. Ia o le naunautaiga ma le tapenaga, ia extend i ai le car paka foi ua le lava le car paka a le tatou TATTE i le taimi lenei. Ma le faaaloalo. Ae o le Ia, le sui usufono mo Faleata 3. A o le tulaga lea i le tatou LEAP, ia o vaega lava ia o lea ua see le tatou LEAP agai i le MCIL. Ia atonu o nai vaega ia o lea o totoe i le tatou LEAP program lea e i ai i le taimi lenei, Matagaluega o Tupe. Faafetai. Lau Afioga e fia fesili atu i le vaegatupe lea e $6 miliona lea e ave agai le Samoa Housing on Concession. Sa ou faapea ua fai si leva e le toe avea se tupe. Po o le a tonu le mafuaaga ua ua leva ona i ai lava lea faafoi faalapotopotoga a le Malo, a o lea ua vaai atu o lea la ua toe ave i ai le isi $6 miliona lea faamolemole. Ia, faafetai mo le faafesili. O nisi ia o vaega o le anavatau a le faigamalo lenei, lea ua i ai ia vaegatupe muamua ia, ia o le tatou vaegatupe muamua lea o le $6 miliona, ia e agai lava i le Samoa Housing, ia a o le isi $6 miliona, ia e agai i le tatou Faletupe o Atinae, ia mo vaega masani. Ma le faaaloalo. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $132,814,395.00 ma tala faatatau mo le Matagaluega o Tupe ma vaega o le faamatalaga. O e finagalo ai saunoa ma le ioe, auese le leai, ua manumalo le ioe. Mataupu tau le va i fafo ma fefaatauaiga, aofai tupe alu faatatauina Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. 31,800, ia, o lo o i ai le faauilavea i le sui usufono o Lotofaga. Faafetai. Tulai atu ma le faaaloalo, o le faafesili i le faagasologa o le tatou galuega. O lea ua tatou oo mai i le auiliiliga o mea taitasi. Ua matauina o lea e talifuaitau le Afioga i le Minisita. O le Tala o le Tupe, o le Tala o le Tupe a le Malo, a o le iloiloga, o lea ua taatia le Lipoti a le tatou Komiti o Tupe. Sui o le Maota lenei e auiliiliina le Tala o le Tupe. Ua ou matauina o lea e tulai mai nisi o sui o le Komiti, ia e agatonu lava manu o le fesili i ala o mea. O le tulaga masani sa tatou sau ai, o le autu lava o le tali i mataupu ia taitasi, o le tatou Komiti o Tupe. O le saunoaga a le Kapeneta e saunoa agai i faiga faavae. Ia pei o le fesili lea i lau Afioga, o le a ea le aoga o le tatou Komiti lea? Ia, malo faafetai. O lea foi e matau atu o lea na fesoasoani mai foi le isi sui o le Komiti lea na talia le isi fesili. Ia e manatu o lea lava e sosolo lava i faiga faavae tusa o le vaega ua oo i ai le tatou galuega i lenei afiafi. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia saunoa. O le taimi lenei o le Taitaifono o le Komiti. Ou te le iloa po o afea o i ai le Taitaifono. Ia, o lea ua faafofoga mai le Afioga i le Taitaifono o le Komiti i le tulaga lea, ia aua o lea na maua o lea e galue mai foi le isi vaega o le Komiti i le latou Komiti e pei ona saunoa mai le sui usufono o le Vaimauga lea e i ai. Ma le agaga faaaloalo. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $132,814,395.95 ma tala faatatau mo le Matagaluega o Tupe ma vaega o le faamatalaga. O e finagalo ai saunoa ma le ioe. Auese le leai ua manumalo le ioe. Mataupu tau le Va i Fafo ma Fefaatauaiga, aofai tupe alu faatatauina 31. Ia, saunoa mai le sui. Ou te fia fesili lava i le vaegatupe lea ua ave i le pulega lea o oloa auina atu i fafo, o lea ua ese foi le Matagaluega sa i ai muamua i lalo, a o lea ua aumai i lalo o le Matagaluega lea, pei o lea ua avatu le funding, le tupe allocation mai lalo o le MFAT. Muamua, po ua i ai se Tulafono a lenei Matagaluega fou na faatu, ae pe aisea le mafuaaga ua toe tuu mai ai i lalo i i lalo o le faamalu lea o le Foreign Affairs. Ma le faaaloalo lava. Ia, o le a tuuina atu le tali a le Malo. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o le suiga o le faigamalo ma le fetuunaiga, o lea ua fetuunai mai ai le tatou Export Authority i lalo o le Ministry of Foreign Affairs e pei e taoto lelei i tulaga o le trade. Pei o le vaega lena ua i ai totonu le vaegatupe lea a le tatou Export Authority. Ma le faaaloalo. Ia, o lou avanoa lona lua lau Afioga. Ia, ona o lea e le o maua mai le isi vaega taua o le fesili, po ua fai se Tulafono, se Tulafono e operate ai le Matagaluega lenei leaga e taua tele le vaega lea. O lea foi sa laga muamua, a o lea ua toe vaai atu ua toe aumai le vaegatupe, a o lea matou te le o mautinoa po ua fai se Tulafono, se legislation e operate ai ma administer ai lea Matagaluega fou. Ia, saunoa mai lau Afioga. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua leva ona fono le Komiti lea le tatou Export Authority ma o lo o galulueina foi mo le faataatia o taiala ma faiga faavae. Ae manatu o le Tulafono e saumulimuli pe a taatia a tatou taiala ma faiga faavae. Oi ia, o lea ua i ai le tatou Samoa Export Authority Act 2024. Ia, ma le faaaloalo. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $31,881,708 ma tala faatatau mo le Matagaluega o Mataupu Tau le Va i Fafo ma Fefaatauaiga ma vaega o le faamatalaga. O e ua finagalo i ai saunoa ma le ioe. Auese le leai ua manumalo le ioe. Soifua Maloloina, aofai tupe alu faatatauina 170. Ia, o lo o tulai mai, Faafesili atu i tulai mai Faleata 1 mo le fesili atu i le numera 75 ma le 76. 75 lea e faapea e $120,500 lea ua aveese mai le polokalame faalauiloa o le puipuiga o suavai taumafa ma le tumama lautele. Ia ma le 76 lea e faapea ua aveese le vaegatupe mo tui puipui e $1 miliona ma le 90 afe. Ia pe i ai se mafuaaga ua taua ua aveeseina ai pe moomia mo le soifua maloloina. Ma le faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i tulai mai le. Ou te fia fesili atu i le output 11, 11. O le matua taua tele le vaega lea, le output lea, ona o auaunaga ia i le falemai tele lea i Motootua. A o lea ua matauina, $2.6 miliona le vaegatupe ua faaitiitia ai. O se vaegatupe tele tele, ma le 19,000 toeitiiti lava 20,000 sa i ai, lea ua sau i lalo i le $17.3 miliona. O le fesili la lea, ona o lea tatou te le o malamalama uma i tulaga o i ai le falemai i lenei taimi, a o lea e tele le vaegatupe lea ua faaitiitia i Motootua. Lona lua, o Faletalavai le isi vaega lea aupito sili ona tatou pologa ai i lenei vaitau, a o lea foi e matauina, o lena foi e faaitiitiga o le latou Tala o le Tupe. Po o le a le mafuaaga? Ma le faaaloalo lava. Ia, tuu atu i le Malo e tusa ai o faauilavea e lua. Se i faailoa mai lava le budget item lau Afioga. Output 11 lau Afioga i le Minisita. Clinical la. Ia, atonu o lea e faafesili i le tatou clinical. A, o le sao lea? Ia, atonu o lea e i ai le drop ona e 63 position o la ua transfer i isi outputs. Ma le faaaloalo. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $170,675,414 ma tala faatatau a le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma vaega o le faamatalaga. O ai ua finagalo i ai saunoa ma le ioe. Auese le leai, ua manumalo le ioe. O fea tonu le mea lea? Lea e miliona lea sa i ai i le tausaga talu ai a ua leai ma se mea o i ai. Supply ina ia o tatou vaccines. Ma le fesili lona lua, o le tatou drinking water quality lea e i ai le $120,500 i le tausaga talu ai, a o lea foi ua leai se mea. O le soifua maloloina lea e te saunoa i ai. I soifua maloloina. Ia, a o lea ua uma ona alu atu le fesili ua aumai foi le tali. Ua tautuaupega le tulai mai o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Faamasinoga. E taua tele lau Afioga mea ia. Ia, leaga e aafia ai le soifua o tatou tagata. Ia, ae faamalulu atu i lau Afioga, o le vaega lea o lea e tuuavanoa atu lava i le taimi e tagofia ai outou Lipoti. A o le fesili lea ua uma ona aumai le tali o le fesili a le Fofoga Fetalai. Faamasinoga ma Pulega Tau Faamasinoga, aofai tupe alu faatatauina. Ia, o lo o tulai mai le faauilavea i le vaega lea. Pei o lea e matau atu i le fale faamasino lea e fai i Savaii lea e pei e le o i ai se tupe o toe faaagaaga pei na o le $5 miliona lea sa i ai, a o lea o le a faamoemoe e faataunuu le fale faamasino po o le a se tulaga o i ai. Ia. Tali mai le Malo. O le a foi le Se faamolemole. E mafai ona tau mai e fesoasoani mai le itulau po o le output. 12. Le itulau e 95 le lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, mo se avanoa. Ia, saunoa mai le. Faafetai mo le avanoa. O lo o i totonu o le Lipoti a le matou Komiti le Ia, saunoa mai. vaegatupe lea. Ia, a o le tali mai le Matagaluega, o la ua faamatuu atu i lalo o le special account e talia ai le amatalia o le poloketi lea i le Ofisa o Faamasinoga i Salelologa. A o e sao le faafesili sa i ai le vaegatupe i le tausaga faaletupe talu ai, a o la ua faasee atu i le special account se i talia ai ia vaega muamua o le konekarate, ia aemaise ai foi le vaega e ao ona tapena muamua mo le poloketi lea lau Afioga. Faafetai faamanino le vaega lea. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $20,877,000 ma le $3 ma tala faatatau mo le Matagaluega o Faamasinoga, Pulega Tau Faamasinoga ma Vaega o le Faamatalaga. O ai ua finagalo i ai saunoa mai le Ioe. Auese le leai, ua manumalo le Ioe. Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, aofai tupe alu faatatauina. Lau Afioga i le Fofoga Ia, se i tulai mai Faleata 3 lea. Faafetai. Muamua, faamolemole lava le taui lea mo le energy crisis compensation, taui foi lea e $3.4 miliona. E fia fesili lenei sui usufono pe faapefea ona faasoa, a o le a foi le mea e agavaa ai tagata. Lona lua, o le tausiga ma le faamamaina o tatou faleletaua, $700,000 le tupe sa i ai talu ai, a o lea ua pau mai lalo i le $300 ma tupu afe, sili ia i le $300,000 le tupe ua faaitiitia. Ou te fia malamalama po o le a le mea ua tele ai lenei faaitiitiga, a o lea e tele sui usufono foi o lenei vaega sa lauga ai i le taua o nei fale. Lona tolu, o le Output 4, e miliona se tupe lea e faaagaaga e maua mai i mea o pemita ia o le taina o le tatou vaomatua. Ua tatau ona tilotilo, o lea ou te fia malamalama pe faapefea ona ave pemita nei ae pe fia pemita i le tausaga i le taina o le vaomatua lenei o tatou, ua tatau ona faaeteete. Ia, ma le faaaloalo lava. Ia, tuu atu le Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tatou public toilet maintenance and cleaning, ia o lea ua i ai le pau ona o lea ua transfer le vaega lea i le operating. Lona lua, o le tatou energy crisis compensation e $3.4 miliona. Ia o le compensation lea lea na aafia ai tatou household ma pisinisi i le taimi o le tatou power outage. Ma le faaaloalo. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $37,283,246 ma tala faatatau mo le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga ma vaega o le faamatalaga. O e ua finagalo ai saunoa ma le ioe, auese le leai, ua manumalo le ioe. Leoleo, Galuega Tau Falepuipui ma le Toe Fuataina. Aofai tupe alu faatatauina $63 miliona. Ia, se i tulai mai ia Faleata lea. Tulai mai muamua. Faafetai. O le totogiina a leoleo sa $2 miliona lea ua pau i lalo o le miliona. Ia mo se faamalamalamaga o lea pau tele. Lona lua, o le a lava le tulaga lea i le tatou fomai faapitoa foi lea mai fafo mo le taotoga o mai foi o tagata maliliu, le pathologist. Ia o lea foi ua toe i ai le isi vaegatupe tele lea. O le a se tala mai o ia vaega ma le faaaloalo lava. Ia, le avanoa le Afioga i le I lalo o le a foi o le vaegatupe le Interpol, lea ua sii i luga i le $164,000. E mafai lava ona aumai sina faamatalaga i le mafuaaga o le sii? Ia, tali mai le Malo. O le a le budget item lea lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai? O le budget item ea la e po o le page? Ia, 11 lau Afioga i le Minisita. 11. O agai lau fesili agai i tatou operating expense lau Afioga? Itulau 116 o le Gagana Faa-Peretania. Oi, 164. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai pe mafai ona fesoasoani. Ia, saunoa mai lau Afioga i le Taitaifono. Faamalulu atu, o le tali atu lea i le fesili lea i le pau i lalo o le tupe faaalu i togiga a leoleo mai le $2 miliona i le miliona. Sa $2 miliona ona o le tapenaga o togiga i le vaitaimi o le fono o le tatou CHOGM. O le vaegatupe lea i le pathologist lea e i ai le $250,000, ia o la e sa i ai se fuafuaga a le Matagaluega e faasalalau le galuega. Lea la e faatali lava se qualified pathologist aua o galuega ia e le mafai ona fai e so o se fomai. Ae o le taimi lenei, o la e i ai le pathologist mai Fiti e fai ma sau e faatino suesuega ia i taimi e avanoa ai. Ma le faaaloalo tele. Fesili po o le a avea le aofai o tupe. Ia, se i Ia, lafo i le itulau lau Afioga faa-Peretania. Ia. O le itulau 11 faa-Peretania, mea ia e le tatau ona matou tau atua, o lena tou te silafia o le budget o le budget a outou. matou Komiti se i fesoasoani mai le vaega lea o le rent and lease a le Interpol. O lea pei ua faateleina mai le 94,000 agai le 164,000. Ia, Lau saunoa Afioga mai i le le Fofoga Fetalai, Taitaifono o le e Komiti. fesoasoani atu i le mataupu lea. Ia leai o nai outstanding arrears o le tatou membership i le mataupu lea i le Interpol. Pei o se faamauina lea e le Komiti i taimi faatalatalanoa ma le Matagaluega o Leoleo. Ma le faaaloalo tele lava. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $63,635,871 ma tala faatatau mo le Matagaluega o Leoleo, Galuega Tau Falepuipui ma le Toefuataiga ma vaega o le faamatalaga. O e ua finagalo i ai saunoa ma le ioe, auese le leai, ua manumalo le ioe. Palemia ma le Kapeneta, aofai Lau tupe alu Afioga i le Fofoga faatatauina. Fetalai, Ia, ua fesili tulai mai mo le Sui Taitai o le Itu i lalo o mea ia o transactions on behalf of the state, itulau 125 fesoasoani atu ai, mai le $50,000 mo le Atoa Samoa, Fono a le Atoa Samoa. Ae fesili atu i le tulaga lea, ona o lea ua tatou tea atu, tea ese mai le Matagaluega o le Va i Fafo, a o la foi e aumai ai le $200,000 mo le fono lea. O le a le eseesega o vaegatupe nei? E ese le $200,000 lea o le Fono Atoa Samoa Meeting i lalo o le paketi a le Foreign Affairs, a o lea foi e aumai ma le $50,000 i le fono lava lea e tasi, Atoa Samoa Meeting i lalo o le Ofisa o le Palemia. Fesili atu po o le a le mafuaaga? Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia le iloa po o se $50,000 lea e fuafua mo ni meaalofa, ia, mo le Atoa o Samoa. Ma le faaaloalo. Ia, Palemia ma le Kapeneta, aofai tupe alu faat... Tulai mai lau... I lea Ia, saunoa mai. taua tele i lalo o le Samoa Returnees Charitable Trust page 126 lea sa 70,000 a o lea ua siitia i le 100,000. Latou ia ou te manatu ai o latou ia o tagata solitulafono i atunuu i fafo ma ua toe faafoi mai ai i Samoa nei ma atili ai ona tele solitulafono i Samoa nei. Se i aumai se faamatalaga i le tulaga o le 100,000 lea po o ua toafia le aofai o latou ia ua i ai i totonu o le trust lenei. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Ia, atonu o le siitaga lea e $30,000 mai le $70,000 lea e maua ai le $100,000. Ia, o se fautuaga na aumai i le Kapeneta lea e i ai le siitaga lea, lea ua maua ai le aofaiga e $100,000. Ma le faaaloalo. Fesili po o le a avea le aofai o tupe. Ou te fia malamalama pe ua toafia le aofai o i latou nei solitulafono ua faafoi mai Samoa o lo o i ai pea i inei i le taimi lenei lea e alu ai le 70,000 lea. Le aofai o i latou ua. Lau Afioga i le Fofoga Ia, Fetalai tulai pe mai lau maua se Afioga i le avanoa e Taitaifono o fesoasoani le atu ai i le Komiti. Tulai mai lau Afioga i le Taitaifono o le Komiti. Ia, faamalulu atu i le Afioga i le Taitaifono, e le i fesiligia e le Komiti pe ua toafia le aofai o e o lo o le au returnees, a o le siitaga o le mafuaaga ona o le sao lea o le tatou Malo i le board. O lo o i ai sui o le Malo, o i ai foi sui o le private sector. Ia o le sao lea o le tatou Malo e fesoasoani ia galueaiina ai le board aua galuega faatino i le mataupu lea. Ma le faaaloalo tele lava. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $11,379,723 ma tala faatatau mo le Matagaluega o le Palemia ma le Kapeneta ma vaega o le faamatalaga. O e ua finagalo i ai saunoa ma le ioe. Auese le leai, ua manumalo le ioe. Tiute, aofai o tupe alu faatatauina $9,817,243. O lo o tulai mai le fesili. Ou te matauina lau Afioga ua tele outputs ia ua aveese mai lalo. Manatua le taimi sa tuufaatasi, ia sa i ai i lalo o le Matagaluega e tasi. Lea la ua toe aveese le tiute, aveese le revenue, ia ae pei o lea ua ave uma vaega ia i lalo o le revenue. Ae o output taua nei, 4, 5, 11 ma le 12. O mea tau audit, investigation, o mea tau faiga faavae, o mea tau loia, ia IT, tulaga faapena. O lau fesili la, pe toe faatumu, pe toe i ai ni vaega faapea i lalo o le vaega o le tiute e toe faatuina ai ni vaega i le ia divisions ia i lalo o le vaega i le tiute, ona o lea e pei e foliga ua aveese uma mai positions, aveese uma mai ma tagata, transfer i lalo o le revenue, a o lea la ua leai ni tagata faigaluega, leai ni avanoa i lalo o le Customs i le taimi nei. Ma le faaaloalo lava. Ia, lau Afioga, ia o lea ua tulai mai lau Afioga i le Taitaifono o le Komiti, saunoa mai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o le vaevaega lea o outputs sa i ai i le taimi na tasi ai le Matagaluega. O la la ua vaevae lava outputs e talafeagai lava mo le Matagaluega o Tupe Maua ma outputs e talafeagai lava ma le Matagaluega o Tiute. Ma le faaaloalo tele lava. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $9,817,243 ma tala faatatau mo le Matagaluega. Ia, saunoa mai lau. Faafesili atu i vaegatupe ia e sau i lalo o le page 142, Revenue to the State. Ia, ona sau ai lea i lalo, sa $676 miliona i le tausaga lea na tea nei, a o lea e sau i lalo o le domestic funding e leai se mea, seia mai sina, seivagana la lalo o le non-tax revenue. O lo o i ai le vaega e 488 miliona. Seia aumai sina faamatalaga. Ia, tuu atu, ia o lo o tulai mai le Afioga i le Taitaifono o le Komiti. Saunoa mai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le $676,731,818 i le vaitaimi a o tasi le Matagaluega. O le taimi la lenei, o le $488,873,483 o le tupe lea o lea e fuafuaina e collect e le Matagaluega o Tiute, a o le difference o na e estimate e collect e aoina e le Matagaluega o Tupe Maua. Ma le faaaloalo lava. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $9,817,243 ma tala faatatau mo le Matagaluega o Tupe ma Vaega o le Faamatalaga. O e finagalo i ai saunoa mai i le Ioe, auese i le leai, ua manumalo le Ioe. Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Afioaga ma Agafesootai Aofaiga o Tupe Alu Faatatauina $107,167,829. O lo o tulai mai le faauilavea. Ia, lea lava lau Afioga. O le itulau 155, faafaileleiga ia o le fanau laiti, lea mai Early Childhood Development, lea sa faaaogaina ai le $250,000, a o lea ua leai se tupe mo lenei tausaga faaletupe o le a savalia. Po o le a se tala e faamalamalama ai lea vaega, pe ua le toe i ai se faatauaina o nai fanau laiti ia. Ia, se i tuu atu i le Komiti ma le Malo. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o lea ua fou mai lou... Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o le e leai o lo o faataua lava le tatou early childhood lau Afioga, ae o le $250,000 lea, ia e pei e relate i le tatou i le fono sa faatinoina i le 2024/2025. Ma le faaaloalo. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina Le vaega lea i le District and Community Development Program 155 lea sa 51 miliona, a o lea ua 91.8 miliona. Se i toe aumai lava po o le a tonu le mea lea o le a agai i ai. Ia, faafetai i lau Afioga i le Taitai. Ia, pei ona maua o le 1.8 lena le 1.8 miliona lena ua avatu i le paketi i le tausaga faaletupe lenei, ae $1 miliona lea na avatu i le tasi o le tausaga ua tuanai. ae i ai le miliona o le isi itumalo e le faataunuuina. Ma le faaaloalo. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $107,167,829 ma tala faatatau mo le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai ma vaega o le faamatalaga. O e finagalo i ai saunoa mai le ioe. Au ese le leai, ua manumalo le ioe. Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese, Aofai o Tupe Alu Faatatauina Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. $58,220,500 $220,512. O lo o tulai mai le fesili. Faafetai. O faiga faavae a le Malo lea lau Afioga i le vaega 175, le asiasiga o le pu ma vailafoai ma alavai, o lea ua aveese uma atoa vaegatupe ia. O lona uiga la o le a le toe faia ia galuega pe a? Po o le a le mafuaaga ae taua tele mea ia o asiasiga ia ma inspections ia i mea nei. O le a le mafuaaga ua aveese ai? Lona lua, o le faatupeina lea o le tupe lea e ave $1 miliona agai le malae vaalele i le se meafaigaluega po o le mea o faatau mai le tupe foi lea a le Upper Airspace le vaega lea le miliona lea pe a? Ia ma le faaaloalo lava. Ia, tuu atu le avanoa i le Komiti. Ia, saunoa mai lau Afioga i le Taitaifono o le Komiti. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia fesili atu lava i le $1 miliona lea e refer i ai lea e ave i le Samoa Airport Authority, e sao lea? Faamolemole lava. Ia o le toe faaleleia ai o galuega faatino, especially mo itu tau safety ma security, lavea ma security cameras ma itu na. Ma le faaaloalo tele lava. Lau Afioga i le Fofoga o le Fono. Ia, o lou avanoa mulimuli lea. O le fesili lena, o le mafuaaga lena lau Afioga e le o talia mai le vaega taua lea le division, le vaegatupe atoa lea ua aveese i asiasiga, pe aisea le mafuaaga. Ma le isi la vaega lea o lea ou te fia iloa, pe aisea ua toe ave ai le tupe lea i le malae vaalele, o la e foi e ao latou tupe. Lea e pei o lea ua alu i luga le fee o le security ma tulaga faapena, aua e a o lea e foliga mai e toe faatupe atu e le Malo le vaega tele lea. Ma le faaaloalo lava. Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tulaga lava lea o le tatou sanitation inspection, o water sector provision ia o lea ua transfer uma i le implementation output i lalo o le operation. Ma le faaaloalo. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $58,220,512 ma tala faatatau mo le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese ma vaega o le faamatalaga. O e finagalo i ai saunoa mai le Ioe. Au ese le leai, ua manumalo le Ioe. Loia Sili, aofai tupe alu faatatauina $5,840,330. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $5,840,330 ma tala faatatau mo le Ofisa o le Loia Sili ma vaega o le faamatalaga. O e ua finagalo i ai saunoa mai le Ioe. Au ese le leai, ua manumalo le Ioe. Pule ma Suetusi Sili Aoao, aofai o tupe alu faatatauina $4,349,975. Fesili. Po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $4,349,975 ma tala faatatau mo le Ofisa o le Pule ma Suetusi Aoao ma vaega o le faamatalaga. O e ua finagalo i ai saunoa mai le Ioe. Auese le leai, ua manumalo le Ioe. Komisi o Faiga Palota, aofai o tupe alu faatatauina $3,907,060. Fesili. Po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $3,907,060 ma tala faatatau mo le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota ma Vaega o le Faamatalaga. O e ua finagalo i ai saunoa mai le Ioe. Auese le leai, ua manumalo le Ioe. Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono, aofai o tupe alu faatatauina 9,171,000. Ia, o lo o i ai le fesili, saunoa mai. Ia, lea o le fesili atu lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i tatou vaegatupe ia e alu i Komiti, po ua lavea i alauni o tatou Komiti. Ia ma le faaaloalo lava. Ia, po o lavea i alauni o Komiti. Ia, tulai mai le Komiti ma le alauni o Komiti Faa-Palemene. Masalo o le sao lea o le... Ia. Tulai mai le Afioga i le Taitaifono o le Komiti. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lo o i lalo i le Civil List le $400,000. Lea e i i pei lava o le tatou, e le o i i le Legislative Assembly a o lea e i totonu i le Civil List lau Afioga. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $9,171,376 ma tala faatatau mo le Ofisa o le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono ma vaega o le faamatalaga. O e ua finagalo i ai saunoa mai le ioe, auese le leai, ua manumalo le ioe. Komesina o Sulufaiga, aofai o tupe alu faatatauina $1,870,583. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $1,870,583 ma tala faatatau mo le Ofisa o le Komesina o Sulufaiga ma vaega o le faamatalaga. O e ua finagalo i ai saunoa mai le ioe, auese le leai, ua manumalo le ioe. Komisi o le Aufaigaluega o Galuega a le Malo, aofai o tupe alu faatatauina $16,926,493. Fesili: Po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $16,926,493 ma tala faatatau mo le Komisi o le Aufaigaluega o Galuega a le Malo ma vaega o le faamatalaga. O e ua finagalo i ai saunoa ma le ioe, auese le leai, ua manumalo le ioe. Fuainumera Faamaumauina, aofai o tupe alu faatatauina $6,795,567. Fesili: Po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $6,795,567 ma tala faatatau mo le Ofisa o Fuainumera Faamaumauina ma vaega o le faamatalaga. O e ua finagalo i ai saunoa mai le ioe, auese i le leai, ua manumalo le ioe. Galuega Tau Alamanuia ma Atinae a le Malo, aofai o tupe alu faatatauina $2,952,421. Fesili: Po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $2,952,421 ma tala faatatau mo le Matagaluega o Galuega Tau Alamanuia ma Atinae o le Malo ma vaega o le faamatalaga. O e ua finagalo i ai saunoa ma le ioe, auese le leai, ua manumalo le ioe. Taaloga ma Alagaoa mo le Fiafia o Tagata. Aofai o tupe alu faatatauina $11,160,600 ia o lo o tulai $668 o lo o tulai mai le fesili. O le $200,000 lea sa tuuese mo le Friendship Park lea foi lea i tua o lea ua aveese. Ae matauina e moomia tele tupe ia po o fea la ua ave i ai, ona e moomia tele le tupe lea e maintain ai le tatou paka lea, le Friendship Park lea. Po o le a le mea ua aveese ai? Faaaloalo lava. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia o lo o tulai mai foi ma le fesili a le... Ia saunoa ia lau Afioga i le O le fesili Sui e Taitai. fia malamalama ai, o le vaegatupe lena e faaagaaga Sports Development Fund lena e sosoo ifo i lalo ma le Friendship Park, sa $2.5 miliona sa faaaluina ai i le tausaga faaletupe ua tuanai, a o lea ua sii i luga i le $6 miliona. E faafesili atu po o le a le mafuaaga a o le a le mea e faaaoga ai le vaegatupe lea? Ia ou te avatu la e tulai mai le Taitaifono o le Komiti. Se saunoa mai. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia fesoasoani atu i le tali fesili lea. O le $200,000 sa i ai i le Friendship Park sa faaagaaga i le Friendship Park mo le tausaga faaletupe 2024/2025, o lena ua feature i totonu o le Output 6 i le tausaga faaletupe lenei. O siitaga mai le $2.5 miliona i le $6 miliona, o se tasi lea o vaega o le anavatau o le Vaega Faaupufai o lea ua faatino i le tausaga faaletupe lenei. O le $6 miliona e allocate i sports development i tausaga taitasi. Ma le faaaloalo tele lava. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $11,160,668.68 ma tala faatatau mo le Matagaluega o Taaloga ma Alagaoa mo le Fiafia o Tagata ma vaega o le faamatalaga. O e ua finagalo i ai saunoa mai le Ioe. Auese le leai, ua manumalo le Ioe. Komisi o le Toefuataiga o Tulafono a Samoa. Aofai o tupe alu faatatauina $1,507,587. Fesili. Po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $1,507,587 ma tala faatatau mo le Komisi o le Toefuataiga o Tulafono a Samoa ma vaega o le faamatalaga. O e ua finagalo i ai saunoa mai le Ioe. Auese i le leai, ua manumalo le Ioe. Fanua ma Fuagafanua, aofai o tupe alu faatatauina $13,509,491. Fesili. Lau Afioga i le Po o le a avea, Fofoga ia, o lo o i ai le fesili. Ou te fia malamalama lava po o fea lea ua ave i ai vaegatupe ia ma Komiti ia, le Komisi foi lea o Fanua Faaleaganuu ia ma le Komisi ma le Pule Faamau o Fanua, lea sa i ai vaegatupe ia e $216,000 ma le $66,000. Po o le mea ua le toe i ai ia Komisi, pe aisea le mafuaaga faamolemole. Ia, fuagafanua, Komisi o Fuagafanua o le anoliu lea o le fesili. Ia, o lo o tulai mai le Afioga i le Taitaifono o le Komiti. Ia, Saunoa ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia fesoasoani atu i le mataupu lea, o lea ua i lalo i le Output 5, la ua tuufaatasi e le Output 5. Ma le faaaloalo tele lava. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $13,509,491 ma tala faatatau mo le Matagaluega o Fanua ma Fuagafanua ma vaega o le faamatalaga. O e ua finagalo i ai saunoa ma le Ioe. Auese i le leai, ua manumalo le Ioe. Tupe maua, aofai o tupe alu faatatauina $9,136,416. Lau Afioga i le Fesili. Fofoga Fetalai. Ia o lo o tulai mai le Faleata 3 mo le fesili. Ia ona o lea ua tatou vaavaai atu i tupe ia ua fuafuaina e maua mai, ia ou te le o mautinoa aua o lea ua foliga mai ua faataunuu isi vaega o le anavatau ae le o faataunuuina isi vaega pe a fesili atu. A o lea tatou te iloa e tele ia vaega ia o le a faaitiitia ai lafoga. O lea foi o le a sifi i luga le threshold mai le $15,000 i le $20,000 o totogi maualalo, e le toe i ai se totogi, ia e leai se lafoga, tuusaunoa le lafoga. E le gata i lea o corporate taxes ia ma isi business tax, o lea o le a tau pau mai i lalo. A o vaegatupe tetele ia o lea e tele ai le tupe a le Malo i lafoga. Pe faapefea la po o le a le fuafuaga o i ai i ia vaega. Ma le faaaloalo lava. Ia o lo o tulai mai lau Afioga i le Minisita saunoa mai. O le taimi nei e leai se suiga o la ua amata ona galue i Tulafono. Aua e muamua ona faalelei Tulafono ma faasao lelei ia ona faatoa fai lea o suiga ia, ma e talitonu o le 2026, 2027 e amata ai lea vaega e pei ona i ai le faalauiloa e anavatau. Ma le faaaloalo lava. Fesili po o le a avea le aofai o tupe alu faatatauina $9,136,416 ma tala faatatau mo le Matagaluega o Tupe Maua ma Vaega o le Faamatalaga. E ou finagalo i ai saunoa ma le Ioe. Auese le leai, ua manumalo le Ioe. Aofaiga o tupe alu aoao faatatauina 2025/2026, $921,251,553. Fesili. Po o le a avea le aofai o tupe alu aoao faatatauina $921,251,553 ma vaega o le faamatalaga. O e finagalo e saunoa ma le ioe, auese le leai, ua manumalo le ioe. Fesili po o le a avea le faamatalaga ma vaega o le Tulafono. O e ua finagalo i ai saunoa mai le ioe, auese le leai, ua manumalo le ioe. Fuaiupu 2. Faamatuu atu ma le faatatauina o le $921 miliona 251 553 tala mai le Faaputugatupe a le Matagaluega o Tupe. Fesili: Po o le a avea le Fuaiupu 2 ma Vaega o le Tulafono. O e ua finagalo i ai saunoa mai le Ioe. Auese i le Leai. Ua manumalo le Ioe. Fuaiupu 3. Faamatuu atu ma le faatatauina o le $250,000 mai le teugatupe a le Tausi Mavaega a le Malo. Fesili: Po o le a avea le Fuaiupu 3 ma Vaega o le Tulafono. O e ua finagalo i ai saunoa mai le Ioe. Auese i le Leai. Ua manumalo le Ioe. Fuaiupu 4. Faamatuu atu ma le faatatauina o le $27 miliona 637 547 tala mai le Faaputugatupe a le Matagaluega o Tupe. Fesili: Po o le a avea le Fuaiupu 4 ma Vaega o le Tulafono. O e ua finagalo i ai saunoa ma le Ioe. Auese i le Leai. Ua manumalo le Ioe. Fuaiupu 1 ma le Igoa. Fuaiupu 1. Igoa Puupuu ma le Amataga. Tulafono o le Faatatauina o Tupe 2025 2026. Fesili: Po o le a avea le Fuaiupu 1 ma le Igoa ma Vaega o le Tulafono. O e finagalo i ai saunoa mai le Ioe. Auese i le Leai. Ua manumalo le Ioe. E faasilasila atu ua faagasolo nei le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025 2026 e aunoa ma se teuteuga. 3. Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025 2026 faitauga faatolu. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatu le lafo, Ina ia faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026 i lona faitauga faatolu. Faatu e le Afioga i le Sui Palemia o le Minisita o Taaloga ma Agaaoa Fiafia e faapea foi le Minisita o Faamasinoga. Fesili: Po o le a faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026 i lona faitauga faatolu. O e ua finagalo i ai saunoa ma le Ioe. Auese i le Leai. Ua manumalo le Ioe. O se Tulafono e faatagaina ai le faatatauina o nisi o faiga o tupe mai le Faapotopotoga Tupe a le Matagaluega o Tupe ma le Teuga-tupe a le Tausi Mavaega a le Malo ma lona faaaogaina faapitoa i galuega faatino ma galuega faatino laiti e tuuina atu e Matagaluega ma Ofisa, galuega faatino e tuuina atu e isi Vaega ma galuega ua faia avea ai ma sui o le Malo mo le tausaga faaletupe e faaiuina i le aso 30 Iuni 2026, tausaga faaletupe 2025/2026. Ou te faasilasila atu ua maea ona faagasolo le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026 i le Palemene ua potopoto ma ua faapea ona pasia e le Maota. O le a lalafo ia i le faga le uta a le ofi, aua o lea ua ali le uta a le solo, ina ua asaasa le tupolata i le puapū. O paia ma mamalu o sa foi ma faiga o le tatou Maota, o le a utupale ia i le tuu o le uluvai, ua iu le piioa ma ua soliliu piiama foi lo tatou aleaga i le taumafaiga o le tatou Tala o le Tupe. Malo fai o le faiva, faafetai mo le faatamasoaliiga. Tatou tapuai laia faiva o le Malo i lona faagaoioiga, ae moomia tele lo tatou galulue soosootauau ma le lagolago i ai ina ia maua se tali o manaoga o le atunuu. Faamalo le usufono, faafetai le onosai ma le faapalepale i le paia o le tatou Palemene. Talofa i lo outou faaaaogagase i le ao ma le po ona o lo outou manatu i se manuia mo si o tatou atunuu. E le i faigofie, ae faafetai i le mamalu o usugafono uma sa toa lava le tai ma faatino i le faaaloalo la tatou galuega. Malo faafetai, viia le Alii. Afai foi ua sala le lamaga i le faatautaiga a le Fofoga Fetalai, ou te asuasu atu vaimalu i outou finagalo, ia alolofa ma faamagalo se aleu. Samoa ma lau tapuaiga i ou tulaga faalupelupeina, se ua faamalo faafetai mo lau tatalo ma lau tapuaiga ua manuia ai faiva o le Palemene. Afai foi ua i ai se gagana a le Palemene ua sopoutu Samoa i lau faafofoga tapuai mai, matou te faatoese atu, ia alofa ma faamagalo mai so matou sese. O le tatalo, tau ia ina ia tumau faamanuiaga a le Atua i si o tatou atunuu. Le tapuai mai a le saofaiga a sui o Matagaluega i afioga i Ofisa Faale-Faavae, o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti o le tatou Malo, faafetai mo le tapuaiga, aemaise o la outou auaunaga lagolago faaauau. Alofagia e le Atua lo outou valaauina, o lo o tapaau i ai le faatonufolau a le Malo. E faafetai atu foi i nisi o le mamalu o le atunuu o lo o tatou mafuta pea ma sa o tatou mafuta pea i a tatou taualumaga. Faafetai mo le tapuaiga. E le faagalo foi auauna eseese sa fitaituga i le tautuaina o la tatou taualumaga i lena vaiaso ma lenei vaiaso. Lau Afioga i le Ofisa Sili o Pulega ma le aufaigaluega a le Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi e ala i le auaunaga a le 2AP ma le TV9. Lau Afioga i le Komesina o Leoleo ma le Matagaluega e ala i le auaunaga faifaipea a malu o le Malo mo le puipuiga o le saogalemu o le tatou Maota nei. Lau Afioga i le Komesina ma le Pulega o Auaunaga Tau Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei. Lau Afioga i le Ofisa Sili o Pulega ma le aufaigaluega a le Faalapotopotoga o le Malosi Faaeletise le EPC ma le Ofisa Sili o Pulega ma le Matagaluega o Taaloga ma Alagaoa mo le Fiafia o Tagata. Faafetai tele, faafetai tele mo a outou auaunaga. Faafetai tautua Malo, faafetai tautua atunuu. Faamanuia le Atua i o outou valaauina. Na o se faamanatu a le Fofoga Fetalai i a tatou Komiti Faa-Palemene. Alolofa ua tatau ona saili a outou Taitaifono ma Sui Taitaifono ma faatulaga le faagasologa o le iloiloga o galuega ua tuuina atu e le Fono Aoao Faitulafono. A silasila i le tatou Pepa o Galuega, ua tofu uma lava Komiti ma galuega o i ai. O le tele o ia galuega e tatau ona lipoti mai i le Fono Aoao i le fonotaga o Tesema 2025 e tusa ai ma aiaiga o a tatou Tulafono Tumau. Ia manatua, e maea le tatou fono lenei ona toe foi lea o Komiti i le Maota o Tofilau Eti Alesana i Mulinuu mo a outou fonotaga. Se i tautuana ane a outou pepa e faaaoga i a outou iloiloga, o le a fesoasoani atu foi le aufaigaluega i lea tulaga. E mo le silafia, ua taulimaina foi e le tatou Ofisa le FK ua aiaia ai le totogi o alauni mo a outou fonotaga. Amuia outou. Pe a o tatou tatala, ia alofagia e le Atua le afifio atu o le tatou Maota i lenei afiafi. Talosia foi le puipuiga a Lona Agaga e maua ai se faigamalologa filemu i lenei po. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i le Afioga i le sui usufono mo Siumu se i e saunia se tatalo e faauma ai le tatou fono. Tatou sisi faatasi le fua o le manumalo, o le faaiuga o Koluse, le Suafa Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Matou faafetaia lau afio i lenei itula o le afiafi, ua e faafofoga i galuega faatino a lau Palemene a Samoa, amata mai lava i le la vaiaso seia aulia foi lenei itula o le afiafi lo matou Atua. Faafetai i lau puipuiga leoleoa i totonu o lenei Palemene, totonu foi o si o matou atunuu i lana tapuaiga ua ae ai ma le manuia faiva o si o matou nei Palemene. Matou te faafetaia foi lau afio i lenei itula o le afiafi, nisi foi o i latou ua le mafai foi ona faataunuuina o matou tiute ma faiva ona o le gasegase o le tino ua le mafai ai ona matou faatasi i lenei afiafi. Matou te faafetaia i au puipuiga ma au leoleoga ia te i matou lo matou Atua. Matou tatalo i lenei afiafi lo matou Atua, ua e faafofoga i le felafolafoaiga a lau Palemene e ala i lona tamaoaiga, le faasoaina o le tamaoaiga, lea ua faafofoga lau afio ua tali la matou talosaga e pei ona matou iloiloina ai lo matou Atua. Matou te tatalo foi le Atua i lenei itula o le afiafi ia Samoa i lana tapuaiga, malo faafetai. Ua mafua ai ona ae ma le manuia le faiva o lou atunuu lo matou Atua. Matou te tatalo foi i lenei itula afiafi, manatua foi le Taitai o si o matou atunuu i lana Afioga i le Palemia o le matou valavala ai ona o le sailigamalosi. Matou te tatalo i lau afio, le mana o le faamalologa ia faapena ona pai atu i ai i ou aao alofa, faafoisia le malosi, toe taliu mai feiloai ma lau Palemene, faaauau faatasi o matou tiute e pei ona matou tofia ai. Matou tatalo foi i lenei afiafi, faamanuia i Lana Afioga i le Fofoga Fetalai, le Sui Fofoga Fetalai, le faafoefoeina o le matou fono e pei ona masani ai. I ai le agalelei o lau afio, foai le malosi o le tino ma le mafaufau aemaise o le agaga i Lana Afioga i le faafoefoeina o le matou Palemene. Matou te tatalo ia e faamanuia foi i afioga i Sui Palemia ma le Kapeneta faapea le loaloa o lenei Palemene i o matou faiva lo matou Atua. Tatalo foi i lenei afiafi, faamanuia si o matou atunuu atoa i lana tapuaiga faafofoga i lenei itula o le afiafi lo matou Atua. Matou valaau foi i lau afio, o ai o fia maua lau fesoasoani, ia i ai lou agalelei faasoa mo i latou lo matou Atua. Tatalo faapitoa foi mo le Ofisa o le Fono lo matou Atua, le tausiga, le puipuiga foi o i matou i totonu o lenei Palemene, malo faafetai. O ai lava le Matagaluega sa i ai lona sao aua le fonotaga a le Palemene, ia i ai lou agalelei faasoa mo i latou i lenei afiafi lo matou Atua. I le toe taliu atu sui usufono mamalu uma o lenei Palemene, o latou aiga o lo o faatali, ia faapena ona tuliloaina lau afio, momoli le soifua ma le ola, faapena ona feiloai ma aiga lo matou Atua. Matou valaau foi i lenei afiafi, se taimi o le po o le a momoe lou atunuu, lau Palemene, i matou uma, ia faapea ona i ai le agalelei o lau afio lo matou Atua, faapea ona matou alafai i le taeao muamua, o matou foliga pea i lau afio. I o matou sese ma ni o matou leaga, matou te toele o matou vae e ala i le togiola na saunia e lou Alo pele, ina ia mama magalo ai a matou nei agasala, ona o oe Iesu, i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amen. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le Aso Lua, aso 16 o Tesema 2025 i le itula e 9:30 i le taeao. Post traumatic stress disorder is an anxiety disorder that can result from a traumatic event. Living with PTSD is challenging, but learning more about the condition might help you to ask questions and find the help you need. To learn more, visit our website at www.asalliance.co or call 684 699 0272. Natural Samoa water, your only water. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty. Complete satisfaction with every sip.